In the teanga náisiúnta like Tá mise ar ais. caithfidh tú a fhoghlaim. And then it's just like oh because you know like Yeah. doing tá sin chomh sean aisteach agus like oh Ach is dócha gur coincheap nua é ag an am, you know, the way Yeah. like oh nach raibh- cinnte yeah yeah Yeah. but anois it's like Bhí an Tá sé cloiste cheana. Bhí sin iomlán nua ag an am sin. oh rang Regina Anna. Rinne mé rang Oh, Regina. yeah rinne mé rang léi. Yeah, scríobh mé tráchtas ar iriseoir. Oh my god so raibh sise ag rá leat. Yeah, you know, like, cuimhníonn tú ar like na quotes céanna ba gach rud. na hard test, you know, like tá like na quotes céanna Shakespeare rá something. Is cuimhin leat fós iad? Cúpla am nas Wow. An ach gach rud dúirt An agam. stuff ó like an you know the need for the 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 anglicization of Ireland to just delete it. Tá sin Oh, chomh yeah. ábharach an t-am ar fad. Like tá sé nuair atá éinne déanamh aon rud I'm just like we we claim to hate the country that at every turn we claim we like attempt to imitate. What? Yeah. leis an meon sin Tá sé ar dear fan scríobh cócair. Ar scríobh? Yeah, sé an grammar tá sé cónaí liom. sin bheith scríofa like aon uair le déanaí. I know, but like tá sé greannmhar because like ní ceapaim go ndéanann sí ciall like tá is fuath againn don dos na Sasanaigh toisc go ndearna siad like damáiste don tír ar feadh 800 bliain. Agus an rud a deireann sise like agus thug mé like I was like oh fair play that's Irish Times ach an rud a deireann sise ná oh ach is cuma faoi na is cuma faoi na Sasanaigh fúinnse ní fheiceann siad muid mar threat you know agus ní ní even thuigeann siad cad a tharla it's like yeah sin an fáth ní thuigeann siad like tuigeann muid go léir go maith mar tá muid fós ag labhairt i mBéarla agus fós like But tá rud eile ann chomh maith, like bíonn aon chomharsan atá in iomaíocht in aon rud, like do you know like Yeah. an Phortaingéil agus an Spáinn, like Yeah. an acu ar a chéile, do you know, an Fhrainc agus an Ghearmáin, like bhí siad ag imirt i gcluichí peile agus gach rud, so like cé go bhfuil stair agus rudaí faoi leith ag an Airgin, is rud kind of nádúrtha é sin like rá Yeah. le gut ar. Mm. Tá intinach agus deir sé ag tús Ach an sure alt fiú like na do you know, na na cluichí áitiúla like in in aon spórt like Yeah. ach do you know is fiú let's say i Sasana idir Learpholl agus Everton. you know Yeah. like Bíonn siad in iomaíocht. agus yeah Yeah. as an áit céanna dóibh comharsan an-chuid acu ach arís toisc go bhfuil siad kind of in aice lena chéile Deir sé ag tá tús an alt like an-iomaíocht. na Sasanaigh in iomaíocht leis na like na Francaigh agus Yeah, bíonn Mm. Agus chomh maith leis sin like tá bíonn muid ag ag magadh mar sin mar tá muid i gcónaí deas le Sasanaigh. Like deir sé síos san alt she's like bhí gach duine anseo an-dheas liom. I was like yeah agus bíonn muid go deas le Sasanaigh but tá ar Yeah. an t-am ar fad like ní muid ag déanamh ionsaí orthu ag siúl síos na sráide. Ach chonaic mé áit éigin tar léigh mé am éigin you know mar gheall ar CLG agus you know tá just tar éis éirí chomh maith leis ach baineann an-chuid de mar gheall ar an iomaíocht idir na clubanna áitiúla. You know tá gach duine ag iarraidh a bheith is dócha níos fearr ná an ceann eile agus Yeah. is is like mura mbeadh an iomaíocht sin i gceist like an-sheans nach mbeadh tar éis éirí chomh maith leo. Sin suimiúil. Yeah, you know is kind of taobh é nach mbíonn tú ag smaoineamh fé de ghnáth bíonn tú just ag smaoineamh mar gheall ar na cluichí agus cé chomh iontach is atá siad agus an rud idir contae but like tá tá an ghné sin ana ana lárnach sa rud chomh maith. Agus tagann daoine le chéile nuair atá siad in iomaíocht. You know, mar déanann sé grúpaí agus foireann do dhaoine seachas Yeah. just a bheith yeah. So cé a bheas mar ambassador i mbliana? Níl sé Bhfuil sé obair ar dhaoine? socraithe, yeah, tá mé ag obair ar chúpla duine. Um, so Bhíomar ag caint le Lana Tracy ó RTÉ Yeah. an bhliain seo caite agus níor éirigh linn sa deireadh. Tá súil againn b'fhéidir go mbeidh sí linn Oh cool. Tá sé seo an-cool. Yeah, agus bhí actually bhí alt an-mhaith léi sa Sunday Independent iris ag an deireadh seachtaine just caint faoina ról ar teilifís agus just ag rá like you know ceapann go leor cailíní óga gur an bhfuil lady againn le cáiliú chun kind of dul chun cinn sa saol agus bhí sé kind of rá like gach atá déanta agam is déanta agam sin féin agus beidh úsáid as na buanna atá agam mar dhuine seachas aon rud eile so ceapaim mar ambassador dúinn ach just mar ambassador do chailíní óga agus daoine óga Yeah. so yeah tá an-mhaith like tá ar an bhfoirm Tá sé sin an-shuimiúil mar tá sí an-dathúil. So like tá bua nádúrtha aici like is cuid de na buanna sin go bhfuil sí go hálainn. Like Ach ach do láithreoirí like caithfidh pearsantacht iontach a bheith agat Yeah. like fiú you know okay ar an gceamara ach like ag plé le daoine ansan agus tú Yeah. chun le- ar ar tí iad a thabhairt chur fé agallamh like níl siad chun rud maith a thabhairt duit mura bhfuil siad sásta leat like Yeah, so compordach. like mura bhfuil an phearsantacht sin agat tá sé an-dheacair ceapaim. Yeah. Oh no, still ní níl mé ag rá nach bhfuil sí Oh ach yeah, go yeah, yeah. hálainn. Tá mé ag rá go bhfuil an-chuid buanna aici. Oh. Yeah. So, mar sin. Sin an-mhaith. Bheadh sise an-mhaith. Tá siadsan an-deas ach tá cuma an-chompordach orthu chomh maith. Cheap mé go raibh tú ag rá ach like. No, no, no. No, ach de ghnáth you know, caithfidh tú an rogha a dhéanamh an bhfuil muid ag iarraidh féachaint go deas nó an bhfuil muid ag iarraidh a bheith compordach. Ach like, tá an dá rud agam. Tá siad tá siad ar tháb agam agus tá like um, bríste den gym agam. Tá siad thar a bheith compordach. Bhí sé an-fhuar ar maidin. Um, fuair mé na brístí céanna má más maith leat brístí compordacha in um, H&M. Ceapaim go bhfuil an t-ainm atá ar orthu ná like comfort jeans nó rud éigin, but like tá an cuma na brístí céanna orthu ach tá siad is ar nós leggings bheith orthu. Okay, right. Tá siad an-cool. So cheannaigh mé in dhá dath éagsúil iad. Go deas. Agus fuair mé iad seo TK Maxx. An stuif seo, tá sé an-láithreach ach ní bheadh sé i, let's say, na físeáin de chuid an chainéil go dtí go bhfuil sé thart, ceapaim. So bheadh sé mar chuid dár live stream ach ní bheadh sé mar chuid de na físeáin. Bhfuil duine ag lorg rud éigin? Oh yeah, well ba cheart go mbeadh aigéan suas mar tá an craoladh thart anois. So um, is féidir liom an nasc a chur chugaibh? Yeah? Yeah, cuirfimid an nasc. Um, agus bhfuil fhios ag Ruth an pasfhocal nua? Tá, yeah, chuir sí téacs chugam anuraidh. Ok. Ok, iontach. So tá mé ag dul ar aghaidh go dtí Cill i gContae an Chláir agus tá scoil ann tá scoil na Gaeltachta ar an Gaga. Tá sí gaga maidir Yeah. So tá sí taobh an bhunscoil áitiúil agus é daltaí na hidirbhliana ag déanamh comhrá leis na daltaí bunscoile so bheidh sé sin go Oh, cool. Tá an scoil sin an-mhaith le déanann siad an-iarracht leis an nGaeilge so múinteoir faoi leith acu le ceapann sí páirt in aon rud bíonn ar siúl againn. Ah, iontach. Tá sí iontach. Níl sí fiú ag obair go hoifigiúil fé láthair, tá sí ar saoire máithreachais Ah. ach tá sí ag teacht isteach chun é a dhéanamh leo go speisialta. Is maith liom múinteoirí maithe a fheiceáil. Yeah. Tá sí just an-deas ag aon uair cuairt ar an scoil, you know, bhí na daltaí ag cur fáilte ollmhór romhaibh agus bhí na ceol agus damhsa. Ah. Ní thuigim nuair, like, ghlac mé leis i gcónaí nuair a bhí mé níos óige go raibh suim ag gach múinteoir Gaeilge sa teanga. Ó, bhí mé chomh soineanta. Like, cén fáth? Yeah, tá, agus má tá má tá freagra ag éinne ar an rud sin, like, cén fáth go bhfuil siad ag múineadh na Gaeilge? Sé ar nós a bheith like ag múineadh Fraincise agus fuath iomlán agat ar an teanga, like, ní raibh mé riamh sa Fhrainc agus ní úsáidim Fraincis. Cé na daoine Céard é? Ó na hochtóidí. I think go bhfuil sin ag dul I think go bhfuil an scéal ag dul ar múinteoirí Gaeilge de because no because like you know nuair atá siad ar an ollscoil anois is féidir leo like an Cumann Gaelach a fheiscint agus go bhfuil ní bhaineann gach aoinne chomh páirt rud a bhíonn ar siúl. Ach ar a laghad tuigeann siad go mbíonn rudaí ar siúl taobh amuigh den rang. Is dócha like b'fhéidir go bhfuil mé ró-dhian orthu like is féidir you know teanga suim a bheith agat sa teanga gan a bheith ag iarraidh aon rud a dhéanamh leis. Oh no wait tá mé mícheart. Just ag smaoineamh like yeah. Déarfainn an rud faoi, bhí múinteoir an-mhaith agam ar scoil ach ba mhúinteoir maith í cé go raibh spéis aici sa Ghaeilge, like níor mhúin sí trí mheán na Gaeilge. Yeah. Tá dá rud eile, aontaím leat ach ní maith liom bheith ag aontú leat because ní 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 raibh diúltach faoi, you know, tá an-chuid múinteoirí aontaithe as. Ach ní athraíonn sé, má tá tuairim agat, ní athraíonn sé an suíomh taobh leis. Yeah, sin é an. Níl mé ag iarraidh diúltach ach tá sé fíor. Ach is diúltach é. Ach múineann, is dócha an rud a tharlaíonn ná níl suim acu sa teanga, ní bhreathnaíonn siad ar an nGaeilge mar rud beo agus múineann siad an t-ábhar agus tógann siad nótaí agus ní like ní deireann siad ní déarfadh siad leis na daltaí well you know tá ceol ann atá beo agus tá stuff ann atá iontach agus. Thug an bhodhar leis an bhfochrach an t-ábhar a bhí ann daoine óga agus scriosadh like do an moladh a gcur ar go mbeadh an Teastas Sóisearach go mbeadh an Ghaeilge roinnte go dtí sa Ghaeilge acadúil agus gramadach agus you know conas cóir an Ghaeilge cúrsaí litríochta, cúrsaí ceoil, cúrsaí rince, cúrsaí drámaíochta ar an CLG or you know pé ní traidisiúnta Beidh ag fáil teanga na Gaeilge le cultúr stair agus oidhreacht na Gaeilge chomh maith. Is maith liom féin sin, aontaím leat, níl aon rud eile an easpa spéise go múinteoir thar a bheith cúrsa ceoil nó Ní raibh aon mhúinteoir maith Ní hé go raibh go mbeadh ag tarraingt like cuimhniú ar mhúinteoir But just ní thuigim like is cuma faoi na daltaí fiú like just ní thuigim cén fáth a roghnódh duine ábhar a mhúineadh nach bhfuil aon spéis acu ann. Yeah. Because níor smaoinigh mé air mar sin like in áirithe. Well, yeah. Oh, okay. Yeah. An dé é? Rinne mé cúpla seachtain ag cúpla tréimhse éagsúil, rinne mé coicís ag scoil ag an dá láthair sin agus déan máistreacht in UCD. Like, tá scoil an-deas í agus scoil iontach an múinteoir a bhí acu like cara mór le Eimear Ní Bhroin í agus is léir go raibh an-spéis ag na daltaí. So bhí rang amháin bhí ar chomh maith sin agus bhí ar féachaint ar YouTube. Nílim ach anseo ar feadh coicíse. Níl spéis agam like you know sorry not go Yeah, yeah. Oh my God, is dócha go bhfuil sé go dona. Aon pobal beag mar sin. Yeah. I gcónaí toisc an Ghaeilge bhí daoine like You want to be a teacher do you? And then like like deirim like well ní ní ar like b'fhéidir like go dtaitneodh sé liom bheith ag plé leis an oideachas like i mbealach nach bhfuil ag plé leis na daltaí. Is maith liom actually like déanaim ranganna like diancheachtanna like grinds agus is maith liom é sin but like ní maith liom a bheith ag screadaíl ar rang chun a cuid aird a choimeád like. Yeah, yeah. Like so bheifeá just na daltaí a bhfuil suim acu a bheith acu. Yeah, or fiú na daltaí like a bhfuil ag streachailt like just duine ar dhuine tá sé i bhfad níos éasca. Agus níor dheineas na ranganna príobháideacha sin riamh agus do fuair mé ceist cúpla uair but like bhí i gcónaí eagla orm you know daoine a bheadh a fhios agam cad le déanamh leo. Like so uh do you know bhfuil sé deacair like nuair atá nuair a thagann duine chugat mar sin. Ní like ní ghlacaim daoine ach ag tús na bliana. So tuigim ansin like oh tá tuiscint ar ag an duine seo like tá siad ag iarraidh feabhas a chur ach like tá daoine ann a théann a théann i dteagmháil leat i mí an Mhárta like tá tú ag iarraidh grinds Níl in aon chor so slán leat. It's like níl tú in ann aon rud a dhéanamh. Yeah. Rinne mé cúpla cúpla diancheacht le daoine éagsúla like bhí beirt buachaillí agam faoin tráth an chéad uair beirt ag déanamh gnáthleibhéal ach like níl spéis dá laghad acu and like bheadh a máthair ag teacht isteach go dtí an seomra gach like oíche ar chéile Tá mé ag éisteacht! Tá mé ag éisteacht! Cara mo mo mháthair. Duine ábalta iad a eisint. Yeah. Bhfuil an brú ar seo ar an bhfuil. Agus é an tuismitheoir de ghnáth a dhéanann teagmháil leat? Um, uaireanta, yeah. Ní bheas níos cú. Nuair a bhí siad á dhéanamh agam agus mé ar an ollscoil, bhí like, cuntas agam ar grinds.ie. Yeah. So fuair mé daoine ar sin ach ansin bhí mé i gcónaí ag taisteal áiteanna. So then like, oh, chríochnaigh mé an ollscoil like, just, no, just deirim daoine atá i mo cheantar féin. Yeah. So b'fhéidir go mbeidh aithne agam orthu nó gur chuala siad go bhfuil Gaeilge agam agus. Daoine gur glaoch ar anseo agus daoine chun roinnt daoine a bheith acu má tá tú Oh yeah? ag dul na dúdra. Faigheann sibh glaoch de gach cineál. Faigheann muid like aistriúchán i gcomhair leacanna agus. Oh dáiríre? Oh yeah. Agus an dhéanann sibh é? Well like the rud ag cur like céard í an Ghaeilge ar rest in peace mar gheall like bhí is cuimhin liom an chéad lá anseo bhí síne thíos ar like ar dheis Dé go raibh a hanam and dúirt an duine no no but it's a but it's a woman agus dúirt sí yeah H a hanam um agus bhí an dúirt an duine oh ní maith liom an H beag sin and dúirt sí Well, if you don't have it, it's his soul. Oh my God. Ní maith liom an H beag sin. Dúirt duine in rang in UCD anuraidh, like duine a bhí sa darna bhliain, tar éis a bheith i gColáiste Eoin ar feadh sé bliana, bhí mé ag míniú an difríocht idir an R leathan agus an R caol agus dúirt mé like so rothar agus like rothar and she was like oh ní maith liom an fhuaim sin, like ní maith liom é. I was like Well then ní bheidh tú in ann an togra a úsáid. What? Ní bheidh tú in ann an togra a úsáid. Sin threat ollmhór. Rothar amháin goidte. Ní bheidh sé sin seafóideach le rá. Like, ní maith liom an H beag, ní maith liom an fhuaim sin. An darna lá anseo chuir duine glaoch ag ar ar an Willie Clancy Festival. And I just like, I look for information on the Willie Clancy Festival. It's like, okay, uh, seo Conradh na Gaeilge. He goes, yeah, I know, um, but would you have the information on the Willie Clancy Festival? I went, I do you know just the coldest ceoltóir here. And he's like, yeah, no, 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 Conradh na Gaeilge. Um, I was like, we actually don't have to do with that festival. Um, blah, blah, blah. And he goes, right, do you have a computer there in front of you? And I went, Oh, and he goes, do you have a contact number? I ndáiríre. So they Google there. And I was like, yeah, oh, no, oh, and blah, blah, blah. Agus ansin, like, oh, Tom, thank you very much. So tá ar nós golden page. Na Gaeil. Ceapaim go bhfuil Ruth ag glaoch Yeah, orainn culture. ach ní féidir liom í a fhreagairt. Oh, okay. Caithfidh mé dul ar ais. Oh, lads, bhí sé go Go hálainn. Yeah. Chuir mé an stuff sin faoin rang nuair atá sé nuair atá sé deimhnithe ag Aonghus. Oh yeah. Oh right. Sweet, sweet lad. Sin é chur Ní bhis leo. Hi Aonghus, Go raibh. Hi Ruth. No, just go breá. Hello Ruth. So just um, bhfuil sé Hi, um, bhfuil sibhse ag déanamh iarracht glaoch ar orainne don Thaíonn tú just má tá sé ar oscailt tá cúpla um, tá cúpla bileoga leis just an ceann deireanach um, má théann tú théis it's just díreach ina dhiaidh Oh, go breá, okay. Tá A1 liosta feithimh. Okay, go breá, yeah, 'cause Yeah, okay, sin breá, just Ceann deireanach chuir mé yeah, sin é díreach. Yeah, like just 'cause cuirfidh cuirfimidne glaoch orthu, ní féidir leo sin, ní féidir linn iad a fhreagairt má chuireann siad glaoch orainne. Okay. Yeah, sin é. Iontach, okay, Ruth, go raibh maith agat, Tom. No, tá tú go breá, tá tú go breá. So, um, mar tá 80 ar an liosta feithimh. Sin trua é nach féidir leat agus gur féidir nach féidir a rá like glac leis seo ach cuir iad isteach sa ceann atá agat cos um, tharla sé sé tharla sé inné chomh maith le Toronto. Chuir siad glaoch ar Ciúnas. Dia dhuit, tá a lán, tá a lán torann anseo. Conas tá sibh? Táimid go maith, táimid go maith. Iontach. Ag cur timpeall agus go bhfeicfidh sibh na páistí. Ní mise. Ó, iontach. So, táimid, is dócha, an-óg. Níor chuala muid faoin rud seo go dtí inné. Ó, ceart go leor. Nuair a bhí an Pobalscoil i bponc. Ó sea. Tá muidne ag Tá súil againn go n-éireoidh linn. Yeah, yeah, well tá cuma, is féidir linn sibh a fheiceáil agus sibh a chloisteáil, so tá sin An féidir, Aoife, an féidir leat caint anois ionas go bhfeicfidh an bhfuil siad in ann tusa a chloisteáil? Inis dom cad is ainm duit? An bhfuil sibh in ann í a chloisteáil? Sé beagáinín íseal, an féidir léi labhairt beagáinín níos níos airde? Níos airde. Cad is ainm duit, Aoife? An bhfuil sé sin níos fearr? Is féidir liom bheith ag bogadh timpeall. An mbeidh sé sin níos fearr? Yeah, nó b'fhéidir an ríomhaire i lár an bhoird agus just é a bhogadh mar sin uaireanta. Is dócha tá An mbeadh sé sin níos fusa duit? Tá na páistí féin ana-chiúin. Tá, you know, ah. Gavin, an féidir leat caint liom? Cad is ainm duit? Os ard, níos airde ná sin. Tá a lán, tá a lán torann. Táimid eh? Gabh mo leithscéal, just tháinig múinteoir eile isteach agus bhí Sin go breá. So, an bhfuil gach rud ceart go leor chun dul ar aghaidh? Tá, yeah, an bhfuil sibh réidh? Yeah, beimid. Iontach, ar fheabhas ar fad. So cuirfidh mé, actually, brón orm, cuirfidh mé sibhse ar an scáileán mór. Iontach! Ar aghaidh libh, beimid anseo má tá aon cheist agat, ach múchfaidh mé an mo fuaim agus mo cheamara, so ní bhfeicfidh sibh sinn ach beimid anseo. Sin ceart go leor? Ach an bhfuil tú ag iarraidh go bhfanfaimid go dtí a haon a chlog? Mar tá muide ceart go leor go bhfanfaimid, like. Um, yeah, bíonn grúpa eile um, luath ag imeacht, so má tá sibh réidh is féidir libh tosnú anois. Ok, agus críochnóimid ag cén am? Dó a chlog nó 5 chun? Um, cad a oireann daoibh? Ar is cuma. Feicfimid b'fhéidir nach mbeidh a lán le rá againn ag a dó a chlog. Yeah, well tiocfaidh mise isteach timpeall um, timpeall a 5 chun agus um, seans má tá an grúpa eile réidh beidh sibh ábalta críochnú ansan. Ok, ok, so tosóimid. Iontach. Ok, go raibh míle maith agaibh. Ok, slán, abair slán le gach duine? Slán! An-mhaith. Ok. Go hálainn. Ní féidir libh é sin a fheiceáil. Ok. Táimid ag tosú anois. Ok? So, an féidir leat, cá bhfuil, bhfuil Cáit? Fáilte do gach duine don Fáilte do gach duine den ár rang seo ag UVU i gContae an Chláir. Is muidne ranganna 5 agus 6 agus táimid ag tnúth leis an eachtra seo. An-mhaith ar fad. Seinnimid Amhrán na bhFiann dóibh. Táimid go foghlaim an port seo ar seo. Ar aghaidh linn anois. 1, 2. An-mhaith ar fad. Agus anois, cuirimid fáilte do gach duine go dtí an rang seo. Inis dom cé hé tusa. Is mise. Is mise Aoife. Is mise Amy. Is mise Rachel. Is mise Niamh. Is mise Zoe. Is mise Kyle. Is mise Jennifer. Is mise Niamh. Is mise Aoife. Is mise Billy. Is mise Cillian. Is mise Gavin. Is mise Jack. Is mise Jack. Is mise Simone. Is mise Rick. Is mise Aidan. Is mise Emer. Is mise Brian. Is mise Martin. An-mhaith ar fad. Agus inis dom fút féin, Niamh Ní Choinleabháin. Is mise Niamh Ní Choinleabháin. Táim 11 bliain d'aois. Táim i mo chónaí i gCill Mhichíl. Tá cúigear i mo chlann. Tá deartháir amháin agam agus tá deirfiúr amháin agam. Is mise an duine is óige sa chlann. Is iomaí rud a thaitníonn liom. Is maith liom a bheith ag rothaíocht agus is aoibhinn liom a bheith ag imirt peile. Is táim ag freastal ar Scoil Chill Mhichíl. Táim ag staidéar Gaeilge, Béarla agus Mata. Déanaim Tíreolaíocht, Eolaíocht, Stair agus Ceol freisin. Is aoibhinn liom a bheith ag seinm ceoil. Tá caitheamh aimsire agam. Is aoibhinn liom a bheith ag féachaint ar an teilifís agus ag bualadh le mo chairde. Nuair a bheidh mé mór, ba mhaith liom i mo mhúinteoir. An-mhaith ar fad. An bhfuil aon ceist ag aon duine do Niamh? Aon ceist ann? Cén aois thú? Táim 11 bliain d'aois. Cillian. Cá bhfuil tú i do chónaí? Táim i mo chónaí i gCill Mhichíl. Niamh. An imríonn tú spórt? Imrím mé spórt. Cén sórt spóirt? Imirt peile. Maith an cailín. Máirtín. An bhfuil peata agat? Níl peata agam. Os ard. Os ard gach duine ionas go mbeidh siad in ann tú a chloisteáil. Rachel. Cad ba mhaith leat a dhéanamh? Ba mhaith liom ag snámh. Aoife. An bhfuil ceist agat? An bhfuil tú i do chónaí i gCill Mhichíl? Táim i mo chónaí i gCill Mhichíl. Zoe. An bhfuil tú i do chónaí faoin tuath? Táim i mo chónaí faoin tuath. Jennifer. Cad é an caitheamh aimsire is fearr leat? Maith. Is fearr liom a bheith ag féachaint ar an teilifís agus ag bualadh le mo chairde. Cillian. Ba mhaith leat a bheith ag iománaíocht? Maith. Níor mhaith liom a bheith ag iománaíocht. An-mhaith ar fad. Agus inis dom don bhuachaill, Jack, inis dom beagán fút féin. Jack Jack Cleland is ainm dom. Táim 11 bliain d'aois. Táim i mo chónaí i gCill Mhichíl. Tá cúigear i mo chlann. Tá beirt deartháireacha agam, níl deirfiúr agam. Tá gruaig ghearr dhonn orm, tá súile gorma agam, is iomaí rud a thaitníonn liom. Is maith liom is maith liom milseáin agus úll, is maith liom a bheith ag rothaíocht, is breá liom a bheith ag sacar, ag imirt sacair, is aoibhinn liom a bheith ag imirt peile. Táim ag freastal ag Scoil Náisiúnta Chill Mhichíl. Tá Tá mé ag staidéar Gaeilge, Béarla agus Mata. Déanaim mé Tíreolaíocht, Stair agus Tíreolaíocht. Agus nuair a bheidh tú mór, cad ba mhaith leat a bheith? Nuair a bheidh mé mór, ba mhaith liom a bheith ag míoltóir. Mioltóir. An-mhaith ar fad. An bhfuil aon cheist agat do Jack? Cillian? Cad ba mhaith leat a dhéanamh? Ag snámh an-mhaith ar fad. Rachel. Cén aois thú? Maith an buachaill. Céard faoi Aoife? Os ard now anois. An bhfuil tú i rang a cúig? An-mhaith ar fad. Cén rang ina bhfuil tú? Go maith ar fad. Edel. Cad é an caitheamh aimsire is fearr leat? Maith an cailín. Cad é an caitheamh aimsire is fearr leat? An é ag imirt peile nó ag imirt sacair nó ag snámh? Sacar, ag imirt sacair. Agus Jack? Cad is ainm duit? Maith an buachaill. Céard faoi Niamh? Ar shiúil tú go dtí an siopa inné? Maith an buachaill, an-mhaith ar fad. Ar bhris tú an fhuinneog? An-mhaith, Edel. An bhfuil tú ag tnúth leis an tráthnóna? Gabh mo leithscéal, ní féidir liom tú a chloisteáil. An bhfuil tú ag tnúth leis an tráthnóna? An féidir leat í a chloisteáil? Ní féidir. So, os ard anois, Edel. An bhfuil tú ag tnúth leis an tráthnóna? An bhfuil tú ag tnúth leis an tráthnóna? Tá. An-mhaith ar fad. Niamh? An bhfaca tú Cáit? Ah, go maith. An-mhaith. Agus Jack? Cad as duit? Cárb as duit? Cá bhfuil tú i do chónaí? An bhfaca tarbh sa pháirc? An-mhaith ar fad. An maith leat madra, Niamh? Ní maith leat madra. An maith leatsa madra, Zoe? An-mhaith ar fad. Céard fútsa, Niamh? An maith, or Amy, an maith leat madra? Ok. An bhfuil madra agat? Madra agam. Ok. An bhfuil peata agat, Amy? Tá peata agam. Cén saghas peata? An cat é nó elephant nó nathair? Cén sórt peata? An cat é? An bhfuil cat agat? Ok, cad is ainm don chat? Felix is ainm. Felix, an-mhaith ar fad. Ok, an bhfuil dán ag an ngrúpa seo? An bhfuil dán againn? An féidir linn aon dán a rá? An bhfuil? Sea, Niamh? Kitty. Kitty, ok, déanfaimid Kitty. An bhfuil gach duine réidh? Tá, ok, go maith ar fad. Ok, ar aghaidh linn. 1, 2. Cad a tharla duit a Chití? a d'fhiafraigh Mamaí di ar maidin. Ghortaigh mé mo lámh, ar sí, is ní bheidh mé ag dul ar scoil. Cad a tharla duit a Chití? a d'fhiafraigh Daidí di ar maidin. Ghortaigh mé mo lámh, ar sí, is ní bheidh mé ag dul ar scoil. Cad a tharla duit a Chití? a d'fhiafraigh Daideo di ar maidin. Ghortaigh mé mo ghlúin, ar sí, is ní bheidh mé ag dul ar scoil. Ghortaigh tú do lámh, Ghortaigh tú do lámh, Ghortaigh tú do ghlúin is beidh tú ag dul ar scoil. An-mhaith ar fad, beidh tú ag dul ar scoil. An bhfuil tú ar scoil anois, Cillian? Níl tú ar scoil anois? Cá bhfuil tú? Ah, bhí tú ag iománaíocht sa pháirc. But anois an bhfuil tú ar scoil? Tá anois, tá tú ar scoil anois, an-mhaith ar fad. Agus Aoife, Tusa ag caint le Rachel. Rachel, Cuir ceisteanna ar Aoife. Cad is ainm? Cén aois? Ceisteanna mar sin. Tá peata agam. An bhfuil? An bhfuil peata agat? Tá peata agam. Cén saghas? Maith an cailín. Madra. Cén dath? Dath bán. Os ard anois now, os ard. Right? Cad is ainm di? Sally is ainm di. An bhfuil tú go hálainn? Tá mé go hálainn. Agus céard faoi faoina clann? Cuir ceist faoina clann. An bhfuil? An bhfuil tú An bhfuil tú. Céard faoi dheartháir nó deirfiúr? Cén cén faoi deartháir nó deirfiúr? Maith an cailín, cén faoi? Good girl. Tá deartháir amháin agam agus tá deirfiúr amháin agam. Cad is ainm di? Aoife is ainm dom agus Jack is ainm agus Ellen is ainm dom. An-mhaith ar fad. Cuir ceist ar Aoife. An-mhaith, Rachel. Cén aois é? Táim 10 mbliana d'aois. Os ard now anois. Cén aois Ellen? Tá Ellen 5. An bhfuil tú Ar bhris tú an fhuinneog? Bhris mé an fhuinneog. Cad a tharla? Thit mé an sliotar. Ah, bhuail tú an sliotar. An raibh fearg ar Mhamaí? An raibh? Bhí fearg ar Mhamaí. Á, bhí fearg ar Mhamaí, an-mhaith ar fad. Agus Cillian, ar bhris tú fhuinneog? Bhris mé an fhuinneog. Cad a rinne tusa? Bhí mé fearg ar an deirfiúr. So, bhí tú feargach leis an deirfiúr. Agus cad a rinne tú? Ar chaith tú rud? Conas a bhris tú an fhuinneog? Chonas mé an fhuinneog. Yeah, agus ar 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 chuir tú liathróid tríd an fhuinneog nó cloch nó cad a rinne tú? Mo chos. Do chos? An raibh tú ag cur fola? An raibh? Ní raibh tú ag cur fola. Is saghas Wonder Man tú. Ok, go maith ar fad. Agus Aoife, cuir ceist ar Aoife ansin. Cad ba mhaith leat a dhéanamh? Go maith. Ba mhaith liom bheith ag imirt peil. An-mhaith ar fad. Agus an bhfuil tú ag imirt iománaíochta? Tá mé ag imirt iománaíocht. Ok, an maith leat Cill Chainnigh? Is maith liom Cill Chainnigh. Is Richard Hogan do chol ceathrar, nach ea? Tá, tá sé do chol ceathrar, an-mhaith ar fad. An bhfuil aon port againn? An bhfuil aon port eile againn? Rachel, an bhfuil port againn? Tá. Cén port? Cad a seinnimid? Eleanor Plunkett. So, seinnimid Eleanor Plunkett, ok? So, an bhfuil gach duine réidh don Eleanor Plunkett agus beidh port eile againn. So, ar dtús, beidh tusa ag tosnú agus don dara huair gach duine agus don tríú huair, ok, beidh tú ag teacht isteach arís leis an harmony, ok? Alright, an bhfuil, an bhfuil gach duine réidh, Rachel, an bhfuil? An bhfuil siad réidh? Tá. Ok. Cad a dúirt, cad a deir tusa? Ar aghaidh? Ar aghaidh, ar aghaidh anois. Haon, a dó. An-mhaith ar fad, bhí sin go hiontach. Cad is ainm don phort sin, Rachel? Eleanor Plunkett. An-mhaith ar fad. Agus tá cluiche agam anois. Céard acu atá as ionad? Milseán, cáca, madra. Maith an cailín. So, os ard ionas go mbeidh siad in ann tú a chloisteáil. Anois, Jen, or Zoe, céard acu. Céard acu atá as ionad? Maith an cailín. Pictiúr, balla agus madra. Pictiúr? Balla agus madra. Cé acu? Madra. Maith an cailín. Tusa. Cé acu seo atá as ionad? As ionad. Os ard anois now Aoife. Bainne, milseáin, bord. Hmm. Bainne, milseáin, bord. Cillian. Bord. Maith an buachaill. Bhfuil ceist agat? Os os ard now. Céard acu? Céard acu atá as ionad? Trucail, bainne agus tarracóir. Hmm. Truck, bainne, tarracóir. Niamh. Maith an cailín. An bhfuil ceist agaibh dúinn, agat dúinn? Céard acu atá as ionad? Rothaíocht, milseáin, carr. So, rothar, milseáin, carr. Milseáin. Maith an cailín. An bhfuil ceist agat don rang? Céard atá Os ard. Céard atá atá as ionad? Mhm. Srón, súile agus carr. Srón, súile agus carr. Carr. An-mhaith ar fad. Ceist agat? Céard atá as ionad? Capall dearg buí. Hmm. Capall dearg buí. Gavin, cé acu atá as ionad? Maith an buachaill, an bhfuil ceist agat don rang? Céard atá as ionad? Carr, milseáin, tarracóir. Hmm. Carr, milseáin agus tarracóir. Aoife? Milseáin. An-mhaith ar fad. Agus an bhfuil ceist agat do do dhuine? Céard atá as ionad? Múinteoir. Im agus na páistí. Ó, go maith ar fad. Go maith ar fad. Maith an cailín. Im. Im. An-mhaith ar fad. Bhíomar ag caint faoi buachaill darbh ainm Rossa. Cad a rinne Rossa inné? Fuair. Rossa idirmhéad ó Mham ar leathuair tar éis a 7. Rug sé ar an liathróid agus tháinig sé isteach. Rinne Daidí cáca, thug sé é do Rossa, d'ith Rossa é go sásta is bhí a bholg lán. Chonaic Rossa a Mham ag teacht agus d'oscail sé í. Dúirt sé a phaidreacha agus chuaigh sé a luí. An-mhaith ar fad. Chuala mé rudaí, rudaí beagáinín aisteach ansin ach bhí sé sin go maith ar fad. Agus em Niamh, an bhfuil, an bhfuil tusa ag féachaint ar an teilifís anois? An bhfuil tú ag féachaint ar an teilifís anois? Mé ag. Níl mé ag féachaint ar an teilifís anois. An-mhaith ar fad. Ach an bhfuil Simone ag féachaint ar an teilifís? Níl Simone ag féachaint ar an teilifís. An-mhaith ar fad. Agus Katie, inis dom, cad a rinne tú inné? Bhí mé. Os ard now. Bhí mé go dtí an siopa. Bhí mé, bhí mé. Yeah. An raibh tú ag ithe, an raibh tú ag siúl, an raibh tú ag féachaint ar an teilifís? Bhí, bhí mé ag, ar siúl. Ag siúl, ok. Agus an raibh tú ag siúl sa choill nó sa pháirc nó ar an mbóthar? Sa pháirc. An-mhaith ar fad. An raibh éinne in aice leat? An raibh Cillian nó Zoe in aice leat? Bhí. In aice liom. An-mhaith ar fad. Agus Cillian, cad a rinne tú inné? Bhí tú ag rith. Agus an raibh tú ag rith go tapa? Ó, go maith ar fad. Niamh, cuir ceist ar ar Jack cad a rinne sé inné. Bhí mé. Ok, agus ar bhain tú taitneamh as? Cad é an freagra do shin? Ar bhain tú taitneamh as? Cad é an freagra do gach duine? Ar bhain tú? Bhain mé or níor bhain mé. So ar bhain tú taitneamh as, Jack? Maith an buachaill, ok, bhí sé ceart go leor. Rachel, cuir ceist ar Edel cad a rinne sí. Cad a rinne tú inné? Táimid ar ais arís. Ok, so tharla timpiste. Alright, so ní féidir linn é agus níl mise ag iarraidh anois. Tá gach rud go breá arís. Yeah, táimid ar ais arís. Yeah, sin foirfe, yeah. Ok, go maith ar fad. An bhfuil gach rud ceart go leor? An bhfuil sé ceart go leor a bheith ag bogadh timpeall mar atáim? Ní féidir liom tusa a chloisteáil. Brón orm, bhí mé, yeah, brón orm, bhí mo fuaim múchta. Yeah, tá gach rud go hálainn, tá sibh ag déanamh an-dheas, so tá sé go breá an ríomhaire bheith ag bogadh. Ok, go raibh maith agat. Agus tá an ceol go haoibhinn. Ok, leanfaimid ar aghaidh leis an gcaint agus an gceol. Foirfe. Ok. Alright, ar aghaidh libh. Cé a bhí ag caint? Jennifer, cén saghas cáca a rinne tú? Cáca mór, cáca beag? Cáca mór. Agus an bhfuil an cáca ar scoil inniu? Ar thug tú píosa den cháca don mhúinteoir? Ní fhaca mé an cáca sin. Beidh mé ag caint leat ag a dó a chlog. Alright, go maith ar fad. Agus bhí tú ag caint faoi Rossa agus cad a rinne sé inné. Céard faoi gach lá? Cad a dhéanann Rossa gach lá? Beireann? No, gabh mo leithscéal, tá sé déanta, tá sé. Faigheann Rossa oide bhéil ó Mham ar leathuair tar éis a 7, beireann sé air an liathróid agus tagann sé isteach. Déanann Daidí cáca, tugann sé é do Rossa, itheann Rossa é go sásta is bíonn a bholg lán. Feiceann Rossa a Mham ag teacht agus cloiseann sé í, deireann sé a phaidreacha agus téann sé a luí. An-mhaith ar fad. Tá sé sin an-mhaith ar fad. Aoife, an bhfuil cúpla ceisteanna agat do na páistí i dtráth na gceist? Tá cúpla ceisteanna agam. Maith an cailín. Os ard anois. An bhfuil, an bhfuil sibh réidh? Bhfuil sibh réidh? Táimid. Go maith. Cén sórt ainmhí é Scooby-Doo? Lámha suas. Ok, cén sórt ainmhí é Scooby-Doo? Madra. Madra, maith an cailín. Cén lá a bhí ann inné? Mm. Inné. Cén lá inniu? Cén lá a bhí ann inné? An Luan a bhí ann inné. Maith an cailín. Cad is ainm don mhadra atá ag Bart Simpson? Mm, ag Bart Simpson. Cillian, cad é an freagra? Santa Jiffy Hofer. Go maith ar fad, agus os ard, ok, os ard. Cén spórt lena bhíonn an FAI Cup? Oh, ok. Cén spórt leis an FAI Cup? Jack? Soccer. Maith an buachaill. Ar bhuaigh Éire inné nó ar bhuaigh, cé a bhuaigh inné? Bhuaigh Éire. Bhuaigh Éire inné. Agus cad is ainm don imreoir a fuair an cúl? Shane Long. Shane Long is ainm dó. Maith an cailín. Cá bhfuil an Wizard of Oz ina chónaí? Aha, cá bhfuil Wizard of Oz? Aoife. Emerald City. Maith an cailín. Cén dath atá ar coinín? Mm, ar choinín. Cén dath é coinín? Mark, an bhfuil aon smaointe agat? Níl fhios agam. Maith an buachaill, ok. An bhfuil fhios agat, Niamh? Liath. Is féidir a bheith liath. Aon dath eile? Maith an cailín. Aon dath eile? An coinín? Donn, is dócha. Agus tá dath eile? Dubh. An-mhaith ar fad. Cé chuireann ar an chlár teilifíse The Late Late Show i láthair? Ah, cad is ainm dó? Gavin. Cuireann Ryan Tubridy go maith ar fad. Cén mhí atá Cén mhí atá tar éis mhí mí Meitheamh? Márta. Tar éis mí Márta. Maith an cailín. Cén mhí atá tar éis mí Márta? Mí Aibreáin. Is Cad iad laethanta na seachtaine? An Luan, an Mháirt, an Chéadaoin, an Déardaoin, an Aoine, an Satharn agus an Domhnach. An-mhaith. Cén lá atá againn inniu? Inniu an Aoine. Céard faoi amárach? Maith an buachaill. Lig ort, ok, gur inniu an Luan. Cén lá a bhí againn inné? Inniu an Luan, inné an Domhnach. Maith an cailín. Lig ort gur inniu an Chéadaoin. Cén lá a bhí againn inné? Inniu an Chéadaoin. An Mháirt. Maith an cailín. Lig ort gur inniu an Satharn. Alright. Cén lá a bhí againn inné? An Aoine. An-mhaith ar fad. Cé, tá mé ag caint faoi cailín, tá banjo ag an cailín agus tá gruaig fhada uirthi agus tá rud ina gruaig aici. Cad is ainm don chailín sin? Zoe is ainm di. Niamh, Pioc duine, tabhair leideanna dúinn, ok? Agus then feicfimid an féidir linn iad a aithint. Tá consairtín, consairtín ina lámh agus tá gruaig fhada rua aici. Ok, cad is ainm? Rachel? Aoife. Aoife, an ea? Sea? An-mhaith ar fad. Ok, Rachel, pioc duine agus tabhair leide dúinn. Tá banjo ina lámh. An buachaill nó cailín é? Buachaill. Ok, ok, is buachaill é. Tá banjo ina lámh, ok. Tá Tá gruaig, tá gruaig donn. Mm, ok, lean ar aghaidh. Mm. Tá, níl fhios againn, tá, tá ceithre, ceathrar buachaill ansin, tá banjo ina lámh, tá gruaig donn ag gach duine. Lean ar aghaidh, céard faoin éadaí? Tá buí T-léine. So tá T-léine buí. So ok, ní Cillian agus ní Billy é, ok? Right? Right, now, céard faoi Gavin nó Jack? An bhfuil leide eile agat? Níl. Níl! So just tá muidne chun é a phiocadh amach. Gavin. Sea. Maith an cailín, ok. Agus Edel, an pioc duine, tabhair leide dom. Is cailín í. Is cailín í. Tá banjo ina lámh aici. Mhm. Tá gruaig. Tá gruaig dubh air. Mhm, okay, right. Aon rud eile? Tá sí in aice le Amy. Excellent. Tá sé sin go hiontach ar fad. Tá sí in aice le Amy. So anois, Aoife, cé hí? Mé. Is mise í. Maith an cailín, is ise tú. Agus céard faoi, feicim le mo shúil rud a thosnaíonn le F. Rud a thosnaíonn timpeall an ranga le F. Cad is féidir é sin a bheith? Fuinneog, is go maith ar fad. Niamh, an féidir leat ceann a phiocadh amach? Feicim le mo shúil. A thosnaíonn. D. D. Ok, céard faoi D? Doras. Maith an cailín. Zoe, an féidir leat rud a phiocadh amach? Rud a thosnaíonn. Le. B. Aon rud a thosnaíonn le B. Niamh. Ní hea. Ní hea. Ó, ní balla, ní bord, ní banjo. Cad é? Ó, is ea, bord. Á, níor chuala tú, tá bord atá ann. Ó, go maith ar fad. Máirtín. Feicim. Feicim. Le mo shúil. Le mo shúil. Rud a thosnaíonn. Rud a thosnaíonn. Le. Le. Le C. C. Ok, rud a thosnaíonn le C. Man gach duine, bí ag smaoineamh, cén rud a thosnaíonn le C sa rang? Ok, Emer. Clog. Clog? Oh, go maith ar fad, cheap mise cathaoir. Ok, so tá an clog agat. Go maith ar fad. Inis dom, um, Mark, inis dom fút féin. Cé hé tusa? Bhí Mark Mac Con Iomaire is ainm dom. Mhm. Bhí is. Cá bhfuil tú i do chónaí? Táim i mo chónaí i gCill Mhichíl. Tá cúigear i mo chlann. Mhm. 9 deartháir agam. Maith an buachaill. Agus deirfiúracha. Cé mhéad deirfiúracha atá? Beirt agam. Mhm. Bhí in Is maith liom sacar agus rugbaí. Is maith liom a bheith ag rothaíocht agus is breá liom a bheith ag ag peil agus is aoibhinn liom a bheith ag iománaíocht. Maith an buachaill. Agus an bhfuil ceisteanna agat? Cuir ceisteanna ar Mark. Gach duine anois, cuir ceisteanna ar Mark. Jack. Cad as duit? Cad as duit? Cárbh as duit? Cá bhfuil tú i do chónaí? Táim i mo chónaí i gCill Mhichíl. Maith an buachaill, an-mhaith Jack. Aoife. An bhfuil caitheamh aimsire agat? Maith an cailín. Bhí sé. An bhfuil caitheamh aimsire agat? Ó, is aoibhinn liom a bheith ag ag siúl ag faoin tuath agus ag bualadh le mo chairde. Maith an buachaill. Céard faoi Jennifer? An imríonn tú spórt? An imríonn tú spórt? Bhí mé in tú spórt. Cén sórt? Peil agus iománaíocht. Maith an buachaill. An bhfuil tú i rang sé? Níl níl mé. Níl mé, yeah, maith an buachaill. I rang sé. An-mhaith. Emer. Bhris tú an fhuinneog. Bhris mé an fhuinneog. Cad a tharla duit? Bhí sé um liathróid. Leis an liathróid. An raibh tú ag imirt iománaíochta? Ní raibh um ag peil. Ag imirt peile. Ó, go hiontach. An raibh fearg ar Dhaidí? Tá fearg ar Dhaidí. An raibh? Bhí, an-mhaith ar fad. Zoe? An bhfuil tú i do chónaí faoin tuath? An bhfuil tú i do chónaí faoin tuath? Tá, tá i mo chónaí faoin tuath. Maith an buachaill. Tá tú, tá ag éirí go maith leat now, ná bí buartha. Niamh. Cén aois tú? Maith an cailín, Niamh. Tá 19 bliain d'aois. Maith an buachaill. Jack. Cad as duit? Ok. Maith an buachaill. Cillian. Ah, an scoil measctha í do scoil? Is scoil. Cad is brí le scoil measctha? Cad is brí le scoil measctha? Is scoil measctha é seo mar tá. Buachaillí agus cailíní ann. Agus cailíní ann. Cailíní ann. Tá buachaillí agus cailíní ann. So is scoil measctha í Cill Mhichíl. Inis do na daoine atá ag féachaint ar an phíosa seo, an scoil mór nó an scoil beag í? An scoil mór. Tá sé saghas mór, sea. Tá beagnach 100 páiste sa scoil seo. Cén contae ina bhfuil an scoil seo? Táimid inár gcónaí i gContae an Chláir. Agus an bhfuil suim againn sa cheol? An bhfuil suim againn sa scoil seo ar cheol? Sea? Sea, tá. B'fhéidir go mbeidh port eile againn. An bhfuil port eile fágtha againn? Fágfaimid an Neil's March go níos déanaí. Niamh, an bhfuil port agat? Tá port agam. An seinnfidh tú port dúinn? Seinnfidh. Ok, maith an cailín. Ar aghaidh leat. Iontach ar fad, an-mhaith ar fad. Cén séasúr atá againn anois? Cén séasúr? Maith an cailín, Aoife, an fómhar. Agus bhí dán againn faoi na duilleoga. Céard faoi na duilleoga? Duilleoga deasa deasa, duilleoga deasa buí, duilleoga deasa deasa ag damhsa ar an gcraobh. Duilleoga deasa deasa, duilleoga deasa buí, duilleoga deasa deasa ag imeacht leis an ngaoth. Duilleoga deasa deasa, duilleoga deasa buí, duilleoga deasa deasa ar an talamh ina luí. An-mhaith ar fad. Cén sórt aimsir atá againn inniu? Cén sórt aimsir atá againn? Zoe? Bhí an aimsir scamallach. Tá sé scamallach. Maith an cailín, tá sé scamallach. Aon rud eile faoin aimsir? Rachel. Fuar. So, tá. Bhí, tá an aimsir fuar. Tá sé an aimsir fuar, tá sé cuíosach fuar. Céard fútsa, Aoife? Tá an ghaoth ag séideadh. Maith an cailín, tá an ghaoth ag séideadh. Is féidir linn na, na, na crainn a fheiceáil tríd an fhuinneog sin. Jack. Tá an aimsir te. So, ceapann tusa go bhfuil an aimsir go te. Maith an buachaill, ceart go leor. Cillian. Agus tá Zoe ag imirt, ag seinm ceoil dúinn. Ok, go maith ar fad. Cillian, aon rud faoin aimsir? An bhfuil sé ag cur sneachta? An bhfuil sé ag cur báistí? Hmm? Tá an, tá an, an, tá an, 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 sea, tá sé liath amuigh mar tá a lán scamaill sa spéir. Edel, céard faoin aimsir? Tá sé scamallach. An bhfuil sé ag cur báistí, Jennifer? No, níl sé ag cur báistí. Emer? Níl tintreach agus toirneach ann, maith an cailín. Aon rud eile faoin aimsir? An bhfuil aon na frásaí eile foghlamtha agaibh? Go maith ar fad. Em, nuair a bhíomar ag caint faoi na hamhráin, bhí sibh ag smaoineamh, tá a fhios agam gur fómhar atá ann anois, ach bhí sibh ag caint faoin Nollaig. Cén amhrán a smaoinigh sibh air nuair a bhíomar ag caint faoin Nollaig? Cad is ainm don amhrán? Daidí na Nollag. So, déanfaimid é anois é. An bhfuil sibh réidh? So, beidh gach duine ag smaoineamh anois cad atá ag tarlú i Cill Mhichíl. But táimid ag ag canadh. An bhfuil sibh réidh? 1, 2. Tá. Sea, an bhfuil sibh réidh? Alright, ar aghaidh libh. Bualadh bos, bualadh bos, bualadh bos go léir, Tá Daidí na Nollag ag teacht anois anuas an simléar. Ó, bualadh bos, bualadh bos, bualadh bos go léir, Tá Daidí na Nollag ag teacht anois anuas an simléar. Tá a fhios againn go bhfuil sé go luath ach Nollaig shona duit. So, tá a fhios againn, de mar a dúramar, ach just bhí siad ag caint faoin amhrán agus tháinig sé sin suas, so bhaineamar an seans chun é sin a chanadh daoibh go léir. So tá sé an-luath, tá a fhios againn, ach ní féidir bheith ró-luath. Ach anois, em, Rachel, inis don, beag, dúinn beagán fút féin agus cuirfimid ceisteanna ort. Is mise Rachel Keaton. Táim 11 bliain d'aois. Táim i gcónaí i gCill Mhichíl. Tá cúigear i mo chlann. Tá beirt deartháireacha agam agus tá deirfiúr amháin agam. Is iomaí rud a thaitníonn liom. Is maith liom madra agus cat. Is breá liom a bheith ag imirt peil agus ag seinm ar an concertina. Táim ag freastal le Scoil Chill Mhichíl. Táim staidéar Gaeilge, Béarla agus Mata. Déanaim tíreolaíocht, stair, eolaíocht agus ceol freisin. Tá éadaí Tá éadaí scoile againn. Tá meastach ar an scoil. Tá cailíní agus buachaillí ann. Sea, agus an bhfuil ceist ag aon duine? Just bhí siad ag caint dúinn, bhí siad ag tabhairt teachtaireacht dom. An bhfuil ceist ag aon duine ag Rachel? Bhí sin go maith Rachel, tá sé, tá tú in ann é a labhairt go, go flúirseach. Maith an cailín. Tá peata agam. Cén sórt? Madra agus cat. Ok, Aoife. Cad ba mhaith leat a dhéanamh? Ba mhaith liom, ba mhaith liom ag rith. A bheith ag rith, maith an cailín. Agus Niamh? Nuair a bheidh tú mór, cad ba mhaith leat? Excellent, iontach. Sea, nuair a bheidh mé? Nuair a bheidh mé mór, bhí mé. Ba mhaith liom a bheith. Ba mhaith liom a bheith ag. Ba mhaith liom a bheith i mo mhúinteoir. Maith an cailín. Céard faoi Jack? An imríonn tú spórt? Ó, go hiontach. Tá, tá. Sea. Sea, an imrím spórt. Cén sórt spórt? Ag imirt peil. Peil, an-mhaith ar fad. Niamh? Cad ba mhaith leat a dhéanamh? Ba mhaith liom ag rith. A bheith ag rith. Tá sé ceart go leor botún amháin a dhéanamh ach don dara huair. Cillian. An bhfuil tú i gcónaí faoin tuath? Sea. Tá mé. Tá mé i do I mo. i mo faoin tuath. Faoin tuath. Maith an cailín, tá ag éirí go maith leat, ná bí buartha. Céard faoi Aoife? An bhfuil tú i do chónaí ar an bhfeirm? Bhí, bhí. An bhfuil tú? Tá, tá mé i mo chónaí ar an fheirm. Feirm, maith an cailín. Niamh? Cén sórt gruaig atá? Tá gruaig fada fionn orm. Gruaig fhada fhionn agus? Cad é an caitheamh aimsire is fearr leat? Maith an cailín, an-mhaith. Gabh mo leithscéal. An-mhaith ar fad. Cad é an caitheamh aimsire is fearr leat? An caitheamh aimsire is fearr leat? Cad é an caitheamh aimsire? Níl. No, cad é an caitheamh aimsire is fearr leat? Cad iad do chaithimh aimsire? Like, is maith leat a bheith ag rith agus ag imirt peile, but is fearr liom bheith ag imirt peile. Is maith liom ag an ag féachaint ar an teilifís ach is fearr liom ag bualadh le mo chairde. Ok, a bheith ag bualadh. Maith an cailín. Agus Adele, cuir ceist. An-mhaith ar fad. Bhí mé ag scoil freastal Cill Mhichíl. Ag freastal ar scoil Chill Mhichíl, an-mhaith ar fad. Aoife, an bhfuil cúpla ceist eile agat don rang? Hmm? Tá cúpla ceisteanna agam. Ok, ar aghaidh leat. Céard é an contae is mó Is mó. is mó in Éirinn? Ok, céard é an contae is mó in Éirinn? Céard é an contae is mó in Éirinn? The Simpsons. Nó an contae, mar shampla Clár, Gaillimh, Baile Átha Cliath, cad é an contae is mó in Éirinn? Niamh? Corcaigh. Corcaigh, maith an cailín. Cé mhéad taobh atá ar chearnóg? Cearnóg, an chearnóg. Cé mhéad taobh atá ar chearnóg? Right, an chearnóg. Rud mar sin. Ok, an chearnóg. Cé mhéad taobh atá ar chearnóg? Tá an-mhaith an cailín. Céard faoin cheist sin? Céard é an abhainn is An abhainn, maith an cailín. Is faide in Éirinn, an Life, Os ard. an Life, an Dodar nó an Shionainn? An Sionainn. So an Life, an Dodar nó an Sionainn. Céard é an abhainn is faide in Éirinn? Jack. An Sionainn, maith an buachaill. Agus an bhfuil ceist deireanach agat? Cén dath atá ar gheansaí peile Átha Cliath? Baile Átha Cliath. Maith an cailín. Cén dath é geansaí peile Baile Átha Cliath? Lámha suas. An geansaí atá ag Baile Átha Cliath? Gorm. An-mhaith ar fad. Gorm. Agus tá gorm agus tá dúghorm ann. Cén dath é geansaí peile an Chláir? Maith an cailín. Cén dath é geansaí peile Luimnigh? Cén dath é Luimnigh? Glas agus bán. Maith an cailín. Cén dath é geansaí peile an chontae Ceatharlach? Mhm. Dearg. Mhm. Glas. Mhm. Agus. Tá an contae seo an-tábhachtach. Dearg, glas agus buí. Maith an buachaill, Jack. B'fhéidir nach mbeidh aon obair bhaile ag gach duine anocht. Bheadh an-mhaith ar fad. Cén dath atá ar gheansaí Gaillimh? Tá sé sin deacair, is dócha. Bán agus Marún, tá sé sin deacair. Agus ceann amháin eile. Ó, cén dath atá ar gheansaí Chiarraí? Glas agus buí. An-mhaith. Agus cén dath atá ar gheansaí Chill Mhichíl? Glas agus buí. So, sea, tá, tá geansaí glas agus buí ag Cill Mhichíl anseo freisin. An bhfuil a lán spóirt i Cill Mhichíl? An bhfuil a lán spóirt anseo? Imirt peile. Ag imirt peile. So, tá foireann peile againn do na buachaillí agus na cailíní. Tá sacar againn do na buachaillí agus na cailíní. Níl ag imirt iománaíochta. Níl. Níl aon iománaíochta anois mar tá Mrs Coughlan ró-shean anois chun é a dhéanamh. Ach níl iománaíocht anseo anois. Sea, tá, tá an club aclaíocht ann, tá an-mhaith ar fad. So, an bhfuil Cill Mhichíl, an sráidbhaile deas í Cill Mhichíl? An bhfuil sé go deas? Sea? Cad atá i Cill Mhichíl? Inis do na daoine anseo, cad atá i Cill Mhichíl? Tá siopa. Tá séipéal. Séipéal, maith an cailín. Tá leabharlann. Maith an buachaill. Dochtúir. Tá. Oifig an Phoist. Oifig an Phoist, maith an cailín. Garda. Tá stáisiún Garda againn freisin. Siopa. Tá a lán siopaí againn. Tá mórhalla. Maith an buachaill. Tá, tá an, an halla mór ansin. Tá halla mór againn. An raibh tú ag chun é sin a dhéanamh? Aon rud eile, Máirtín? An halla mór, an ea? Sea, agus tá Scoil Náisiúnta? Yeah, agus tá an Pobalscoil? Tá a lán tithe ann, nach bhfuil? So is sráidbhaile deas í. An bhfuil Cill Mhichíl in aice leis an bhfarraige? An bhfuil sé in aice leis an bhfarraige, Cáit? An bhfuil sé in aice leis an bhfarraige? Tá. Tá Cill Mhichíl in aice leis an bhfarraige. Tá sé in aice leis an bhfarraige agus táimid in ann dul go dtí cois trá nuair is mian linn. Inis dom, bhíomar ag caint, sea, rinneamar Rossa 2 uair ach tá Rossa amárach, cad a dhéanfaidh Rossa? Gheobhaidh Rossa oide béil ó Mham ar leathuair tar éis a 7, béarfaidh sé ar an liathróid agus tiocfaidh sé isteach. Déanfaidh Daidí cáca, tabharfaidh sé é do Rossa, íosfaidh Rossa é go sásta is beidh a bholg lán. Feicfidh Rossa a Mham ag teacht agus cloisfidh sé í. Déarfaidh sé a phaidreacha agus rachaidh sé a luí. Go maith ar fad. Bhí amhrán eile againn nuair a bhíomar ag déanamh, cad is ainm don amhrán sin? Wagon Wheel. The Wagon Wheel as Gaeilge. So an féidir linn b'fhéidir véarsa agus curfá a dhéanamh faoi sin? Ok, an bhfuil gach duine réidh? Sea? Ok, alright. 1, 2. Siar ó dheas i dtreo na farraige, measc na bláthanna buí is na farraige. Is fearr liom bheith thiar arís i gConamara. An áit bheag deas sin ar thit tú i ngrá, An t-aon áit riamh ar thóg tú mo lámh, Tá muid ag siúl i dtreo na gealach glór na géala anois. Luascadh, luascadh le na buachaillí, Pógadh, pógadh le na cailíní, Hé, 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 tóg amach mé. Luascadh, luascadh le na buachaillí, Pógadh, pógadh le na cailíní, Hé, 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 tóg amach mé. Bhí sé sin go hiontach ar fad, an-mhaith ar fad. An bhfuil port ag aon duine eile ba mhaith leo a bheith ag seinm? Beimid ag seinm Eleanor Plunkett, nó O'Neill's March ag an deireadh. Or b'fhéidir, is féidir linn b'fhéidir an an port sin a sheinm anois, O'Neill's, O'Neill's March? An ndéanfaimid O'Neill's March? Ok, so déanfaimid banjo ar dtús, then gach duine le chéile an dara huair, agus don tríú huair beidh an harmony againn. So b'fhéidir 3 uair, tá sé sin go leor, 3 huair a dhéanamh, ok? Alright, so an bhfuil sibh réidh? Ná déan ró-thapa, ok? Ná déan ró-thapa. 1, 2. An-mhaith ar fad. Cad is ainm don phort sin? Cad is ainm dó? O'Neill's March. Ok. An maith leat a bheith ag seinm ceoil, Cillian? Yeah, tá sibh an-mhaith ar fad, tá sibh go hiontach ar fad. Agus um, Zoe, an imríonn tusa peil? An imríonn tú peil? An mbíonn tú ag imirt peile? A bheith ag an-mhaith ar fad. Agus Amy, an bhfuil deartháir agat? Tá deartháir agam, maith an cailín. Agus cad is ainm do do dheartháir? David is ainm dó. An-mhaith ar fad. Agus Billy, cá bhfuil tú i do chónaí? Tá mé i mo chónaí i gCill Mhichíl. An bhfuil deartháir agat, Billy? Níl deartháir agam. An-mhaith ar fad. An bhfuil deirfiúr agat? Tá deirfiúr beirt agam. Tá beirt deirfiúracha agat. Cad is ainm dóibh? Cad is ainm dóibh? Is an-mhaith ar fad. Agus dúirt Simple Simon dún na súile. Dúirt Simple Simon dún na súile. Ok, Jennifer, tabhair ordú dóibh. Dúirt? Cén rud? Oscail do shúile. Ok, Mark? Dúirt Simple Simon ar lámha síos. Lámha síos, ok, dúirt Simple Simon lámha síos. Lámha suas! Cad Simone? Ok, Edel, ar Emer? Dúirt Simple Simon lámha suas. Ok, Aoife? Lámha síos. Go maith, go arís. Dúirt Simple Simon cuir do lámha ar an gceann. Ó, go maith ar fad. Niamh? Dúirt Simple Simon cuir do lámh ar do chluas. Ó, an-mhaith ar fad. An bhfuil gach duine ag déanamh é? Go maith. Ok, Niamh Ní Riain? Dúirt Simple Simon lámha. An-mhaith. Mhm. Níl aon duine ag fágáil síos. Gavin? Dúirt Simple Simon lámha suas. Ok, lámha síos. Lámha síos. Jack. Dúirt Simple Simon lámha síos. Ó, go maith ar fad. Ok, an-mhaith ar fad. Rachel, ar bhain tú taitneamh as an eachtra seo? Ar bhain tú taitneamh? Bhain tú taitneamh. Bhain mé? Bhain mé. Taitneamh as. An-mhaith. Gavin, ar bhain tú taitneamh as? Ar bhain tú taitneamh as an eachtra seo? Bhain. Os ard, maith an buachaill. Bhain. Bhain mé taitneamh as. Maith an buachaill. Aoife, cuir ceist ar Edel. Edel, an bhfuil tarbh taobh thiar de? Ó, an bhfuil tarbh taobh thiar duit? Níl tarbh taobh thiar de. Taobh thiar díom, an-mhaith ar fad. Sin ceist an-mhaith, Aoife. Edel, cuir ceist ar Katie. Ar mhaith leat a bheith ag siúl? Ar mhaith leat a bheith ag siúl? Nó ar mhaith? Nuair a chuireann duine ceist ort, ar mhaith leat? Ag siúl, an-mhaith. Katie, cuir ceist ar Jack. Ba mhaith liom a bheith ag rith. Cuir ceist ar Amy. Ó, an bhfuil bó díreach taobh thiar díot? Níl bó taobh thiar díom. An-mhaith. Cuir ceist maith an buachaill, Jack, sin ceist maith. Céard faoi cuir ceist ar Cillian le do thoil, Amy? Aon cheist? An bhfuil tú ina cónaí faoin tuath? Os ard, ionas go mbeidh siad in ann tú a chloisteáil. Nílim i mo chónaí faoin tuath. Go maith ar fad. Níl fhios agam cad atá ag tarlú anseo. Téigh go dtí mo mhála, Niamh, agus féach an bhfuil an charger ann. Níl fhios agam, tá, tá saghas rud ag teacht suas. Cillian, an bhfuil tú i do chónaí faoin tuath? Oh yeah. Ah, an-mhaith ar fad. An bhfuilimid beagnach críochnaithe? An bhfuil sé sin ceart go leor? Ok, go breá. Tá siad ag féachaint. Yeah, tá sé Is ceart go leor, féidir so, um, do do phíosa a léamh amach anois, Niamh. Os ard anois. Yeah, yeah, just ar nóiméad dúinn pé scéal é, mar a dúirt mé caithfidh muid bogadh isteach sa seomra eile. Foirfe. Ar mhaith agat? Slán. So an oibríonn an Wi-Fi. idirlíon? Yeah, Yeah. just má, just sínigh isteach ar an Wi-Fi. An-mhaith ar fad. Just os tá siad ag caint dúinn. So, tá an. Mhm. Tá mise. Tá mé ag féachaint ar cailín atá ag. So just níl fhios agam cad atá ag tarlú anois. Brón orm. Ah, So sin an chéad grúpa eile ag ullmhú i gcomhair a dó a chlog. So b'fhéidir má tá má tá nóiméad eile ceart go leor libh? Yeah, oh, is féidir linn leanúint ar aghaidh, sea. Yeah, tá sé ceart go leor. Ok, so Yeah, tá sin orainn just díreach ar leanúint feadh ar aghaidh. nóiméad go dtí go bhfuil an chéad grúpa eile réidh. Agus siad Gael Linn a bheidh ag déanamh ón a dó a chlog ar aghaidh, so beidh sibh ábalta Dia dhuit a rá leo nuair atá siad ag tosnú. Ok, an-mhaith ar fad. Ok, so leanfaimid ar aghaidh leis an chomhrá mar tá siad Cé bhfuil sé ag obair? Cé go bhfuil I'd say so, yeah. Yeah, Ceapaim go bhfuilim ceart go leor anois. Yeah, sin é. Just fág ar an mbord é más é do thoil Niamh. Alright, beidh sé ceart go leor. Um, so, lean ar aghaidh leis na ceisteanna. Rachel, an cuir ceist ar Simone le do thoil. Um, agus Ok, an-mhaith ar fad. Cuir ceist Simone ar, um, ar Zoe. An-mhaith ar fad. Cuir ceist Zoe ar um, Gavin. Um, an bhfuil tú ina cónaí Os ard anois now. An bhfuil tú ina cónaí An-mhaith ar fad. Táim ag tabhairt seans do na páistí sibhse a fheiceáil. Sin an fáth go bhfuilim ag siúl timpeall na háite. So tá siad ag féachaint oraibhse mar atá sibhse ag féachaint orthu. Aoife, lean ar aghaidh dom le do thoil. Um, Emer, an bhfuil tú i do chónaí i ar an zú? Emer, an bhfuil tú i do chónaí ar an zú? Os ard, Emer. Ar an zú an-mhaith. Jack, cuir ceist ar Katie. An bhfuil tú i do chónaí i bhFrainc? Ó, tú i do chónaí i bhFrainc. I bhFrainc, os ard. Edel, cuir ceist ar Jennifer. Nuair a rith tú, nuair a bheidh tú mór, ba mhaith leat? Ok, so nuair a bheidh tú mór, cad ba mhaith leat a bheith? Nuair a bheidh mé mór, ba mhaith liom a bheith i mo mhúinteoir. I mo mhúinteoir. Agus an ceist Aoife, cuir ceist ar Mark. Ba mhaith leat seinm ar an gcairde? Ba bhreá liom a seinm ar an gcairde. Maith an buachaill, ba bhreá liom a bheith. Inis dom faoi Kitty. Alright. Cad a tharla duit a Kitty? a d'fhiafraigh Mamaí di ar maidin. Ghortaigh mé mo chos, ar sí, is ní bheidh mé ag dul ar scoil. Cad a tharla duit a Kitty? a d'fhiafraigh Daidí di ar maidin. Ghortaigh mé mo lámh, ar sí, is ní bheidh mé ag dul ar scoil. Cad a tharla duit a Kitty? A d'fhiafraigh mo shól di ar maidin, Ghortaigh mé mo ghlúin, ar sí, is ní bheidh mé ag dul ar scoil. Cad? Ghortaigh tú do chos, ghortaigh tú do lámh, ghortaigh tú do ghlúin, is beidh tú ag dul ar scoil. An-mhaith ar fad. Tá tú ar ais arís, an ea? An bhfuil sibh ag éisteacht fós? Tá siad is fós ag féachaint orm. Ok, so táimid anois b'fhéidir chun ár slán a rá. An bhfuil sé sin ceart go leor? Tá, cinnte, go raibh míle maith agaibh. Ok, an raibh sé ceart go leor daoibh? Bhí sé sin go hálainn. Go maith ar fad. Tá píosa beag ag cailín amháin chun a rá libh, so an féidir leat Niamh é a rá? Slán agus go n-éirí an bua linn. An-mhaith ar fad. Agus cad a deir gach duine anois? Slán! Ok, go maith ar fad. So, fan nóiméad. Tá mé, beidh mé ag caint léi now. So slán go fóill. Ok. Agus táimid críochnaithe is dócha. Féidir. Bhí sé sin go hálainn ó Scoil Náisiúnta Chill Mhichíl i gContae an Chláir. Táimid ag cur glaoch anois ar Ghael Linn agus beidh siadsan ag dul ar aghaidh óna dó go dtína 3 a chlog. So tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as sin. Ná déanaigí dearúd teagmháil a dhéanamh linn ar Twitter leis an haischlib comhrá, C-O-M-H-R-A fada. Agus feicim anois go bhfuil Gael Linn ag ceangal linn. Dia daoibh! Tá siad ann ach tá siad píosa beag mall ag déanamh an ceangal deireanach. Gael Linn, an bhfuil sibh ann? Ba cheart go bhfeicfeadh sibh ag bun an scáileáin go bhfuil, tá siad imithe arís, so cuirfidh mé glaoch amháin eile. Agus le cúnamh Dé anois, feicfimid iad nuair a thiocfaidh siad isteach. Agus bhí uair a chloig álainn againn le Scoil Náisiúnta Chill Mhichíl i gContae an Chláir. Tá an-talent sa scoil. Ceapaim go bhfuil banjo nach mór ag gach uile dalta, so bhí sé sin go hálainn. Agus bhí siad ag caint agus ag insint scéalta agus ag amhránaíocht agus ag ceol. Anois le Gael Linn óna dó go dtína 3, beidh siad ag caint mar gheall ar, is dócha, an obair a bhíonn ar siúl acu i rith na mblianta, go háirithe le scoileanna, na comórtais, na drámaí agus na scéimeanna éagsúla a bhíonn á reáchtáil acu. So beidh sé sin go hálainn. Óna 3 a chlog ar aghaidh ansan beidh Líofa ag labhairt le foghlaimeoirí fásta, I gcéin agus i gcóngar, i Nua Eabhrac agus i gContae an Dúin. Cuireadh eile chuig Gael Linn. Agus go mbeidh siad ábalta teacht isteach ar an. ar an gcraoladh beo seo óna 2 go dtína 3. Ag mé an glaoch. Agus déanamh iarracht ar Síomha arís. Hi. Ok. Um, so cad a bhfuil sibh ag fáil aon chuireadh uainn? Um, nó Ok, is b'fhéidir go mbaineann sé leis an leis an idirlíon nó rud éigint. No, tabhair dom do um, uimhir póca b'fhéidir agus cuirfidh mise glaoch ort. Yeah. Yeah. Ok, cuirfidh mé glaoch ort anois. Ok, slán. Anois. Um, 0 8 7. Ní glaofaidh mé amach uimhir. Hi. Beidh sé seo beagáinín níos fusa anois, b'fhéidir, sa seomra ceart. Ok, so cuirfidh mé cuireadh chugaibh arís. Oh gosh, tá gach guthán istigh anseo ag bualadh. Yeah, tá sé ceart go leor. Um, ní chreidim gurb é do lá deireanach, wow. So tá mé tá mé ag cur cuireadh chugaibh díreach anois. Um, Agus bhfuil tú ag imeacht ag like i gceann cúpla lá, Síomha, nó bhfuil am agat? Ok, go breá. Sin deas. Ok. So tá sibh ag teacht isteach. Um, tá just an logo ann díreach anois, but tógann sé, is gnáthrud é sin, tógann sé b'fhéidir cúpla soicind. Má deireann tú rud éigin, feicfidh mé an féidir liom sibh a chloisteáil fiú. No, níl sibh ag teacht trí, like, tá, táimid, táimid ag ceangal ach just níl, níl sé ag 100% fós, is dóigh liom. So n'fheadar an ar an idirlíon é sin then nó Yeah, yeah. Yeah, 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 ba cheart go mbeadh sé go breá. Agus ní raibh fadhb you know eile leis sin. Ó, ó tá sibh imithe, ok. Cuirfidh mé an glaoch arís ná bí buartha. Ní bheadh fhios agat go mbímid ag plé le ríomhairí gach lá. Ah yeah, like tá sé um, tá sin curtha arís. Beidh oraibh labhairt an-thapaidh anois, you know, mar ní bheidh ach 50 nóiméad agaibh. Ok, so tá sibh ag ceangal ach arís just níl sibh le le feiceáil nó le cloisteáil fós. Um. No, is féidir liom a fheiceáil go bhfuil go bhfuil sibh ag ceangal ach níl de ghnáth tógann sé kind of cúpla soicind you know an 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 fís a fháil isteach agus gach rud. Um, Agus an bhfeiceann sibhse mise? Ok. Bhfuilimse ar speaker ansan? Tá tú ceart go leor. I was like, jeepers, tá um, tá éisteacht an-mhaith ag uh, Seán ansan. Cluasa maithe. Theip air. Ok, cén fáth go bhfuil sin ag tarlúint? Oh, ok. Yeah. Um, Yeah, like is yeah, nílim cinnte, like is dócha go just arís tá sé tá sé ag ceangal ach níl sé tríd go hiomlán, ní dóigh liom. Like so ag féachaint ar an bhfíseán you know, ar an suíomh idirlín agus níl you know, is mise atá le feiceáil an t-am ar fad agus an sec nuair a chuirim oraibh é ceapaim go bhfuil sé just dorcha, yeah. Okay. Okay. Yeah, ná bí buartha. Tá, cinnte, Seán, níl aon cheist fé sin. Sin é, yeah, yeah, agus tá sibhse ar an dtaobh eile. Um, so, like, I mean, tarlaíonn, tá na rudaí teicniúla, tá, bhí cúpla fadhb, you know, le, le, le cúpla grúpa agus, um, like, just deirimid le, le daoine leanúint ar aghaidh as líne ar aon nós go bhfuil sé fós ag dul ar aghaidh agus déanaimid féin é i líne then ar, ar an aer, bhfuil fhios agat. Um, ach just uaireanta ní bhíonn aon fhadhb in aon chor, bíonn gach rud, you know, foirfe agus just uaireanta tarlaíonn sé, so yeah, yeah, yeah. So um, just sin mar. Um, tá muid ag críochnú maidin Luain, so Oh no, gabh mo leithscéal, maidin Mháirt, so sin 3 lá eile iomlán, deirimís, agus um, maidin Mháirt tá sé ag críochnú ag 11, measaim, so. Tá, yeah, yeah, um, so anocht actually tá, you know, traenáil 3 leibhéal ar siúl anseo, so um, beidh beidh sé ar siúl anseo anocht ach beidh mic léinn ó na coláistí ar fad ann but yeah go dtí seo bhí you know Má Nuad agus UCD agus Coláiste na Tríonóide agus iad ag glacadh páirte so cabhraíonn sé sin go mór mar bheadh bheadh sé you know like bíonn um, grúpaí thar lear ag ag déanamh na hoícheanta chomh maith toisc you know mar gheall ar an difríocht ama ach bheadh sé deacair teacht ar go leor acu chun an rud ar fad a dhéanamh. Yeah, yeah, yeah. Bheadh duine éigin ag fanacht ina suí an oíche ar fad, so ní bheadh sé sin ródheas. Mm, no, ní raibh. Bhí daoine eile ag déanamh na hoícheanta, ach uaireanta ní bhíonn le déanamh ach an ceangal a dhéanamh agus, you know, má má tá grúpa ag déanamh 8 uair a chloig, ní caithfidh tú ach just féachaint air anois is arís a bheith cinnte go bhfuil siad ann fós. Um, ach nuair atá grúpaí ag teacht isteach ag a 3 ar maidin agus ag a 5 ar maidin, sin, sin an t-am go bhfuil an obair dheacair le déanamh. Mm. Mm. Ah, le cúnamh Dé. Push. Sin, sin ar an gcéad ríomhaire fós, an ea? Yeah, yeah. Hmm. Ní fós, no. Agus cinnte tá an um... Ach ní fheiceann sibh mise. Yeah, yeah. So yeah, feicim go bhfuil sibh tar éis, go bhfuil sibh ag teacht isteach ach níl, like níl bhur camera ag obair, well, you know, ar mo thaobh. So tarlaíonn sé uaireanta, like tógann sé, like de ghnáth, d'fheicfinn é sin agus tar éis 5 nóiméad or tar éis 5 soicind ansin bheadh na haghaidheanna le feiscint agus an fuaim le cloisteáil ach so tá sé ar nós go bhfuil sibh ceangailte ach like ag 80% nó 90% nó rud éigin bhfuil fhios agat gan gan an rud iomlán. Yeah, yeah. So an bhfuil cóisir agaibh an chuid eile den lá chun slán a rá léi? I ndáiríre? Ah, taispeántas, sin deas. Ah. Um, anois is arís, just, um, just uaireanta, you know, agus b'fhéidir gur rud beag a bheadh ann nó, um, do you know, den chuid is mó bíonn siad go breá ach just anois is arís bíonn fadhb, bhfuil fhios agat, so, um, bíonn sé, agus an, an rud deacair mar gheall air ná ní bhíonn fhios agat riamh cathain a bheidh an fhadhb, you know. Mar like maidin maidin inné bhí maidin an-éasca agam, bhí fiú na grúpaí like ní raibh orm fiú slán a rá, like bhí siad ag teacht isteach agus ag rá Dia dhuit lena chéile agus bhí an chéad ceann ag imeacht, you know, bhí gach rud ag ag dul chomh éasca and then b'fhéidir óna ceathair go dtí na sé just bhí fadhb le gach grúpa so like bhí siad ag ceangal ach bhí gach rud just an-dheacair and then bhraith mé go raibh an lá ar fad mar sin toisc gur deireadh an lae é sin an chuid gur cuimhin leat, bhfuil fhios agat. Ach is féidir leat a rá nuair atá an an cuntas ar oscailt agat agus cuirfidh mé arís é is feicfimid an ndéanann sé aon difríocht. So cé tá ann? Yeah. Yeah. Go deas. Tá mé ag súil go mór le sibh a fheiscint. Ní bheidh mé chomh sásta. Hmm? Ó dá, yeah, yeah, bheadh sé sin go maith. Sin an rud is tábhachtaí. Tharla sé sin ar maidin ceapaim, bhí grúpa amháin, ní rabhamar ábalta iad a fheiscint ach bhí, you know, bhí an comhrá, like, bhíomar ábalta iad a chlos. So then, yeah. Tá, i ndáiríre, yeah. Though ba bhreá leat, is, is bunscoil a bhí ann, so ba bhreá leat iad a fheiscint ach, sure. Sin mar a bhíonn. Díreach romhaibhse bhí, nó bhí Gaelscoil Nás na Rí ann ag a naoi ach díreach romhaibhse bhí Scoil Náisiúnta Chill Mhichíl sa Chlár. San Yeah, yeah, bhí, see bhí sé le bheith ar siúl ag an meánscoil ach bhí fadhb acu sa deireadh so chuireadar ceist ar an mbunscoil é a dhéanamh. So bhí Ó, go deas, yeah. Ó, bhí siad go hálainn and jeepers cuma air go bhfuil banjo ag gach duine ann ar aon nós. Do bhíodar chomh chomh ceolmhar. Ok, agus tá sibh istigh sa Gmail? Ok, so trasnóimid ár méara agus ár barraicíní. So tá sin curtha anois. Ach sin an chéad ceann. Yeah, yeah. Um, Okay. Oh, le cúnamh Dé. Tá dóchas ann. Crochfaidh mé suas anseo, ok? Crochfaidh muid anois ó yeah, yeah. Ok. Buíochas le Dia, Á, go hálainn sibh a fheiscint. Now, níl cead agaibh dul aon áit. Bhfuil tá muid ag cloisteáil, tá? Tá, yeah, tá gach rud foirfe anois. Tá gach rud go breá anois, right. Ok, tosnóidh muid mar sin. Yeah, ok, so beidh mé anseo, táim chun mo cheamara féin a mhúchadh, so ní fheicfidh sibh mé ach táim anseo má tá aon cheist, ok? Ok. Slán, Brenda. Slán! So sin Brenda imithe. Yep. Tá muide fós anseo. Sin é. So tosnóidh muid arís agus cuirfidh muid muid féin in aithne. Bhí cúpla fadhbanna againn ansin. Bhí cúpla Fadhbanna teicniúla, tá brón orainn. Agus rinne Brenda an-job ansin. Is dona linn an briseadh sin. So sin mise Siún Ní Shé agus tá mé ag obair ar an scéim Gaelbhratach ag an dara leibhéal. Is mise Andrea Ní Aoláin agus tá mé ag obair leis an nGaelbhratach ag an mbunleibhéal. Mise Seán Ó Ceallaigh, tá mé ag obair le Gael Linn anseo le fada, plé le chuile shórt. Agus is mise Síomha Ní Mhuirí, bímse ag plé le an nGaelbhratach ag an mbunleibhéal go hiondúil freisin ach is é seo mo lá deireanach, tá mé ag dul ar sos gairme ar feadh bliana so Le cúnamh Dé beidh mé ar ais chun an comhrá a dhéanamh an bhliain seo chugainn. Tabhair leat ríomhaire ceart agus ag obair. Bhuel, bhí oíche mhór aréir ann gan trácht ar chúrsaí Gaeilge, cúrsaí peile. Raibh sibh ag féachaint ar an cluiche? Yeah. Bhí sé iontach ar fad dúinn anseo i nGael Linn. Bhí. Yeah, bua mór. Ceangal againn anseo le duine dos na himreoirí, is dócha. Yeah, imreoir na. Imreoir an chluiche, man of the match, laoch na himeartha. Laoch na himeartha. Laoch. Go deas. Ó, laoch. Right. Sé mo laoch, mo ghile mear. Go deas. Ní raibh sé sin ar an agam. Agus, bhuel, Houlihan, dar ndóigh, tá tá a aintín ag obair linn anseo leis na blianta, Angela. Hi, Angela! Agus bhíomar just a rá nach mór an náire é an bainisteoir a d'imigh roimh Martin O'Neill, cén t-ainm, Trapattoni. Trapattoni. Go raibh an imreoir is go raibh an imreoir is fearr sa tír ansin agus nach dtabharfadh sé aon chluiche dó. I know, yeah. Ba mhór an náire é. Ba mhór é. Má sin an scéal, glacaim leis, níl aon chur amach agam ar chúrsaí sacair, faraor, cailín rugbaí mise. So, Ó, nach ea. Yeah, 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 ag fanacht don chluiche mór now ar an Domhnach. Tá tusa breá sásta. Ar an Domhnach, ná? Yeah, yeah, well, an Fhrainc agus Éirinn, sé. An-tábhachtach ar fad, really. Cén t-am Dé Domhnaigh? Tá Dad actually imithe thall chuig Cardiff. Oh, bhfuil? Hi Dad! I'm sure go bhfuil sé ag féachaint. I'd say go bhfuil sé ag féachaint, níl sé ag imeacht go dtí anocht. All right. Yeah, yeah. So ag a ceathair a chlog ab ea tá sé sin? Ceathrú chun a cúig. Ó, ceathrú chun a cúig. Mhm, mhm. Ollmhór. Yeah. Agus nach bhfuil nach bhfuil cluiche in aghaidh na Polainne sa sacar freisin ar an Domhnach? Yeah. Tá, yeah. Ceann amháin ag a hocht b'fhéidir. Ó, so níos tar éis? Yeah, san rugbaí ar dtús. Ah, ní sin an rugbaí ar siúl. So rachaidh muid go dtí an pub ag a trí. Tá muid ar ais ag a deich. Oh, I don't know, trí, I don't know. Beidh ní bheidh ag an obair. But bhí sé dochreidte gur bhuadar ar an nGearmáin like nuair a chuimhníonn tú. Dochreidte, yeah. Seaimpíní. Seaimpíní an domhain. An domhain. Yeah, níor thuig mise é sin in aon chor. Yeah, bhuadar, yeah. Yeah. Chonaic mé an nuacht ar fad ag teacht tríd Twitter agus Facebook agus mé cineál Oh, caithfidh gur like cluiche tábhachtach a bhí ann nó rud éigin. Agus ansin go bhfuair an Pholainn cúl sa nóiméad deireanach i gcoinne Albain. Gan dabht. A chabhraigh go mór linn freisin because bhí tá muid in i gcomórtas leis leis na hAlbanaigh i gcomhair an áit cáilithe, you know, so chabhraigh sé sin go mór linn is dóigh liom. So má bhuann muid ar an Domhnach beidh muid tríd cinnte. Tríd go? Go dtí Craobh na hEorpa. Oh right. But tá muid guaranteed fiú muna mbuann muid nó muna má bhuaitear orainn fiú amháin ar an Domhnach tá muid cinnte istigh in play-off so ní bheidh muid as fiú má chailleann muid ar an Domhnach. But tá méid áirithe foirne a chríochnaíonn sa tríú háit a bheidh in ann dul tríd go dtí play-off. Dar ndóigh tá bean mhór spóirt eile inár dteannta anseo, Andrea anseo as Ceatharlach. Andrea Ninja. Andrea Ninja. An-dainséarach. An-dainséarach. Agus bíonn tusa ag plé le karate? Bím, yeah, ag traenáil le páistí faoi láthair, yeah. So tosaíonn siad ag 5 bliana agus bíonn an-chraic acu. Níor thuigeas go raibh a hathair agus a deartháireacha ag déanamh an rud céanna chomh maith, sé saghas comhlacht beag sin. Is ag dul ó ghlúin go glúin atá sé, yeah. Ag déanamh é le fada an lá now. Mamaí bocht, caithfidh sí cur suas le. Agus an déanann Mam é in aon chor? No, no. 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 Níl suim aici. Nuair a bhíomar óg now bhí, you know, bhí níos mó suim aici, but chuir sí isteach na huaireanta. Agus tú ag úsáid frásaí Gaeilge? Oh yeah, bíonn, yeah, agus is breá le na páistí agus déanaimid like roinnt focail Seapánach chomh maith. Like, but is breá leo an Ghaeilge agus tá roinnt acu sa Ghaelscoil freisin. Is breá leo ag úsáid cuid Gaeilge agus cuireann siad you know, ceisteanna i nGaeilge nuair is féidir leo freisin. So, yeah, baineann siad taitneamh as. Siad an-mhaith. Agus múineann tú ranganna karate trí Ghaeilge, nach ndéanann? Yeah, uaireanta, yeah. Agus conas go n-éiríonn sé sin? Like, cad iad, ní bheadh fhios agam fiú an foclaíocht a úsáidtear. Like. Well, well, a lán de úsáidimid foclaíocht. Sin mar a chéile chuile chuile teanga, no? Oh! Yeah, well, Seapáinis, roinnt focail Seapáinis agus sin just ag labhairt i nGaeilge. So. Right, All right. okay. Okay. Agus cé bhfuil criosanna mar deir siad, na black belts nó na. Yeah, tá, yeah. Cén ceann atá agat? An dara ceann dubh. Dara ceann dubh. Yeah. Níor thuigeas go bhfuil saghas athscrúdú le déanamh an ea? Chun Yeah, saghas agus cuireann siad leis gach gach uair. Sé cosúil leis an Crios Gaelbhratach. eile ó. Sin é, yeah. Spriocanna eile. Caithfidh tú leanacht leis, yeah, yeah. Agus ar an ngortaítear daoine like, nó Uaireanta. bhfuil sé an-sábháilte nó? Uaireanta, braitheann sé is dócha ar an gcomórtas, but na daoine is fearr you know atá á dhéanamh ní caithfidh siad éinne a ghortú chun na scóranna a fháil but chomh maith sin. Agus conas a bhfaigheann tú scór? Abair mar shampla like tá comórtas ar siúl and tá beirt in i gcoinne a chéile. Cad a tharlaíonn? Bhfuil like you know babhta, bhfuil méid ama caitheann sibh le chéile, like níl clue dá laghad agam. Braitheann sé ar an aois so b'fhéidir nóiméad go leith le haghaidh na páistí agus sé 3 nóiméad le haghaidh na sinsearaigh. Agus is féidir teicnící difriúla a úsáid agus áiteanna difriúla a bhualadh, so cic sa cheann, 2 phointe nó 3 phointe. But ní dhéantar actual kick sa cheann. Cic sa tóin. Cic sa tóin pointe. Faigheann tú rabhadh ón réiteoir. So tá cic sa cheann ceadaithe, níl cic sa tóin. Well caithfidh tú, you know, smacht a bheith agat, ní féidir éinne a ghortú. Cic láidir sa cheann? No, no, caithfidh, caithfidh smacht a bheith air. Agus Right, Yeah. so chun, Agus muna mbíonn smacht air, you know, is Alright. rabhadh a fhaigheann tú seachas so scór. conas a déantar tomhas ar an gcic? Caithfidh an teicníc a bheith ann, so Okay. like, níl fhios ag an réiteoir, you know, an Okay, scil so atá yeah, aige. go ndeireann siad like, bhfuil tú gortaithe? Uh, yeah, tá, bhfuil tú gortaithe? No, tá mé No, no, feiceann feiceann tú má bhíonn duine éigin gortaithe. Right, Agus okay. an gcaitheann daoine ticéad nó eile? Braitheann sé ar an eagraíocht, roinnt eagraíochtaí caitheann agus roinnt eile ní chaitheann, but is na páistí ní chaitheann na sinsearaigh in aon chor, ní dóigh liom. Tá fhios agat in amanna feiceann tú na leaids seo ag briseadh Oh, yeah. píosa adhmaid le karate chop nó leithéidí. Yeah. Bhfuil tú in ann é sin a dhéanamh? Tá. Mór Well, yeah, well, like, Really? Yes, yeah. So cén saghas teicníc atá ann? Cic nó dorn nó. Bhfuil bhfuil slí áirithe obviously chun Ah é a yeah, dhéanamh? like bheadh ort cleachtadh roimh ré. Yeah. Yeah, cinnte. But braitheann sé ar na daoine atá atá greim acu air, muna bhfuil siad, muna bhfuil an greim ceart acu, má bhogann siad is féidir tú a ghortú. Oh, So, cinnte, yeah, má tá greim yeah. daingean, you know, agus buaileann an fórsa ansin just briseann sé. Oh, yeah, yeah. Wow. Bheadh sé an-éasca do lámh a bhriseadh. Sin muna bhfuil tú á dhéanamh i gceart. Muna bhfuil tú á dhéanamh i gceart, yeah. Sin trua nach raibh fhios againn é seo roimh ré agus d'fhéadfadh muid cineál like, oh, Andrea, féach céard atá agam duit, an féidir leat buille a thabhairt dom? Beidh náire an domhain orm muna raibh mé le bheith sa bhosca. Yeah, but d'fhéadfaí a bheith in ann a chur orainn a rá, oh, bhog tú é. Sin a tharlaíonn. Yeah, I broke sin, but No. Agus muid ag caint ar chúrsaí spóirt, ní fhéadfaimis dearmad a dhéanamh ar Chraobh na hÉireann, dar ndóigh. Oh no! Bhuel, ar a laghad, ar a laghad bhí Bhí an bua ag an bhfoireann is fearr ar deireadh, so you know. Bhí, bhí, bhí. Tá Bleá Cliath agus Ciarraíoch againn, so. Yeah, yeah. Ní dóigh liom go mbeadh Brenda róshásta leis sin ach an oiread agus a breathnú orainn. Níl Brenda. Bhuel, bhí go leor den dream i nGael Linn ana-shásta agus duine nó beirt nach raibh sásta den am. Beidh bhur deis agaibh arís an bhliain seo chugainn is dóigh. Beidh, beidh muid ar ais, cinnte. Bhuel, sin an deacracht ná níl aon dabht ach go mbeidh Bleá Cliath, Ciarraí, Maigh Eo, Dún na nGall, níl ann ach an cúig nó sé fhoireann Faraor géar. Sin é. Ní bheidh Sin é. Uíbh Fhailí ann anyway, that's for Ní sure. bheidh, no. No, cinnte, bhuaigh an dream is fearr i mbliana. Ah, bhuaigh. Yeah. Bhí san amach Ní níos féidir fearr linn ar go But cad é an cineál thíos i gCiarraí ina dhiaidh, cad a bhíothas á rá ar Is dócha gur thuig daoine, ní raibh aon duine ag tabhairt amach. Raibh éinne ag cur locht ar an mbainistíocht? Bhí roinnt daoine, yeah. Bhí an faic le rá ar eagla na heagla. Ceart ar fad agat. Ní bheadh éinne de mhuintir Uí Shé ag tabhairt amach. No, ní bheadh. No, no, no. No. Daoine an-mhacánta sin a thíos ansan i gceann trá. Agus tá craobh Chiarraí ag dul ar aghaidh ina dhiaidh sin. Agus cúpla surprise ansin nach bhfuil? Yeah. Tá an Daingean ag déanamh go maith. An Daingean ag déanamh go maith agus Ciarraí Thiar ag déanamh go maith. So. Ach an mbeidís sin sa chomórtas céanna? No, ní bheadh siad. Bheadh roinnt de mhuintir an Daingin ag imirt le Ciarraí Thiar, nach mbeadh? No, ní bheadh. Tá an Daingean leo féin agus ansan tá Lios Póil agus an Ghaeltacht. Ó, le chéile? Agus sin Ciarraí Thiar. Agus sin Ciarraí Thiar, yeah. Ach an bhliain a bhuaigh, or a chuaigh an Ghaeltacht go dtí Craobh na hÉireann, bhíodar leo féin? Bhíodar leo féin, yeah. Bhíodar, yeah. Bhíodar sinsir ag an am. So an é go bhfuil an caighdeán imithe síos sa chlub ó shin? Imithe síos, yeah. Yeah, tá sé ag neartú arís ach d'imigh sé síos. An huimhreacha laghdaithe nó rud éigin. Yeah, I don't know cad a tharla, is dócha tarlaíonn sé go Tá sure. Yeah, Mar a gcéanna leis na contaetha, yeah. Sin é, yeah, so tá na mionúir ag teacht tríd anois agus tá siad go maith, so ag láidriú arís. So an mbeadh orthu an craobh idirmheánach a bhuachan nó rud éigin chun an dul sinsir arís? Chun an sinsearacht a fháil arís, yeah, measaim. Agus a bheith leo féin, saghas. Agus a bheith leo féin, yeah. So just níl siad láidir a ndóthain faoi láthair chun a bheith leo féin. Agus nár bhuaigh Ciarraí Thiar craobh an chontae roinnt blianta ó shin. Bhuaigh, yeah. Agus bhuaigh an Ghaeltacht. Like, níor But dá chuimhin but dá liom sin mbuafadh Ciarraí Thiar, ní fhéadfaidís sin dul ar aghaidh go dtí an comórtas náisiúnta club an bhféadfadh? No, ní No. féidir le, no, um, chomh maith le Ciarraí Theas, ní féidir leo dul ar aghaidh. Um, so caithfidh an club a bheith leo féin. Right. So fiú má bhuann Ciarraí Thiar i mbliana, cé a rachaidh ar aghaidh ansin? N'fheadar, n'fheadar an iad an Eh, dream ionadaíocht. atá a bhí ina gcoinne. Más club. Más club aonarach iad, yeah, yeah. An rud saghas casta. Tá sé casta go leor, yeah, yeah. Bhíos ag rá le Síomha, beidh orm cuairt a dhéanamh ar Gairmscoil Mhic Diarmada in Árainn Mhór. Árainn Mhór, yeah. Yeah, agus ní rabhas riamh an taobh sin den tír. Yeah, So, um, ah no, scoil an-mhaith í sin, bhíodar páirteach ins an comórtas Fleadh Raidió nuair a bhíodh sé againn agus cúpla rud eile agus bhíodar an-mhaith. Is, is, Yeah. So bhíos ag iarraidh. Ní raibh mé féin actually amuigh ann ach an oiread. Oh, sin. Ar an oileán riamh? No, tá aithne mhaith agam ar an Sé just dochreidte. Tá aithne mhaith agam ar Manus Early atá i mbun an Coláiste Samhraidh ann. Mm. But uh, Agus an Coláiste Samhraidh amuigh ann ar Tá. an oileán? Yeah, no, bhí Manus, bhí sé ag múineadh anseo in Áth Cliath, amuigh in Joey's, Bréarú. But uh, reáchtálann sé an uh, Coláiste Samhraidh gach bliain thuas ann. Mm. Ach um, níl a fhios agam cé chomh láidir is atá an Ghaeilge ann ach tá Yeah. tá- Bhí Bhí, bhí, féachaint ar an bhí, trust. tá mé ag ceapadh go raibh toghchán acu ar an oileán faoi an mbeadh an scoil lán-Ghaelach nó An ea? nach mbeadh, yeah. Tá mé ag ceapadh gur ghlacadar go mbeadh. Yeah, yeah, So tá sé dul ar aghaidh go maith. Tá múinteoirí an-mhaith ann agus Mm. tá an scoil an-mhaith ann. Mhm. Tá mé ag súil leis sin. Turas fada. Turas fada. Yeah. Ach bhí tú i nGaoth Dobhair, déarfainn, agus. Ní raibh ní raibh riamh ó thuaidh Béal Feirste, sin eile, ní raibh riamh in aon áit eile ó thuaidh. Wow! Yeah. Agus nach bhfuil aon Gaelcholáistí in Éirinn Ó, agaibh? bhíos in Ard Mhacha don gcéad Oh, uair. yeah, Well, yeah. yeah. Yeah, so bhíos in Ard Mhacha agus bhíos i mBéal Feirste, sin é. Agus ní raibh tú riamh i nDún na nGall ar chor ar bith? Ar chor ar bith, Oh, riamh. wow, Riamh. God. Yeah, Sin ní go raibh hálainn. riamh ann. Sin ar nós duine éigin a rá nach raibh siad riamh i gCiarraí. Yeah. Siad cailliúint amach. Yeah. Go hálainn, really, bainfidh tú taitneamh as. Agus bhfuil Gaoth Dobhair, bhfuil sé i bhfad ó Leitir Ceanainn? 30 míle. Alright, so. Agus mar go bhfuil na bóithre go dona, glac leis go bhfuil chuile shórt fada Okay, i nDún na tuigim. nGall, faraor, just i ndiaidh Leitir Ceanainn athraíonn na bóithre and Yeah. just, yeah, Yeah. tógann sé mórán ama dul chuig. B'fhéidir go raghainn chomh fada le Leitir Ceanainn an tráthnóna roimh ré Yeah. agus ansan an turas a dhéanamh amach dtí an Oh, lá yeah. an maidin dár Bhfuil aon scoileanna i Leitir Ceanainn sa sa Ghaelbhratach? Níl. Mar tá tá Gaelcholáiste Coláiste Ailigh ansin An bhfuil? agus ansin tá cúpla meánscoil. Mm. Nó Ach gairmscoil. díreach ar mhaithe leis na daoine atá ag féachaint orainn, cad é go díreach atá i gceist leis an Ghaelbhratach? An Ghaelbhratach, so táimid ag iarraidh an Ghaeilge a chur chun cinn sna scoileanna agus dírímid is dócha ar an nGaelainn lasmuigh den seomra ranga. So bíonn ar na ranganna, bhuel bunaítear coiste Gaelbhratach sa scoil, so bíonn de ghnáth ionadaíoch ann ó gach bliain agus tagann siad le chéile agus eagraíonn siad imeachtaí sa scoil ar nós b'fhéidir X-Factor as Gaeilge nó Dráma na Nollag nó b'fhéidir díolachán cístí nó b'fhéidir lá spóirt a eagrú le scoileanna eile atá páirteach sa scéim. So ag iarraidh an Ghaeilge a chur chun cinn slí atá taitneamhach. Agus nádúrtha agus cultúrtha is dócha. Agus leagann siad amach clár don bhliain. Yeah, leagann siad amach. Spriocanna áirithe. Spriocanna áirithe, sea. So bíonn 3 mórimeacht le déanamh acu agus i mbliana tá sprioc sa bhreis le déanamh acu, beidh orthu rud éigin a dhéanamh ar 1916 toisc go mbeidh gach aon saghas ag déanamh comóradh ar an ócáid. So tá mé ag súil leis na smaointí a fháil thar n-ais ó na scoileanna. So bhíos ag rá leo b'fhéidir díospóireacht sa rang nó b'fhéidir tionscnamh nó b'fhéidir cur i láthair do lucht an chéad bhliain nó rud éigin so b'fhéidir nach bhfuil fhios acu cad a tharla. Yeah, go minic ní bhíonn. Yeah, so b'fhéidir cur i láthair a dhéanamh don gcéad bhliain nó rud éigin mar sin nó comórtas póstaeirí nó So bunaíonn siad coiste ag tús na bliana Ag tús na agus bliana. leagann siad amach clár oibre don bhliain bunaithe ar na spriocanna a leagann Bunaithe ar na sibhse amach. spriocanna, cuireann siad plean gnímh le chéile i mí Mheán Fómhair is dócha. Ní caithfear cloí leis an bplean is féidir leo you know, cur leis nó tógaint uaidh. Um, ach bíonn, beidh rud éigin, bíonn rudaí acu go rialta ar nós ciorcal comhrá, b'fhéidir ag am lóin gach Dé Céadaoin go mbeadh bord ar leith sa ceaintín agus go dtéann gach duine ann agus bíonn comhrá acu as Gaeilge ar just rudaí ginearálta atá tarlúint. Bíonn seomra Gaeilge acu sa scoil nó b'fhéidir balla Gaeilge so is féidir leo uasdátú a dhéanamh ar an mballa i gcónaí. Bíonn cruinnithe ag an gcoiste uair sa tseachtain nó b'fhéidir uair sa choicís. Agus ansan sa dara bhliain is dócha cuirtear béim ar nasc a dhéanamh leis an bpobal agus é a thabhairt saghas lasmuigh den scoil so b'fhéidir teagmháil a dhéanamh le scoileanna eile atá páirteach sa scéim. ag iarraidh na tuismitheoirí bheith páirteach sa scéim agus rudaí mar sin. Agus tá sé bunaithe ar nós an Green Flag, go mbronntar bratach orthu ag deireadh na bliana má chomhlíonann siad na geallúintí ar fad a rinne siad. Sea, agus ansan má faigheann siad an brat agus tá siad ag dul isteach sa dara bhliain nó an tríú bhliain, in ionad brat nua a fháilt gach bliain, bronnfar brat beag triantánach orthu leis an mbliain reatha agus is féidir leo é a chur ar an ar an balla lasmuigh den scoil faoi bhun an príomhbhrat agus just taispeánann siad sé go bhfuil siad fós sa scéim don bhliain san so. Agus tá an scéim ag an bhunleibhéal againn freisin ach is dócha, Síomha, go bhfuil difear mhór idir an dá rud, an bhfuil? Tá difear mhór. Dar ndóigh tá an teanga sealbhaithe ag na ag na daltaí faoin tráth go bhfuil siad ag an meánleibhéal cé nach mbeidh sé you know níl sé foirfe go minic. Ach tá teanga acu agus is féidir leo é a labhairt. Dar ndóigh ag an mbunleibhéal níl sé acu fós, tá siad fós á fhoghlaim cosúil le gach ábhar eile. Níl an mata nó an Béarla fiú sealbhaithe acu i gceart. So an rud atá muid ag iarraidh a chur chun cinn ná tá muid ag iarraidh na múinteoirí chomh maith le na daltaí agus pobal na scoile a thabhairt isteach agus cineál bheith ag déanamh. faire ar an gcurriculum ar bhealach atá níos fiúntaí agus dúshlánaí. So ar an gcaoi sin déanann muid ceardlanna le múinteoirí chun cabhrú leo agus cur i gcuimhne dóibh na bealaí is fearr chun an Ghaeilge a chur chun cinn taobh istigh den seomra ranga agus taobh amuigh de, ag díreach, go díreach ag baint le teagasc na Gaeilge. Agus ansin tugann muid smaointe dóibh cosúil leis an meánleibhéal ach ar bhonn beagáinín níos éasca is dócha ar conas gur féidir le na páistí an teanga a úsáideann siad laistigh den 40 nóiméad foirmeálta taobh amuigh de sin agus conas gur féidir é sin a úsáid taobh istigh den lá scoile seachas díreach seo Gaeilge ar feadh 40 nóiméad. Tá muid ag iarraidh go mbeidh siad in ann tuiscint a bheith acu ar ok conas go n-úsáideann muid céard a d'fhoghlaim muid taobh istigh de seomra ranga, tríd an lae. Agus déanann siad é sin tríd spriocanna éagsúla a roghnú. Tá 15 sprioc againn gur féidir le gach scoil roghnú. Tógann sé 2 bhliain ag an mbunleibhéal an brat a ghnóthú agus caithfidh gach scoil 6 sprioc a roghnú. Dar ndóigh tá coiste againne freisin. Tá muid ag iarraidh, an bhéim a bhfuil muid ag iarraidh cur ar na páistí ná go mbíonn úinéireacht acu ar an dteanga agus Dá bhrí sin, tá tuiscint níos fearr acu ar conas gur féidir liom é a úsáid i mo shaol, cén áit gur féidir liom é a fheiceáil. So, spriocanna atá againne ná, mar shampla, ceann amháin acu ná Scéim na gComrádaithe. So, tá sé sin, tá muid ag plé le na páistí atá níos sine ar scoil agus ansin na páistí atá níos óige. Táim cinnte gur féidir libh ar fad you know, gur cuimhin libh féin nuair a bhí sibhse ar an scoil, nuair atá tú i rang a 4, 5, 6, fiú nuair atá tú i nGaelscoil, níl sé cool a bheith ag labhairt an Ghaeilge a thuilleadh agus ní bhíonn tú á labhairt taobh amuigh sa chlós nó pé rud. So tá an fadhb sin ann so bhí muid ag iarraidh dul i ngleic leis an fadhb sin chun cabhair a thabhairt do mhúinteoirí. Um, agus an rud atá ann ná go gcabhraíonn na páistí atá ar scéim na gcomrádaithe rang 4, 5 agus 6 um, le na páistí níos óige sa scoil. So mar shampla, nuair atá siad taobh amuigh sa chlós, go múineann roinnt múinteoirí, tógann siad grúpa de na páistí seo, múineann siad amhrán nó cluiche dóibh i nGaeilge, ceann simplí nach you know a dhéanann tú nuair atá tú naíonáin mhóra, rang a haon, rang a dó, agus múintear é sin chuig na páistí atá níos sine agus tugtar an deis ansin dos na páistí sin é a mhúineadh do na páistí níos óige. So tá muid really ag tabhairt an úinéireacht sin dóibh. Agus leanann sé seo tríd an scoil ó thaobh ní just amuigh sa chlós ach nuair a bhíonn sé ag cur báistí ag am lóin agus téann na páistí níos sine timpeall na scoile, is féidir leo amhrán a mhúineadh dóibh nó rann nó cluiche bus nó rud éigin mar sin. I ngach rang, yeah. Le gach múinteoir. Le gach múinteoir, yeah. So tá muid ag tabhairt struchtúr don scoil ar conas seo é you know bealach fiúntach leis an nGaeilge a chur chun cinn agus seo é cineál an modh a mholann muide, níl muid ag rá gur an modh is fearr atá ann ach tá gach tá na modhanna ar fad atá againn bunaithe ar an modh cumarsáide agus sin sin atá na na coláistí oiliúna ag iarraidh go go n-úsáidfí ó thaobh modhanna múinteoireachta agus tá muid ag iarraidh é sin a chur in iúl agus i ngleic le na scoileanna. So sin sampla amháin. Ansin ó thaobh múinteoirí agus na rudaí a dhéanann na múinteoirí, ceann eile ná an tionól scoile. So abair mar shampla, déantar an tionól scoile uair sa mhí nó uair sa tseachtain nó pé rud. Agus amantaí just mar nach mbíonn go leor ama ag scoileanna nó just déanann siad dearmad gan Gaeilge a bheith istigh ann. So bíonn muid ag moladh go mbeadh tús gach tionól 3 Gaeilge, deireadh gach tionól 3 Gaeilge agus ansin go dtugtar deis do na páistí taispeántas beag 3 Gaeilge a dhéanamh mar chuid den tionól scoile. Rud an-simplí but go minic just déanann scoileanna dearmad gur féidir an an cineál ardán sin don tionól a úsáid mar modh nó deis an Ghaeilge a chur chun cinn. So sin sampla de cineál rud a thugann sprioc atá you know, titeann an úinéireacht sin ar na ar na múinteoirí ach ag an am céanna tá sé fós ag cur na páistí ag caint agus is rud dearfach atá ann. Um, ar an gcaoi chéanna is atá agaibhse ag an meánleibhéal, déanann muid rudaí eile, um, bíonn muid ag iarraidh go gcuireann an, an scoil an Ghaeilge chun cinn you know, san phobal agus mar sin de. Um, so ceann de na spriocanna ná siamsaíocht, so iarrann muid orthu cineál seó faisiún 3 Gaeilge a dhéanamh agus go mbíonn na tuismitheoirí ar bord agus go mbíonn pobal na scoile ann, tráth ceisteanna 3 Gaeilge a dhéanamh arís go mbeadh b'fhéidir tuismitheoirí nó daoine ón pobal. ag freastal orthu seo agus ag cabhrú le na páistí ó thaobh an Ghaeilge de nó b'fhéidir MCing a dhéanamh trí Ghaeilge. So it's an cineál rud céanna is a dhéanann sibh ag an meánleibhéal just ar bhealach níos, yeah, just bealach níos struchtúrtha mar táimid ag déileáil le páistí. Sin é go díreach, yeah. Yeah. Agus an ndéantar measúnú tar éis bliain amháin mar sin? Déantar measúnú ag deireadh bliain a haon agus ansin ag deireadh bliain a dó. So Agus yeah. más rud é ná fuil scoil ullamh chun dul ar aghaidh go dtí an dara bliain, an bhfuil an fadhb san ann? Yeah, is féinmheastóireacht atá i gceist, so deireann na múinteoirí linn féin má cheapann siad nach bhfuil siad réidh le dul bogadh ar aghaidh chuig an chuig an dara bliain. Yeah. So tugann muid an deis dóibh athdhéanamh you know, bliain a haon, yeah. Yeah. Um, níl muid ag iarraidh nach mbeadh an deis ag aon scoil gan an brat a bhaint amach ach cinnte tá muid ag iarraidh go mbeadh siad ionraic faoi an bhfuil an obair déanta nó nach bhfuil agus bíonn go hiondúil ní bhíonn gá ormsa cineál a rá ó ní dóigh liom go bhfuil aon rud déanta. Um, cuireann siad glaoch ormsa agus deireann siad look shíl muid go mbeadh i bhfad níos mó déanta just ní raibh an t-am againn nó pé rud mm. an féidir linn bliain a haon a dhéanamh arís. Nó amantaí déanann siad bliain a haon togha agus ansin bliain a dó tagann rud éigin eile aníos sa scoil agus just mm. titeann b'fhéidir nach bhfuil an cineál rithim céanna leis so déanann siad athdhéanamh ar bliain a dó b'fhéidir. Um, so tá an deis sin ann mar gur féinmheastóireacht atá ann ach cinnte you know, níor mhaith linn go mbeadh scoil éigin ag déanamh bliain a haon ar feadh 5 bliana nó rud éigin. Muid ag iarraidh go mbogfadh siad ar aghaidh agus gur féidir leo an brat a bhaint amach. Tá difear beag amháin ann a bhfuil sa mhéid is ag an bhunleibhéal Tar éis bliain amháin ní fhaigheann siad bratach. Ní fhaigheann siad brat, faigheann siad teastas le rá go bhfuil siad críochnaithe le bliain a haon agus go bhfuil muid sásta agus go bhfuil siad ullamh le bogadh ar aghaidh chuig bliain a dó, áit go bhfaighidh siad an brat más féidir leo leanacht leis i gceart. So, yeah. Sílim go bhfuil sé sin tábhachtach mar tá an oiread oibre ag baint ag an mbunleibhéal len iad a thabhairt suas go. Tá, mar go dtiteann formhór, well not formhór den obair, níl ualach oibre ar mhúinteoirí, but ag an am céanna tá sé difriúil, is féidir le déagóirí cineál leanacht le rud éigin sciobthaí go leor but ag an mbunleibhéal ní féidir agus mar go bhfuil muid ag cur struchtúr i scoil, ní hamháin go bhfuil muid just ag déanamh rudaí le na páistí, tá muid ag tabhairt struchtúr do na múinteoirí ar an modh is fearr leis an nGaeilge a mhúineadh agus ansin lena é a úsáid. Tógann sé sin roinnt ama because caithfidh siad athrú a dhéanamh ar a gcuid múinteoireacht féin b'fhéidir nó ar a gcuid modhanna féin nó Dul i dtaithí ar gach rud. Yeah, yeah, agus dul i dtaithí a bheith ag athrú do chuid nósmhaireacht. Sin an rud is mó, you know. Agus tá muid ag comhoibriú le Coláiste Phádraig nach bhfuil? Tá, yeah, yeah, so na daoine a bhíonn ag tabhairt na ceardlanna dos na múinteoirí Is beirt léachtóirí ó Choláiste Phádraig i nDún Fionrach, so tá fhios acu céard tá siad ag caint faoi maidir le teagasc na Gaeilge agus tá muid fíorbhuíoch dóibh, Máire Ní Bhaoill agus Aisling Ní Dhonnabháin a bhíonns ag déanamh na ceardlanna dúinn agus yeah, no, tá siad iontach ar fad. Agus Andrea, tá tusa anois, tá Síomha bocht ag imeacht ar feadh, bhuel, bhfuil áthas uirthi bheith ag imeacht Tá agus níl. ar feadh bliana agus tá Andrea anseo le bheith istigh ina háit. Ach tá tú anseo le cúpla seachtain, céard a cheapann tú faoin scéim go dtí seo? Tá sé go hiontach, yeah. Feicim, feicim is dócha tá tuiscint níos fearr agam ag an mbunleibhéal ná an meánleibhéal ansin, so tá sé go deas, you know, cloisteáil faoi freisin. Tá sé go hiontach agus, you know, ag, ag labhairt le na múinteoirí nuair a théann tú amach go dtí na scoileanna, tá roinnt de na rudaí nó a lán de na rudaí ar siúl acu cheana féin ach i mbealaí éagsúla agus nuair a fheiceann siad na bealaí struchtúrtha agus, you know, na moltaí atá ann, like, taitníonn sé leo agus, you know, smaoiníonn siad ar rudaí difriúla agus tá gach scoil difriúil but yeah, tá sé go hiontach agus. Níl uathu ach an tacaíocht. Sin é, yeah. Is dócha go bhfuil gach scoil ar a leibhéal féin chomh maith, bíonn na scoileanna, níl siad in iomaíocht le aon scoil, tá siad leo féin agus tá siad ag iarraidh saghas forbairt a dhéanamh ó bhliain go bliain seachas a bheith saghas in iomaíocht le scoil a bhí ar an doras. Yeah, no ní féidir é sin a dhéanamh, tá leibhéal, you know, cosúil le chuile shórt, I mean, tá bua, cosúil le daoine, really, tá bua Caithfear tosnú in áit éigin agus just cur leis ó bhliain go bliain. Sin é. Agus conas tá muid chun déileáil leis an éileamh? Sin an rud. An éileamh, sin é. Daoine nua a cheapadh. So cé mhéad scoil, abair, go bhfuil muid ag déileáil leo ag an bunleibhéal faoi láthair? Ag an mbunleibhéal tá 46 scoileanna againn. So tá cuid acu sin go bhfuil an bratach faighte acu. Yeah, agus cuid eile go bhfuil bliain 1 nó bliain 2 nó pé rud. So um. Agus ag an dara leibhéal tá? Ag an dara leibhéal um, tá 32 scoil leis an mbrat faoi láthair agus tá 65 páirteach sa scéim ina iomlán i mbliana. Agus liosta mór mór fada agam de scoileanna atá ag iarraidh teacht isteach ar an scéim. So tá éileamh an-mhór ar an scéim. Aon duine go bhfuil suim acu, tá muid lán i mbliana. Agus má tá sibh ag iarraidh foirm iarratais a chur isteach don mbliain seo chugainn, déan go luath é because tá liosta feithimh againn ag an mbunleibhéal, ní féidir linn ach ní féidir linn glacadh ach le 15 scoil an mbliain seo chugainn. Agus Gaelscoileanna, beidh muid ag glacadh le Gaelscoileanna arís an mbliain seo chugainn ach níl fhios agam líon na scoileanna sin go fóill, níl an cinneadh sin déanta. So i ndáiríre tá muid ag caint ar thrí scéim mar go bhfuil gnáth-bhunscoileanna Béarla agus ansin tá Gaelscoileanna, whereas ag an dara leibhéal tá siad uilig istigh sa córas amháin. I nGaelscoileanna tá, yeah, tá tá scéim iomlán difriúil againn i ndáiríre. Tá sé tá sé beagáinín níos cosúil leis an ceann atá agaibh ag an meánleibhéal toisc go bhfuil an teanga acu ach yeah, ach an fócas atá againn do Ghaelscoileanna ag an mbunleibhéal ná cabhrú leo dul i ngleic le cúrsaí gramadaí agus na fadhbanna a bhíonn ann ó thaobh Gaelscolaíocht agus an Ghaeilge a mhúineadh i gceart, bhuel ní i gceart ach bealach gur féidir le cabhrú le na páistí feabhas a chur ar a chuid gramadach. Mar tá fadhbanna ansin, tá sé tá sé deacair an bealach go mbíonn muid ag smaoineamh mar páistí is ag aistriú ón Bhéarla chuig an Ghaeilge agus dá bhrí sin bíonn fadhbanna ann ó thaobh cúrsaí gramadaí dar ndóigh mar níl sé in aon chor cosúil. So tá sibh ag iarraidh é sin a sheachaint? Tá, yeah, agus tá muid ag iarraidh struchtúr a chruthú dóibh dóibh siúd chun bogadh ar aghaidh agus chun cabhrú le páistí é sin a sheachaint agus nach mbeadh fadhb ann ansin nuair a bhogann siad chuig an Ghaelcholáiste agus caithfear cineál athmhúineadh a dhéanamh Agus b'fhéidir na nósanna a nósanna a stopadh agus yeah, yeah, mé féin san áireamh, I mean. Gach duine san áireamh. Well, just ar eagla go mbeidh sibh ag ceapadh nach bhfuil muid ach ag plé le cúrsaí Gaelbhratach, dar ndóigh. Tá rudaí eile ar siúl againn freisin ar nós comórtas Scléip, comórtas tallainne, tá sé sin dírithe ar Ghaelscoileanna agus ar an dara leibhéal, agus an dáta deireanach le haghaidh iontrálacha ná an naoú lá déag de mhí Deireadh Fómhair agus tá comórtaisí éagsúla ann cosúil le amhránaíocht aonair comhaimseartha, grúpaí amhránaíochta comhaimseartha, ceol aonair comhaimseartha, slua-amhránaíocht le fuaimrian taca, rince cruthaitheach aonair agus rince cruthaitheach grúpaí agus sceitse nuachumtha agus beidh babhtaí réigiúnacha ar siúl i nDoire, in Cultúrlann Uí Chanáin ar an Déardaoin an dara lá déag Samhain, in Amharclann an Clasach i mBleá Cliath ar an 24ú Samhain, Taibhdhearc na Gaillimhe ar an 20ú Samhain agus Mainistir Fhear Maí ar an dara lá Nollaig. Agus na buaiteoirí as na cinn réigiúnacha sin rachaidh siad ar aghaidh go dtí Craobh na hÉireann a bheidh ar siúl Dé Déardaoin an ceathrú lá Feabhra arís in Amharclann an Clasach. So cuirigí isteach éinne atá ag iarraidh cur isteach air sin. Scléip. Scléip. Ag anuas ar sin tá an dá chomórtas díospóireachta atá againn, Comórtas Uí Chadhain dos na Gaelcholáistí agus scoileanna Gaeltachta agus Comórtas Díospóireachta an Phiarsaigh dos na scoileanna eile. Tá an chéad babhta de Chomórtas Uí Chadhain díreach críochnaithe an tseachtain seo agus sin ceann de na fáthanna nach bhfuil Jamie linn, Jamie Ó Tuama atá ag plé leis, agus tá an chéad babhta de Chomórtas an Phiarsaigh díreach ar tí tosú. Timpeall na tíre ar fad tá na céadta foirne páirteach ansin. Rachaidh na babhtaí ar aghaidh go dtí mí, is dócha mí Márta seo chugainn a bheas Craobh na hÉireann. Tá rudaí eile, dar ndóigh, Siansa, an comórtas do ghrúpaí traidisiúnta, comórtas iontach ar fad go mbíonn an chraobh ins an Cheoláras Náisiúnta gach bliain. Grúpaí suas go dtí ochtar, ceoltóirí faoi 19 mbliana agus tá an dáta deiridh iontrála ar an séú lá Samhain. Caithfidh sibh na foirmeacha a bheith istigh roimh an séú lá Samhain. Is féidir fós cur isteach ar an gceann sin. Is féidir fós cur isteach air, yeah. Tá na díospóireachtaí tosnaithe so tá sé ródhéanach cur isteach air sin ach ó thaobh Scléip agus Siansa is féidir cur isteach is féidir cur isteach air. Cúram seo scéim dos na bunscoileanna lán-Ghaeilge agus bunscoileanna Gaeltachta dar ndóigh agus tugann muid seans do scoileanna seó scoile a chur ar an ardán agus beidh 9 gcinn de fhéilte ar fud na tíre i mí Feabhra agus tosnú mí Feabhra is dóigh liom agus sea an Máirt an 9ú lá Feabhra atá an chéad cheann in Ard Mhacha. Beidh cinn in Mainistir Fhear Maí, Ros Mhic Treoin, Amharclann an Clasach i mBleá Cliath, an Grianán i Leitir Ceanainn, Sligeach, Muileann Cearr, Trá Lí agus Gaillimh. Agus is féidir cur isteach ar an gceann seo cur isteach ar an gceann sin go fóill, an dáta deiridh an ceathrú lá déag Nollaig. Ceathrú lá déag Nollaig. So an ceann de na rudaí atá ag tarlú go luath ar an tríú leibhéal tá comórtas againn ar a dtugann muid Bréagchúirt Uí Dhálaigh. Agus tá sé sin dírithe ar mic léinn tríú leibhéal atá ag déanamh an dlí agus troideann siad cás cúirte trí Ghaeilge agus bíonn babhtaí ar maidin, tá sé ar siúl ar an séú lá de mhí na Samhna. Réamhbhabhtaí ar maidin in Óstaí an Rí anseo i mBaile Átha Cliath agus an chraobh ag 5 a chlog ins na ceithre chúirt agus bíonn breithiúna againn ón Ard-Chúirt. Agus an féidir le, abair má tá mac léinn ann or mic léinn ann gur just go dteastaíonn uathu bheith ag breathnú air, an féidir leo dul chuig na cúirte chun breathnú air? Is féidir cinnte, nó fiú is féidir leo cur isteach air fiú muna bhfuil siad ag déanamh dlí má cheapann siad go mbeidís in ann tabhairt faoi. Tá an cás ar fáil, tá sé ar an suíomh idirlín againn agus ar fáil uaim. Tá sé an-spéisiúil, d'fhéach mé féin agus Siún anuraidh agus bíonn sé iontach just fiú le bheith ag breathnú air mura dhéanann tú dlí nó mura gceapann tú go bhfuil suim agat, just an deis fiú dul suas chuig na ceithre cúirteanna, bíonn sé go hálainn. Bhí siad chomh, bhí an bheirt cailín a bhuaigh, bhí siad chomh tapaidh agus. Chomh sciobtha, yeah, yeah. So, yeah, iontach an deis just fiú le bheith ag breathnú air. É sin. Rud eile atá ag teacht aníos ná tá go bhfuil sibh ag caint ar Bewley's ag a sé, scéim atá againn le seisiún ceoil a chur ar siúl uair sa mhí agus bhíodh sé ar siúl in Bewley's ach faraor nuair atá Bewley's dúnta, chaith Niamh de Búrca cúpla mí ag dul thart ag cuartú ionad nua agus tá muid anois le bheith ins an amharclann Cúirt an Phaoraigh ins an Powerscourt Theatre ins an Powerscourt Shopping Centre. Ag tosnú ar an 20, an dara lá is 20 den mhí seo agus ansin i mí na Samhna ar an naoú lá déag Samhain. So beidh scoth na gceoltóirí le cloisteáil ansin agus ní chosnaíonn sé ach €15 agus bíonn blaisíní bia i gceist ansin freisin ach bíonn an-oícheantaí, tá cineál grúpa de dhaoine a thagann beagnach chuile mhí. Ach arís tá na rudaí seo uilig le feiceáil ar www. Gael Fleiscín Agus neart rudaí eile a bhíonn ar siúl againn, bíonn cúrsaí do dhaoine fásta i rith na bliana anseo, cúrsa cumarsáide seo don idirbhliain, bíonn muintir na hidirbhliana ag cuartú rudaí le déanamh, bíonn cúrsaí ar siúl againn anseo a mhúineann do mhuintir Iad siúd atá san idirbhliain, conas clár raidió a dhéanamh, conas scannánaíocht a dhéanamh. Bhí baint agatsa leis sin ar feadh tamaill, nach raibh? Bhí, bhí mé ag múineadh an cúrsa sin ar feadh píosa, yeah. Ana mhaith, bhí mé sa sin. Yeah, yeah. Beidh sé sin, beidh tús á chur leo siúd anois i gceann seachtain nó dhó agus idir seo agus an samhradh seo chugainn beidh thart ar 20 chúrsa ar fad. De ghnáth bíonn suas le idir 15 agus 20 ar gach cúrsa. So sin rud an-spéisiúil ar fad a bhíonn ar siúl. Sin é. Sin sin. So, Síomha, tá tú ag imeacht uainn. Tá. Cá bhfuil tú ag dul? Chuile áit. Cá nach bhfuil mé ag dul? Tá mé ag dul chuig na hAfraice ar dtús chun mo dheartháir a fheiceáil. Tá cónaí air i nGhana. Sílim gur Ghana an Ghaeilge ar Ghana. G séimhithe. Sin é. Agus beidh mé ag taisteal freisin ar feadh cheithre mhí timpeall na hÁise, an Áis Thiar Theas. So yeah, tá mé. Na tíortha atá ansin? Go leor tíortha. Tá mé ag déanamh beagnach gach ceann más féidir liom, a Sheáin. Tá mé ag dul chuig, oh God now, na focla seo i nGaeilge. Thailand, an Téalainn, an Téalainn. An Téalainn, oh, fuair mé gortú. An Téalainn ar dtús, ansin tá mé ag dul chuig Lao, ansin tá mé ag dul chuig Vietnam, ansin tá mé ag dul chuig Cambodia, ar ais isteach chuig an Téalainn, tá mé chun an taobh theas a dhéanamh ansin, so sin na hoileáin ar fad. Beidh sé te? Beidh sé te an t-am uilig. Yeah, yeah. Tá mé ag dul. Beidh muid ag préachta ansin. Ansin tá mé ag dul isteach chuig Malaysia, an Maláis, n'fheadar? Déanfaidh sé gnó. Déanfaidh sé gnó. Agus ansin beidh mé ag fáil eitilt chuig Bali. So déanfaidh mé roinnt tránna eile ar Bali. Ansin tá mé ag fáil eitilt chuig na Philippines. Déanfaidh mé na Philippines. Ansin tá mé ag dul ag eitilt chuig an tSeapáin. Fanfaidh mé ansin ar feadh píosa tá cara liom ina cónaí sa tSeapáin. Agus ansin tá mé ag bogadh ón tSeapáin chuig Goa. chun roinnt tránna eile a dhéanamh. Is maith liom tránna. Saol crua. Sin é, saol crua agus ansin gheobhaidh mé bád chuig Sri Lanka, rachaidh mé ar ais suas chuig Goa, gheobhaidh mé bus. Níl mé ag tnúth leis an píosa sin in aon chor. Suas chuig Mumbai agus ansin gheobhaidh mé eitilt ar ais abhaile but caithfidh mé stopadh i Dubai mar chuid de agus tá mo chol ceathar ina cónaí i Dubai so beidh beidh sos ag teastáil uaim ag an turas sin ar fad so stopfaidh mé ar feadh coicís nó mar sin i Dubai. So sin é. Ach tá sé i gceist agat roinnt múineadh a dhéanamh, Yeah, ansin rachaidh mé ar ais ansin chuig an Afraic agus beidh mé ag múineadh nuair atá mé san Afraic. Sin é, yeah. Sin é, tá muid críochnaithe. Ceapaim é. Líofa, an bhfuil sibhse réidh? Táimid, nó an grúpa eile. Creidim go bhfuil muid réidh, má chluineann sibh muid. Yeah, cluinim, yeah. Tá sé sin iontach. Okay, Gael-Linn, go raibh míle míle maith agaibh agus Síomha go n-éirí go geal leat. Go raibh maith agat. Slán. Go raibh míle maith agaibh ar fad. Slán. Slán. Agus anois ar aghaidh go dtí Líofa agus Raidió Fáilte. Iontach ar fad. Tá muidinne ag dul a bheith ag caint le chéile anseo, ceathrar againn tamall beag, agus ina dhiaidh sin, má ligeann an teicneolaíocht dúinn, ba mhaith linn labhairt le beirt, triúr nach bhfuil anseo, fear atá i gCeanada, fear eile atá i New York agus bean atá in Hollywood, Hollywood Contae an Dúin, chan Hollywood Mheiriceá. Ach is mise Darren Ó Dochartaigh. An bhfuil tú ábalta ceathrar againn a fheiceáil? Tá muid cineál faoi cheilt ag na micreafóin seo. Is mise Darren Ó Dochartaigh agus seo comhghleacaí de mo chuid. Tá muid ag obair ag an Roinn Cultúir ó thuaidh, Dean Ó Sluain, agus tá muid ag obair ar an fheachtas Líofa. Feachtas atá ann le daoine a chur ar an eolas faoin Ghaeilge agus le daoine a spreagadh i dtreo fhoghlaim na Gaeilge. Ach bíonn muid ag déanamh cuid mhór oibre le Raidió Fáilte agus mar sin shíl muid go raibh sé ag fóirstean go raibh muid ag dul a bheith lonnaithe i Raidió Fáilte don chuid sin den chaint inniu. So ligfidh mé don bheirt ionadaithe as Raidió Fáilte iad féin a chur in aithne agus b'fhéidir ina dhiaidh sin go gcuirfinn cúpla ceist orthu faoi faoi cad é is Raidió Fáilte ann. Maith go leor. Ar mhaith leatsa tús a chur leis, a Mháire? Maith go leor, a Dhónaill. Is mise Máire Nic Fhionnachtaigh agus Dia daoibh le gach duine atá ag éisteacht linn. Tá mé féin ag obair le Raidió Fáilte anois le beagnach 10 mbliain agus beidh mé ábalta cur síos beag a dhéanamh ar gach rud a tharla ins an tréimhse sin. Go raibh maith agaibh. Ar mhaith leat toiseacht leis sin, mar sin, cá huair ar cad é is Raidió Fáilte ann agus cad é mar a thoisigh sibh? Bhuel, thosaigh seirbhís raidió anseo i mBéal Feirste roinnt mhaith blianta ó shin ach is ó bhí 2006 ann atá an seirbhís reatha, sin é seirbhís raidió pobail le ceadúnas ó Ofcom, na húdaráis chraolacháin, againne anseo. Is stáisiún pobail é, ciallaíonn sé sin go bhfuil an pobal rannpháirtíocht ins an tseirbhís, rud an-tábhachtach. Tá na céadatán ard de na cláir raidió a chraoltar ar an raidió seo, is déantar iad ag daoine ar bhonn deonach, daoine atá, cuid acu atá linn ó tús, ó 2006 agus fiú roimhe sin. a dhéanann clár rialta gach seachtain agus ar ndóigh bíonn daoine nua ag teacht isteach i rith an ama. So tá muid iontach buíoch do na daoine sin a dhéanann an obair sin ar bhonn deonach. Agus tá foireann rud beag méadaithe againn anois ar ndóigh ón rud a bhí ann ag an tús. So tá an bainisteoir stáisiúin, Fergus O'Hare, mé féin, Eoin Ó Néill atá ag obair ar chúrsaí nuachta, Dónal anseo a oibríonn ar chúrsaí traenála agus Éamonn ag tacú le cúrsaí teicniúla agus ansin tá daoine eile ag obair ar bhonn páirtaimseartha ar agallaimh a dhéanamh le daoine ó achan chuid den domhan i ndáiríribh so tá muid iontach sásta lenár seirbhís. Go hiontach. Agus tá sibh faoi láthair lonnaithe ar Bhóthar na bhFál, chóir a bheith i lár an bhaile, a bheag nó a mhór. Ach beidh sibh ag bogadh ar ball, bhuel, sin an plean, go mbeidh sibh ag bogadh ar ball, an mhaith leat cúpla focal a rá faoi sin? Tá pleananna bogadh, cinnte, agus. Agus tá sé seo ag dul ar aghaidh ó bhí 2013 ann na pleananna a fhorbairt. Bhí muid lonnaithe sa Chultúrlann anseo i mBéal Feirste ar níos faide suas Bóthar na bhFál ach bhí an fhoirgneamh sin ag dul faoi obair athchóirithe mar sin de bhí orainn bogadh ag an am. Agus nuair a fuair muid amach nach mbeadh sé fóirsteanach bogadh ar ais de thairbhe easpa spáis is araile, shocraigh muid ansin go mbeadh áit úrnua de dhíth orainn le cur le infrastructúr na Gaeilge, an infrastructúr craoltóireachta anseo sa chathair agus sa tuaisceart agus so mar sin de is an plean atá ann ná bogadh isteach gar le lár an bhaile anseo i mBéal Feirste agus ionad úrnua a thógáil le cúrsaí craoltóireachta agus taifead fuaime, an chartlann luachmhar atá againn anois a fhorbairt agus a thógáil ansin agus ionad pobail dáiríre, ionad a bheadh na daoine a chónaíonn insa cheantar seo ábalta úsáid a bhaint as. So tá muid iontach corraithe faoi na pleananna. Iontach maith. Agus beidh sibh níos cóngaraí do lár an bhaile arís, beidh sibh ar choirnéal an Westlink, a dúirt tú? Sin ceart. Is suíomh an-fheiceálach é ó lár an bhaile. Duine ar bith atá i lár bhaile Bhéal Feirste ag siopadóireacht nó aon rud, nuair a amharcann siad suas Sráid an Chaisleáin ansin, tchífidh siad muid díreach ar imeall na cathrach agus mar atá muid ag rá i gcónaí, is an plean atá ann ná foirgneamh, sainfhoirgneamh iconic a thógáil, sé sin go mbeidh píosaí ealaíne bainte leis, go mbeidh sé feiceálach, go mbeidh bród ag an phobal ann agus ag phobal na Gaeilge agus an ceathrú, go gcuirfidh sé le ceathrú Gaeltachta agus sílim go bhfuil sé tábhachtach go mbeidh sé i lár an bhaile. Achan cearn den chathair seo. So déanann muid obair le Skainos agus le daoine eile insa chathair seo atá ag obair leis an Ghaeilge a chur chun cinn. Is é sin an príomhchuspóir ar ndóigh le leis an raidió. Sílim go bhfuil siombalachas deas ag baint leis fosta san áit nua a mbeidh sibh mar atá na féiltí anois in iarthar Bhéal Feirste san áit a mbíodh tintí cnámha. Má bhíonn duine ag tiomáint faoin áit a mbeidh sibh fá mhí Lúnasa faoi láthair, tchífidh siad tine chnámha agus beidh sin imithe agus cuirfear foirgneamh breá Gaeilge ina háit. Dónal, bíonn tusa ag obair leis an traenáil anseo taobh le leis an na clárthaí a dhéanamh, bíonn tú ag obair le daoine a chur in oiliúint. Tá, tá sin ceart agus tá muid tá muid ag reáchtáil cúrsa traenála i láthair na huaire. Bíonn achan cineál duine ag teacht chuig an cúrsa traenála, Gaeilgeoirí as fud fad na tíre ag teacht chuige sin agus Bhí daoine as Corcaigh go fiú ag teacht chuig an cúrsa traenála ach don chuid is mó is daoine áitiúla a bhíonn ann as Béal Feirste, an Lorgain, Iúr Cinn Trá, Dún Geanainn, Contae Thír Eoghain, gach gach ceantar dá bhfuil ann ins an Tuaisceart. Agus i láthair na huaire tá seachtar ag freastal ar an chúrsa traenála atá againn gach Céadaoin ag leath i ndiaidh a sé agus is Tá réimse aoiseanna i gceist fosta, daoine ó b'fhéidir daoine ó 18 mbliana d'aois suas go dtí daoine ar 60 bliain d'aois, meascán fear agus bean. Ach an rud a chuireann iontas orm i gcónaí an méid Gaeilgeoirí atá sa tír seo. Achan uair cuireann muidinne cúpla preasráiteas amach sna nuachtáin áitiúla agus náisiúnta agus tig an scaifte mór daoine seo isteach gach cúpla mí, daoine nach bhfuil aithne ar bith agamsa orthu agus Gaeilge líofa ar a dtoil acu. So tugann sin dóchas domh. Gach uair a dhéanann muid cúrsa traenála anseo, bímse dóchasach faoin Ghaeilge agus faoin chaighdeán agus an tallann atá le feiceáil sa tír seo. Agus taobh leis sin, na daoine a thig isteach, cad é na cineálacha cláracha a dhéanfaidh siad? Déanfaidh siad gach cineál clár. Bhí muid ag díriú le blianta beaga anuas ar chláracha faisnéise. Anois tá muid. le déanaí tá muid i ndiaidh dul isteach i dtreo cláracha beo agus tá muid ag iarraidh daoine a chur isteach sa stiúideo beo ag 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 léiriú cláracha. Ach bhí roinnt mhaith daoine ar an chúrsa seo, daoine atá ag obair le leis na meáin náisiúnta anois dáiríre agus deir siad gur as cúrsa Raidió Fáilte a fuair siad an chéad deis, mar shampla Damien Ó Dónaill a oibríonn le RTÉ Raidió na Gaeltachta, chuaigh seisean fríd an chúrsa seo agus bhí gach cineál focal moltach aige faoi agus rinne seisean clár den scoith ar sheanchas Rann na Feirste agus ar amhrán Rann na Feirste, ceann le Seán Bán Mac Grianna, rinne sé clár iontach ar sin. Bíonn daoine eile, déanann siad cláracha litríochta, cuid mhór cláracha ceoil, cláracha le téamaí difriúil. Bhí bean amháin agus chuaigh sise go Bun an Phobail i gContae Dhún na nGall agus thug sí léi gléas beag taifeadta a bhí muid ag úsáid agus rinne sí agallamh leis na páistí a bhí ar scoil ansin i mBun an Phobail. in Inis Eoghain. So bíonn gach cineál rud atá ann, tá sé cosúil le na daoine a dhéanann cláracha anseo, tá siad cosúil le saighdiúirí beaga ag dul amach agus ag bailiú ábhair fá choinne Raidió Fáilte le tabhairt isteach agus le craoladh ar an raidió agus tá cuid mhór de na cláracha sin le fáil anois ar chuntas Soundcloud Raidió Fáilte agus ar suíomh idirlín s'againn raidiofáilte dot com. Tiocfaidh, má théann tú chuig podchraoltaí, gheobhaidh tú cuid mhór podchraoltaí istigh ansin de na cineálacha cláracha a rinne muid istigh anseo agus na hagallaimh agus de réir sin agus tá muid ar Mixcloud fosta agus beo ar an, ag craoladh ar an idirlíon. Go hiontach. Bhuel, go raibh maith agaibh beirt. Tá muidinne ag dul sibh a fhágáil. Mar sin, beidh mé féin agus Dean ag fanacht anseo anois agus tá súil againn go mbeidh muid ag caint le duine thar sáile mura mbíonn Tá muid ag dul a bheith ag caint le chéile so go raibh maith agaibh. An bhfuil rud ar bith eile le rá? Go raibh maith agat féin Darren agus Dean agus tá sé i gcónaí maith fáilte a chur romhaibh i Raidió Fáilte agus clár breá a dhéanamh agaibh chomh maith ar an stáisiún seo. Go raibh míle maith agaibh. Alright. Slán, slán. Seán Canny. Go raibh maith agat. Um, so tá Dean ag iarraidh faoi láthair cuireadh a chur ar dhuine eile theacht isteach in sa chomhrá. Um, beidh agaibh lena mhaithiú dúinn tamall beag de chomhrá mall. Cad é mar tá ag éirí leis, Dean? Tá mé i ndiaidh cuireadh a thabhairt ar bheirt ach Níor tháinig an bheirt. Alright. So, So, beidh muid ag fanacht orthu. Tá muidinne Tamall eile. Tá muidinne ag dul ar aghaidh a chaint ar an rud a dhéanann muid le Líofa go bunúsach. Tá mise ag obair le Líofa le bliain anuas Agus tá agus Dean, sílim gur thosaigh muid i dtrátha an ama chéanna, an t-am seo anuraidh go díreach, agus cad é, Dean, cad é an cúlra atá agat féin, cad é a rinne tú sula dtáinig tú go Líofa? Bhí cineál, tá cineál cúlra measctha agam. Thosaigh, níor thosaigh mé amach ag iarraidh a bheith i mo mhúinteoir ar chor ar bith, ach de réir a chéile thug mé faoi deara nach, ag an am, nach raibh mórán le déanamh ag daoine a bhfuil Gaeilge acu seachas an múinteoireacht agus mar sin bhí bhí mé ag obair le Fiontar ar feadh tamaill agus bhí mé ag obair mar bailitheoir fiach ag am ag am amháin, rinne mé cuid mhór rudaí ach ansin chuaigh mé ar ais chun an teastas múinteoireachta a dhéanamh agus rinne mé cúpla bliain de theagasc i Sasain anseo i mBéal Feirste agus bliain amháin i bPoblacht na hAsarbaiseáine. Cad é mar a bhí? Cad é mar a bhí in Azerbaijan? Bhí an tír ar dóigh ach ní dóigh liom, ní raibh an school, ní raibh an scoil thar moladh beirte agus sin an fáth nach bhfuil mé go fóill ann agus nuair a tháinig mé ar ais, go raibh. An, agus níl Gaeilge acu so. No, bhuel ní raibh Béarla acu ach an oiread agus ní dóigh liom go raibh an Rúis ach cuid mhaith acu nó Azerbaijani acu ach an oiread. Sin sin an teanga atá acu, Azerbaijani? Bhuel, sin an, go hoifigiúil, sin an teanga teanga atá acu anois. Sin an teanga atá ag an rialtas agus i gcúrsaí gnó is í an Rúisis atá acu mar bhí siad faoi riail na Rúisise nó Soviet Union ar feadh na mblianta agus so tá na daoine óga tá Azerbaijani uilig acu ach anois Níl Máire tá Máire ag déanamh rudaí leis na lámha. Sílim go bhfuil. Bhfuil? Ó tá Aralt linn anois. Yeah, yeah. Yeah, tá oh, tá sé. Wow, cripes, cuireann sé iontas orm. Hi Darren. Aralt, cad é mar atá tú? Iontach. Tá muid iontach sásta go bhfuil tú linn. Right, yeah, jeez, bhí mé chun dóchas a chailliúint, just just níl mórán iontaoibh agam i teicneolaíocht, ligeann sé síos mé chomh mhinic. Tá muidinne ar tá muidinne ar an dóigh chéanna agus tá muid Tá iontas an domhain orainn gur oibir seo amach mar a d'oibir ar chor ar bith. Tá tú, cad é an t-am atá sé san áit a bhfuil tú? Ah yeah, just tá sé ceathrú i ndiaidh 10. Ceathrú i ndiaidh 10. Agus níl an lá ródheas inniu i gCeanada ag cur báistí go trom. An bhfuil? Tá lá breá fómhair againn anseo. Tá sé deas go leor. Thiocfadh leat a bheith amuigh i dT-léinte. Ach ba mhaith liom a rá leis na daoine a bhfuil muid, bhuel, leis na daoine atá ag éisteacht linn, b'fhéidir, cé thú féin. Tá Aralt ag obair mar Ollamh Fisice agus Réalteolaíochta agus is as Ontario, Cheanada é. Scríobh tú píosa dúinn don nuachtlitir an t-am seo anuraidh, roimh an Nollaig anuraidh b'fhéidir, agus chuir na rannpháirtithe líofa suim mhór in sa méid a scríobh tú. So tá muid ag iarraidh a chíoradh amach eolas eile bunaithe ar an méid a scríobh tú. Tuigim, yeah. So, an chéad cheist atá agam, bhí rud iontach suimiúil agat gurb as Éirinn do mhuintir, or do shinsir féin. An ndearn tú mórán tochailte insa ghineolaíocht agat féin nó an bhfuil fhios agat cé cárb as na daoine a bhí ann? Yeah, tá an-an-suim agam go deo faoi faoi chúrsaí mar sin agus tá sé iontach deacair aon eolas cruinn a fháil ón aimsir sin. De réir mar a thuigim leis an béaloideas atá ann sa teaghlach. Tháinig muid roimh an Ghorta Mór agus baineann sin sin le ciall domsa go ndeachaigh an chéad inimirce go Atlanta, Georgia i deisceart sna Stáit Aontaithe, sin roimh an cogadh cathartha a bhí acu ansin ach bhí fhios aige go mbeadh rud éigin ar na bacáin agus mar gheall air sin, seachas páirt a ghlacadh ar taobh amháin nó an taobh eile, tháinig sé go Ceanada. So sin an scéal atá againn ach chan an eolas cruinn a fháil cén rud a bhí ann ar ais in Éirinn, cén chaoi a raibh an teaghlach sin. Tá sé iontach iontach deacair. Rugadh an an fear sin nó yeah nó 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 b'fhéidir amach i Sligeach tuairim is is a 18 's a 20 so So bhí muid ann i gCeanada le fada fada anois. Tá's a'm gur tháinig cuid den teaghlach le linn an Ghorta Mhóir ach seans maith go raibh an líne díreach go dtí mo shinsir, go raibh muid ann roimh an am sin. Ach ba mhaith liom níos mó eolais a fháil tríd iniúchadh DNA mar Mac Giolla Chainnigh, sin ainm a thagann ó Tuaisceart na hÉireann agus is dócha Contae Dhoire, sin an áit a raibh Naomh Coinneach agus Tír Eoghain, Dún na nGall agus mar sin de. So ba mhaith liom duine a aimsiú leis an sloinne McElhinney mar sin an leagan atá ann sa Tuaisceart de Mac Giolla Chainnigh, McElhinney. McElhinney. Is as Doire is as Doire mé féin. Tá aithne agam ar bheirt nó triúr a bhfuil McElhinney orthu. B'fhéidir go dtiocfadh liom tú a chur i dteagmháil leo. Jeez, bheadh sin mar mar an-ghar domsa agus táim táim sásta fiú airgead a chur isteach chun chun an scrúdú DNA a dhéanamh. Tá sé tá sé iontach deacair, ní féidir liom cuairt a dhéanamh go go hÉirinn agus just cnag a dhéanamh ar an ar an doras. Mise Aralt Mac Giolla Chainnigh an féidir liom sampla DNA a fháil ach más rud go bhfuil cairde i gceist. Tá sé iontach simplí a dhéanamh, just swab beag a chur isteach sa béal. agus ina dhiaidh sin cuir i buidéal beag. Seoladh go dtí an comhlacht agus tá na torthaí agus tá sé níl sé oscailte don pobal mór ach an oiread is sórt cúrsaí slándála i bhfeidhm so rud pearsanta. Ah, right, right. Tá cúpla teaghlach in Ard Mhacha a bhfuil an sloinne sin orthu chomh maith so níl fhios agam an mbeadh baint acu leis an ainm céanna i nDoire. Yeah. Bhí faoi chúpla doras domhsa, 3 dhoras uaim nuair a bhí mé ag fás aníos, bhuel sula raibh Gaeilge agam, bhí clann ar, bhí teaghlach a raibh McElhennys orthu. Agus tréan eile tá fhios agam faoin cheantar. Ach bhí píosa eile, bhí píosa iontach, rud iontach suimiúil a dúirt tú ar an nuachtlitir a chuir mise suim ann ó shin, go mbíonn pearsantachtaí, bhuel, gur féidir go mbíonn pearsantachtaí difriúla ag baint le daoine de réir mar a bhí siad ag caint i dteangacha difriúla agus bhí mise i gcónaí ag smaointiú air seo ó shin, cad é an, cad é mar a fheiceann daoine mé i nGaeilge agus cad é mar a fheiceann daoine mé i mBéarla ach síleann tú gur féidir go mbíonn difear ann? Yeah, yeah, sin an, sin an sórt taithí atá agam ón tús nuair a bhí mé ag foghlaim na Fraincise agus cheap mé go raibh, like, na cairde a bhí agam nuair a, nuair a bhí muid i ranganna ag foghlaim Fraincise, thug mé faoi deara go raibh pearsantacht difriúla acu agus now agus ionam féin an chaoi ina bhfuil an béal agus just déanann tú aithris ar duine b'fhéidir a raibh just taithí agat leis agus go raibh meas agat air agus athraíonn an an meon. Ach nuair a thosaigh mé an Ghaeilge a fhoghlaim thug mé faoi deara go raibh mo pearsantacht féin go hiomlán difriúil. Mar mar rud pearsanta mar gheall ar mo shinsir, mo stair agus agus achan rud eile agus bhí mé i bhfad níos saoire mé féin a léiriú as an as an Ghaeilge. As as Béarla i ndáiríre ní duine ró-chairdiúil mé. Táim táim an-phríobháideach. Ba mhaith liom a bheith ag obair i matamaitic agus fisic le cothromóidí, equations, agus mar sin de, agus a bheith go hiomlán scartha as an saol. Sin an chaoi a oibríonn is fearr. Ach as as Gaeilge, táim go hiomlán oscailte agus fonn orm caint le daoine agus achan rud a rá go hionraic. So níl an, níl an aithne chéanna mar sin ag do chuid mac léinn agus atá ort agus atá againne mar lucht No, Gaeilge. no, ní ar, ní ar chor ar bith, níl, nílim chun an stuff seo a rá leo ar chor ar bith. Iontach maith. Um, tá baint agat, ba mhaith liom, ba mhaith liom labhairt leat faoi Ghaeltacht an Oileáin Úir mar tá, tá baint agat leis an Ghaeltacht sin agus lena bhunú agus le, lena reachtáil. Ar mhiste leat a rá, inse rud beag faoi stair an ruda dúinn? Yeah, sure. Mar is is stair thar a bheith spéisiúil agus tá baint ann le Tuaisceart na hÉireann. Sé Séamus Mac an Choirce, duine a rugadh agus tógadh i mBéal Feirste, a bhí mar bhunaitheoir an eagraíocht is againne Cumann na Gaeltachta. Jeez, fuair sé bás b'fhéidir 3 bliana ó shin agus 94 an aois a bhí aige ag an am. Tháinig sé go Ceanada i ndiaidh an Dara Cogadh Domhanda agus bhí sé ina ina chigire scoile ach nuair a D'oscail Oideas Gael tuairim is 84 is dóigh liom. Chuaigh sé ann achan achan bhliain. Bhí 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 Gaeilge líofa aige anois ar aghaidh ón ón óige tá's agat. Bhí Gaeilge ag taobh a mháthar agus a athar araon so bhí sé ann tríd a saol ar fad ach thosaigh sé ag dul go Oideas Gael, d'amharc sé ar an rud a bhí ar siúl acu ansin agus cheap sé well you know is féidir linn rud éigin a déanamh i gCeanada agus an bunsmaointe a bhí aige, an ginias a bhí taobh thiar de ná chuir sé a ceist ar cad é go díreach atá sa Ghaeltacht, cá bhfuil an Ghaeltacht mar shampla agus ní féidir an focal sin. a fhreagairt. Tá sé i nDún na nGall, tá sé i Corca Dhuibhne agus i gConamara, áiteanna éagsúla. Cad tuige, agus seo an ceist mór, cad tuige nach féidir cuid den Ghaeltacht a bheith ann i gCeanada? Agus ar ndóigh, is féidir. So. Cheannaigh muid píosa talún, sin 2006, agus tá muid oscailte chun gnó anois. Tá cláracha maith á reáchtáil againn, Oireachtas Gaeilge Cheanada, tumsheachtainí Gaeltachta, mí mí Lúnasa, Féile Sneachta, glacaimid páirt in ócáidí sa cheantar sin mar. an mórshiúl Daidí na Nollag agus mórshiúl Lá Ceanada. So tá neart rudaí ar siúl agus is féidir daoine a dul am ar bith tríd an bhliain agus bualadh le Gaeilgeoirí eile chun an Ghaeilge a fhoghlaim nó a úsáid. Go hiontach. Agus An bhfuil, tá baint agat fosta le Oireachtas Cheanada? Mhm. Right, yeah. Yeah, sin, sin rud, táim, táim an-an-bródúil as agus caithfidh mé a rá ní bheimis in ann a leithéid sin rud a reáchtáil ar chor ar bith gan an páirtnéireacht atá againn le Glór na nGael agus le Oireachtas na Gaeilge in Éirinn. Cuireann siad an-an-tacaíocht dúinn, seolann Oireachtas na Gaeilge moltóirí dúinn achan samhradh agus tá an ócáid is againne bunaithe ar Oireachtas na Gaeilge in Éirinn chomh maith so táimid ag leanúint an múnla céanna agus so tá tá na comórtais ar fad ann, an ceann is mó ar ndóigh, amhránaíocht ar an sean-nós agus tá duais ag an buaiteoir dul agus páirt a ghlacadh sa chomórtas in Éirinn chomh maith so is spreagadh maith chun amhránaíocht ar an sean-nós a fhoghlaim i gCeanada agus é a chur chun tosaigh. Ach tá damhsa ar an sean-nós ann, tá óráid, agallamh beirt, lúibíní. Tá cúpla comórtas nach bhfuil ann ag an Oireachtas in Éirinn mar damhsa seit, mar is bealach é sin chun daoine a mhealladh go dtí an Ghaeilge. Tá tá sórt féin-mhuinín ag na damhsóirí so nuair nuair atá na damhsaí ar eolas acu tiontaíonn siad go Gaeilge minic go leor. Agus yeah agus tá comórtas bannaí céilí chomh maith mar ba mhaith linn an ceol a spreagadh agus caithfidh céilithe a bheith ann, ní féidir é sin a dhéanamh gan bannaí céilí a bheith le fáil. Go hiontach. Agus Aralt, sula n-imíonn tú, beidh muid ag caint le Séamus Ó Fiannasa in New York i gceann soicind nó dhó, ach sula n-imíonn tú, ba mhaith liom labhairt leat faoi an méid a luaigh tú faoi na Mohawkanna atá cóngarach don áit a bhfuil sibhse agus na cosúlachtaí atá idir na gluaiseachtaí, mar déarfainn gur sin ar na rudaí is lú a mbeadh taithí ag rannpháirtithe Líofa air as an méid a scríobh tú fánár gcoinne. Mhm, right, yeah. So an, an, an rud atá ann, cuireann daoine ceisteanna orm go minic, cad tuige an bhfuil tú ag obair ar do chuid Gaeilge agus cad tuige an bhfuil tú ag cur an teanga chun tosaigh i gCeanada? Agus tá freagra difriúil agam i gcónaí den, den cheist sin agus an fhírinne a insint, Níl fhios agam. Tá sé, tá sé ró, ródheacair, ró-domhain dom a aithint cé hiad na spriocanna atá i mo fho-conscious. Ach nuair a buailim leis na Mohawkanna agus iad ag déanamh an rud ceannann céanna agus an, caidreamh ann agus an tóir ar a dteanga a bhí caillte acu. Tá fhios agam go bhfuil siad ag lorg an rud ceannann céanna atáim féin a lorg. Is is breá an rud a bheith ag ag caint leo agus tá siad chomh díograiseach agus is mothaím níos cóngaraí dóibhsean ná grúpaí eile sa tír ar fad, an comharsan béal dorais atá agam anseo agus tá an-an-meas agam ar an méid atá siad ag déanamh agus ar ndóigh bhí ollscrios déanta ar a. cultúr agus a dteangacha nuair a tháinig na Eorpaigh den chéad uair go Ceanada. Iontach. Aralt, go raibh míle maith agat. Tá muid ag dul a fhágáil leat ansin é. Ar an drochuair, ní bheidh tú ábalta labhairt le Séamus, nó caithfidh muid tú a mhúchadh le Séamus a fháil. So, Yeah, uh-huh. go raibh míle maith agat agus beidh muid ag caint arís go luath. Bhí sé ar dóigh, go raibh míle maith agat féin, a Darren. Ádh mór. Ádh mór anois. Yep, slán. Slán, slán. Tá sé sin imithe. Yeah. Um, so, tá muid ag dul a chaitheamh bomaite nó dhó anois ag iarraidh Séamus Ó Fiannasa a aimsiú. Uh, más féidir linn. Tá sé ar an bhealach. Tá Séamus ar an bhealach, a deir sé. Tá sé ag caint linn fríd, uh, fríd Facebook ag an am chéanna. Nó tá an teicneolaíocht de Google Hangouts nua dúinn uilig. Scríobh Séamus don nuachtlitir an mhí seo chuaigh thart. B'fhéidir gur léigh cuid agaibh an méid a scríobh sé. Cad é mar tá ag éirí linn, Dean? Níl fhios agam cad é tá ag éirí linn. Cén comhrá ina bhfuil muid? Sin an fhadhb. Tá comhrá oscailte. An bhfuil an. Ar mhaith leat labhairt ar an Líofa Book Club? Children's Book Club agus Adult Book Club. Nuair tá muid ag fanacht ar Shéamus, labhraímid píosa beag, nó píosa páipéir sin, píosa beag ar cúpla rud atá ar siúl againn faoi láthair. Tá cúpla club leabhar againn, tá ceann amháin ann do dhaoine fásta agus b'fhéidir go bhfuil cuid de na grúpaí críochnaithe anois. Mhair sé 4 mhí don chuid is mó de na grúpaí mar bhí siad ag baint úsáid as an rud mar ghnáthghrúpa, gnáthchlub leabhar ach bhí na grúpaí eile ag baint úsáide as na leabharthaí chun club léitheoireachta a chur ar bun. So tá cuid acu go fóill ag dul ar aghaidh agus bhí ceann amháin ag anseo ag Raidió Fáilte agus bhí ceann ag Darren i Cumann Chluain Ard agus bhí ceann amháin agam féin i bPort an Dúnáin, áit nach bhfuil mórán Gaeilge ann ar chor ar bith. Ach tá muid i ndiaidh tús a chur le club leabhar do pháistí agus don chuid is mó tá siad bunaithe i scoileanna ar fud an tuaiscirt agus i gclubanna óige chomh maith. Tá 16 ceann, 16 scoil ag glacadh páirte agus bhí an tAire Ciara Ní Choileáin suas i mBunscoil Bhinn Mhadigan ar an Luan, nó ar an Chéadaoin seo caite sin agus sheol sí an club leabhar le rang a 7 ansin agus tá 3 leabhar acu uilig, cineál meascán de na leabharthaí in úsáid. Tá Ní mar sin a cheaptar an ghealach, tá sin ar an chéad cheann atá againn. Tá Slítheanta rud éigin darn sin tá atá? Scéalta Slítheanta sin an darna leabhar atá againn agus an tríú leabhar ná Anonn chun an Oileáin Úir. Agus bhí mé féin ag léamh an tríú ceann ansin le grúpa ag foghlaim in Ard Mhacha agus caithfidh mé a rá go raibh sé cineál deacair go leor do mheánfhoghlaimeoirí. Raibh sé chomh fuar sin so sílim go mbeadh b'fhéidir mbeidh deacracht nó dhó ag rang a 7 ansin. Aon scéal ó Séamus go fóill? Níl, no. B'fhéidir gur ceart dúinn labhairt le Máire mar sin? Yeah, I'm also Ag an am céanna. a thugtar isteach í. Caithfidh tú dul ar ais go dtí Google Mail agus an duine a bhrú isteach. Mar sin? Ar dheis má tá sé ann sa chomhrá. Bhuel, tá muid go fóill ag fanacht ar. Tá na gremlins istigh sa chóras anois, síleann muid. Tá mé just i ndiaidh Líofa a chailliúint. Dia is Muire dhuit, tá Líofa just i ndiaidh, tá muid i ndiaidh í a chailliúint so táim chun iarracht a dhéanamh iad a fháilt arís ar an scáileán. Iontach maith, thig liom tú a chluinstin go maith agus bhfuil mé soiléir ar an taobh eile ansin? Tá tú an-shoiléir, yeah. Ok, iontach maith. Um, so beidh Darren agus um, Dean ag caint leat um, just tharla rud éigin leis an nasc atá acu, so táim ag déanamh iarrachta just glaoch eile a chur chucu. Cá bhfuil tú féin? Ah, tá mé in Queens, Nua Eabhrac anois. Ó, go hálainn! Queens, Agus tá sibhse i mBéal Feirste, nach bhfuil? Tá an fuaim beagáinín níos teacht ag amach, so n'fheadar, b'fhéidir n'fheadar bhfuil fadhb leis an sreang idirlín nó. Dia dhaoibh, n'fheadar cad a tharla ansin. Well, níl a fhios agam cad é atá ag tarlú ansin. So tá Séamus ann anois, so just um, imeoidh mise agus féidir libh leanacht oraibh, ok? Maith go leor. Cad é a tharla Máire? Um, níl mé cinnte. Labhair le Séamus go bhfeicfidh tú agus labharfaidh mise le Máire. Hello Séamus? Hello! Bhuel, cad é mar atá tú? Go maith, go maith, cad é mar atá tú féin? Ah, tá mé maith go leor. Tá Darren anseo chomh maith. So, tá muid just, bhí cineál, bhí cúpla fadhb againn leis an chóras anseo. Tháinig mar sin ar drochuair. Bhuel, bhuel, tá mé ag caint anois. Go soiléir. Yeah. Well, I suppose, an dtiocfadh leat, b'fhéidir, a Shéamais, just giota beag a rá fút féin agus an dóigh ar fhoghlaim tú an teanga? Bhuel, um, mise Séamus Ó Fiannasa agus rugadh i mBrooklyn mé agus chóir a bheith 10 mbliana ó shin sa bhliain 2006 thosaigh mé ar an Ghaeilge. Bhfuil sin ceart go leor? Yeah, yeah. Ok. Bhfuil muid ar an aer anois nó ar feadh tú you know, triail a bhaint as caint anois nó go díreach caint don start nó cibé cad é. Yeah, you know, go right, go right. Ok, ok, maith go leor, maith go leor. Agus, uh, well, it's gotta be, um, Tá sé chóir a bheith 10 mbliana anois a casadh orm bean as an Ghaeltacht a bhas anseo i Nua Eabhrac. I ndáiríre, trasna, trasna na habhna i New Jersey, Treasa Ní Mhuirthigh an t-ainm a bhí uirthi. Agus bhí dúil agam sa teangaidh an am a bhí mé óg ach ní raibh sí agam ar chor ar bith. Ar chor ar bith ach amháin cúpla albam. Now roimhe sin, bhí Comhartha na Croiche agam ón am a bhí mé óg agus chuir sé isteach orm cineál ciall nó na port i m'anam. Agus nuair a nuair a bhuail mé leis an bhean seo, chuir sé sin náire orm nach raibh teangaidh mo shinsear agam ar chor ar bith. An dtuigeann sibh, i Meiriceá Mura bhfuil dúil agat sa teanga agus mura bhfuil tú i ndiaidh na teanga ar do laethanta féin, ní fheicfeá é. Ní fheicfeá an teanga chor ar bith, áit ar bith ina bhfuil tú. Ach sna 26 chontae in Éirinn, tá sé iontach furast an teanga a fheiceáil áit ar bith ina bhfuil tú agus fiú mura bhfuil dúil agat insa Ghaeilge, tá sí thart. Na comharthaí in achan bhaile, áit ar bith ar fud na tíre. Agus tá sé cosúil leis sin sna Sé Chontae. Níl níl sí chomh láidir sin go hoifigiúil sna Sé Chontae, tá a fhios agam sin, ach ins an am céanna, seo gluaiseacht an phobail sna Sé Chontae. go háirithe nach bhfuil nach bhfuil nach raibh mórán tacaíocht ag rialtas na Sasana leis an Ghaeilge roimhe seo sna blianta a chuaigh thart. Rud cosúil leis sin a bhí ann i Meiriceá ach rinneadh neamart, neamart, neamart mór ar an Ghaeilge ag na Gaeil a bhas i Meiriceá nuair a tháinig siad Ins an am céanna, bhí gluaiseacht láidir san am a chuaigh thart. Taisleadh an chéad iris Ghaeilge i Meiriceá, An Gael. ag Cumann Cumann Carad na Gael níos mó ná 100 bliain ó shin, sílim sa bhliain 1879. So. An bhfuil an eagraíocht sin go fóill ag dul? Tá, tá, tá. Bhí sé chóir a bheith marbh b'fhéidir 20 bliain ó shin. Choinnigh an t-eagrú sin ag dul i dtús an 20ú céad Ach chaill siad, chaill siad an méid daoine a bhí acu go dtí b'fhéidir 20 bliain ó shin agus chuir glúin úr fuinneamh úr isteach san eagrú agus bhí athrúchán, athrúchán beag ann. Daoine mar Séamus Ó Neachtain in Inis Fada, Nua Eabhrac agus Gearóid Ó Ceallaigh Chuir siadsan fuinneamh úr, brí úr san eagrú sin agus tá áthas orm a rá go bhfuil Cumann Carad na Gael in éifeacht arís agus tá An Gael, an iris, á foilsiú arís fosta. So, sa lá atá inniu ann, tá tá glúin úr i Meiriceá a bhfuil dúil acu sa Ghaeilge, agus daoine cosúil liomsa agus le Séamus Ó Neachtain agus daoine eile, mo chara Chris Finnegan, a phríomhaire a bhí a bhí i mBéal Feirste cúpla cúpla mí ó shin i rith an tsamhraidh agus sílim gur sin an fear a bhí liom cúpla bliain ó shin nuair a bhí mé Bhí mé le Séamus Ó Donnghaile agus leat féin a Dharren agus bhuail muid isteach i gCumann Chluain Ard agus casadh Albert Fry orainn agus an dream sin uilig go léir. Agus tá seo an rud is dóchasaí fán teanga i Meiriceá. Tá tá rún againn, ag cuid againn, níl mé ag rá go bhfuil grúpa mór ann ach tá tá rún ag cuid mhaith againn an teanga a thabhairt don chéad ghlúin eile, an dtuigeann tú. Agus dá mbeadh clann againn, beidh an Ghaeilge acu ó ghlúin Tá tú Tá tú féin i ndiaidh pósadh, tá tú dul, tá tú ag obair sa treo sin agus deir tú go bhfuil deir tú go bhfuil do bhean ag tógáil rud beag Gaeilge diaidh ar ndiaidh? Go díreach, go díreach. Diaidh ar ndiaidh, focal ar fhocal, lá ar lá. Agus an bhfuil tú féin dá teagasc? Ó tá, tá. Agus ní chuirim stad ar chor ar bith ar an Ghaeilge. Labhraím Gaeilge achan lá. Fiú mura bhfuil duine ar bith a bheith ag labhairt leis ach mé féin. Mar shampla, a Mheaití, goitse! Ó. Sin mo mhadadh, tá mé caite mo mhadadh atá sé anseo anois. Ar an an madadh a fheiceáil. Cad é sin? Ba mhaith linn an madadh a fheiceáil. Ok. Goitse anseo, a Mheaití. Ok, sorry. Agus tá Gaeilge ag an mhadadh. Tá sí cuarta bliain is tá tá mamaí sa sa chistin le bia so sin sin an rud agus sin an fáth go bhfuil dúil aici sa sa tseomra eile ach nuair a nuair a scair mé uirthi tháinig sí agus ní labhraím léi i dteanga ar bith ach Gaeilge. Sin sampla amháin. Sin sampla amháin, an madadh beag Mattie. Agus mar a luaigh mé san alt sin, an ríomhphost a scríobh mé an mhí seo thart, labhraím le mo chairde, but tá teannas ann. Tá breac-Ghaeltacht abhus anseo i Nua Eabhrac agus Ní hannamh an Gaeilgeoir atá le fáil i dteach tábhairne thart anseo, thart sa cheantar seo. Cuireann sé iontas orm, caithfidh mé a rá. An coicís ó shin, bhuail mé isteach i dteach tábhairne Cuckoo's Nest in Woodside agus shiúil mé, shiúil mé thart, sílim go raibh mé ag teacht ar ais ón leithreas agus chuala mé blas, blas, blas Cornwall. So, seo, seo bualadh, bualadh de thaisme ach bhí mé cineál dána agus chuir mé. Chuir mé ceist ar ar an mhachaire sin an raibh duine ar bith as Tír Chonaill istigh insa mhachaire agus dúirt siad go raibh fear a bhí ag trasna an bheár as as Tír Chonaill as as Donegal agus shíl mé ar dtús go raibh siad ag magadh. Tá fhios agat go bhfuil you know giota craic i ngach Éireannach ach is fear a bhí you know labhair mé leis an fhear sin Agus cé a bhí ann ach fear as Rann na Feirste, fear óg as Rann na Feirste agus bhí aithne againn ar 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 roinnt daoine as Rann na Feirste agus Gaoth Dobhair agus cúpla áit eile. Ach seo an rud, comharsanacht domhsa atá san fhear seo agus ní raibh aithne agam air roimhe seo, roimh coicís ó shin. Ach bhí sé thart agus é ina chónaí abhus i Meiriceá. Sin sampla amháin. Agus tharlaigh rud cosúil leis sin mí ó shin agus níl fhios agam cá mhéad, níl fhios agam an oiread daoine a bhfuil Gaeilge acu thart anseo ach tá siad ann agus tá siad paiseanta go leor. Seo an Ghaeltacht i Mhala. Bhuel, so, bhuel, cha dtig leat teanga a choinneáil beo le, le, le cairde mar, bhuel, le daoine ó am go ham. Thiocfadh leat an teanga a choinneáil go measartha beo agus tá teagmháil shóisialta riachtanach le teanga a choinneáil beo. So is maith an rud é go bhfuil daoine thart ansin ins na tithe tábhairne ach ar leibhéal pearsanta, ar ndóigh, is riachtanach an teanga a úsáid achan lá. So, mar a dúirt mé, istigh sa teach le mo bhean, le mo mhadadh, agus ar na meáin shóisialta, ar Facebook nó nó cibé cad é, má tá an seans agam ar an neach fiú. Agus, bhuel, cibé, an rud is tábhachtaí domhsa mar nasc beo achan lá, Is é sin a bheith ábalta scríobh mo chuid smaointe agus mothúcháin agus dearcthaí agus achan rud eile i leabhrán nó ar phíosa páipéir. So, is maith liom scríobh, tá scríobh agamsa agus bím ag scríobh achan lá agus i nGaeilge agus sin sin an rud agus sin an dóigh a bhfuil bhfuil mise ag coinneáil na teanga beo ar an taobh seo den uisce. Agus an bhfuil fhios agat, Séamus, tá sé ar fheabhas ar fad go bhfuil tú ag dul don méid sin san áit a bhfuil tú agus leis an obair atá agat agus go bhfuil an t-am agat go fóill sin uilig a dhéanamh. Agus ag caint ar an scríbhneoireacht, is, is, is maith an rud go bhfuil an chéad duine eile a bhfuil muid ag dul a labhairt léithe, is scríbhneoir í agus caithfidh muid tú a fhágáil anois san áit a bhfuil tú le bheith ábalta ceangal léithe. So go raibh míle maith agat as labhairt linn. Tá daoine ag dul a dhéanamh iarrachta Máire a fháil ar an ghuthán agus tá mise ag dul a labhairt leis an bhean seo a tháinig isteach Hi. Adele, so go raibh maith agat a Shéamais. Go raibh maith agat féin a Dháirín, fáilte romhat abhaile, slán, slán agus ádh mór. Slán, slán. Um, so, go breá, go breá. Chóir a bheith gur theip an teicneolaíocht orainn le Séamas a fháil isteach ansin. Um, ach tá, sílim gur éirigh go maith linn. Sílim, an bhfuil fhios ag Séamas go gcaithfidh seisean hangáil suas, mar a déarfá. Abair slán a Shéamais. Slán a Dháirín. Ádh mór. Ar imigh sé? Sin é. Imithe. Right, cad é mar tá tú? Tá muid ag iarraidh greim a fháil ar ar Máire bhocht atá ina suí ag fanacht linn in Ard Mhic Nasca fosta. Chuir mise scéala chuici ar ar Facebook ach más féidir linn í a fháil isteach ar an chomhrá go hiontach. Yeah, no, tá sibhse théis dul an-snadaíáilte leis seo. I know, I know. Níor shíl muid go go raibh seo ag dul ag obair ach nuair a tháinig Dónal isteach agus go bhfaca sé go raibh muid gan an trealamh seo sa stáisiún, chuir sé ceart muid. Yeah. Agus dúirt sé go mbeadh sé i bhfad níos soiléire. Tá mise uair go leith ag triail tíocht ar ais anseo ón Ormeau Road. Uair go leith? Yep. Tá sé théis Glas Bóirí a dhúnadh. Tá, tá. Tá baol buama in i lár an bhaile faoi láthair. Yeah, so má tá duine ar bith ag taisteal fá Bhéal Feirste, Yeah, tá 3 cinn ann. Tá ceann i nDoire agus ceann in Ómaigh chomh maith. I nDoire agus ar an Ómaigh. So tá na bóithrí ar fad dúnta. Tá na bailte uilig ar druidim. Ach ar scor ar bith, Edel Ní Churráin, cad é mar tá tú? Tá mé go maith, yeah. Cén chaoi a bhfuil rudaí leatsa? Caithfidh muid comhrá a dhéanamh. Sin é. Tá rudaí go breá liomsa. Mo dhalta féin, ní as Feirste thusa. No, ní hea. Is as Conamara mé. I gContae na Gaillimhe, Indreabhán, so tá mé ag teacht anseo. Tá mé i mo chónaí anseo le 3 bliana. Cad é a thug go Béal Feirste thú? Shocraigh mé tíocht anseo don chéad uair i gcomhair i gcomhair dul ag Coláiste Ollscoile Naomh Mhuire agus an teastas iarchéime san oideachais a dhéanamh ansin agus ní dheachaigh mé ag múineadh, thosaigh mé ag obair anseo ina áit. Agus cad é a choinnigh anseo thú, mar sin? An chraic agus an spraoi agus tá neart Gaeilge agus cuideachta thart agus freisin bím ag casadh ceoil agus feictear dhomsa go bhfuil an-chuid ceoil anseo. Chonaic mé go raibh tú ag casadh le gairid le triúr ban eile, Joy Dunlop ar dhuine acu. Cad é an togra sin atá ag dul agaibh nó an one-off a bhí ann? No, is banna ceoil atá ionainn darb ainm Las agus tá ceathrar againn ann, Joy Dunlop as Earra Ghaill, Suzanne Houston as an Albain chomh maith agus Catherine Ní Shúilleabháin as Ráth Chairn chomh maith liom féin agus yeah rinne muid cineál sé gig in san Albain ag tosú amach i Sabhal Mòr Ostaig agus ag bogadh thart agus cineál meascán de damhsa, ceol agus amhránaíocht atá ann i nGaeilge agus i nGàidhlig. Iontach deas. Agus bhuel bíonn tú ag damhsa mar sin? Bím, bím ag déanamh damhsa ar an sean-nós agus tá rud acu san Albain Scottish Step Dancing. agus tá sé an-cosúil leis an sean-nós. Leis an sean-nós againne. Yeah, ach tá sé, níl an oiread sin daoine á dhéanamh ann. Níl, tá sé an-an-lag ann faoi láthair. So tá Joy ina dhamhsóir agus déanann sí an cineál damhsa sin. An bhfuil fhios agat cá háit a bhfuil sé láidir go leor i measc na ndaoine a bhfuil Gaeilge na hAlban acu? Ins an Albain Nua, Cape Breton. Cape Breton, yeah. Yeah. Cuid mhór de na tithe tábhairne, má théann tú isteach ann ag an deireadh seachtaine, tchífidh tú páiste nó duine fásta ansin agus na cosa ag bualadh leo. Yeah, bhuel, yeah, sin an rud. Níor chuala mise faoi ariamh go dtí gur casadh orm Joy ag féile Cos Cos a bhí ar siúl, féile damhsa a bhíonns ar siúl in i gContae Shligigh agus chas mé le Joy ansin agus shocraigh muid an cineál rud seo a chur ar bun agus tá an-chraic leis, is breá is breá liom é. Go hiontach. Bhuel, tá cuid mhór ar bun agat mar sin. Tá, neart. Yeah. Yeah. Um, cad é an ról atá agat anseo ag Raidió Fáilte? Um, tá mé mar Oifigeach Rannpháirtíocht Pobail anseo Cad é, ar cad é, Raidió cad é? Fáilte. Níl fhios agam céard is ciall leis an teideal, ah no, ní bheadh ag magadh. Um, bím ag dul thart ag na grúpaí ar fad, ag na heagraíochtaí Gaeilge agus ag féilte agus imeachtaí agus scoileanna faoi láthair. Tá muid ag déanamh an-chuid le scoileanna ar fud na tíre. Yeah, agus Raidió Mhacha, tá muid ag déanamh traenáil leis an dream atá thíos ansin in Ard Mhacha agus beidh siad féin ag bunú stáisiún raidió ar líne. Agus sibhse ag cuidiú leo. Agus beidh muid ag cuidiú leo agus beidh an stuff ag dul amach ar an FM anseo againne ach beidh siad ag déanamh cuid is mó dhó ar cineál loop ar suíomh idirlín a bheas acu féin. Ar fheabhas ar fad. Sin go hiontach. Go raibh míle maith agat as Go raibh teacht míle agus maith labhairt agat linn. féin. Gairid mar a bhí. Yeah. Ach níor tháinig tú ar ais anseo do sin amháin, an dtáinig? No, no, no. Bíonn ormsa bheith ag obair uaireanta freisin, you know. Go raibh maith agat. Tá mé féin agus Daoine ag dul a labhairt le bean a scríobh píosa don nuachtlitir s'againne, mar tá Máire Zepf. Máire, an gcluineann tú muid? Cluineann, an gcluineann sibhse mise? Ah, cluineann, cluineann. Gabh mo leithscéal faoin trioblóid teicneolaíochta a bhí againn ansin ar ball. Tá sé i gcónaí cosúil le draíocht nuair a oibríonn na rudaí seo, ní chreideann tú i ndáiríre go n-oibreoidh sé go dtí go dtarlaíonn sé. Ní chreidim ar chor ar bith gur éirigh linn labhairt leis an chúigear a bhí ar pháipéar againn. go bhfuil gach duine scartha ins na ceithre hairde ach tá tú féin in Ard Mhic Nasca ach nuair a scríobh tú don nuachtlitir ní raibh tú in Ard Mhic Nasca. Ní raibh, bhí mé thall sa Ghearmáin, baile darbh ainm Jena. Bíonn Cad é mar a thaitin sin libh? Gabh mo leithscéal? Cad é mar a thaitin sin libh? Ó, thaitin sé go mór linn. Bíonn muid ansin go minic cibé. Tá m'fhear céile ag obair in, tá seisean mar ollamh ar an bhfisic in Ollscoil na Ríona ach tá sé ag obair fosta thall in Jena leath den am. Mar sin, téann muid i gcónaí ins na laethanta saoire agus mar sin thall leis na páistí. Ach bhí seo mar thréimhse níos faide díreach ar feadh, bhí muid 5 mhí ansin. Agus bhí sé iontach mar nuair atá go leor ama agat mar sin, thig leat aithne ceart a chur ar áit. Níl sé cosúil le laethanta saoire, bhfuil fhios agat faigheann tú amach na rudaí maithe agus na drochrudaí agus. Yeah, yeah, cuireann tú eolas áitiúil air. Sin é. Agus tá, sula labhrann muid ar na rudaí eile a rinne tú, ba mhaith liom labhairt ar, tá, tá leabhar nua amuigh agat, is scríbhneoir thú agus ar mhaith leat cúpla focal a rá linn faoin, faoin leabhar nua? Tá cóip agam anseo, fiú, dtig leat sin a fheiceáil? Go deas. Tá an dearadh galánta. Agus an t-ainm atá air is Ná Gabh ar Scoil. Iontach maith. Cha dtéim. Sin maith. No, an rud a bhí ann nuair a bhí nuair a bhí Lorcan s'agamsa, mo pháiste is óige, nuair a bhí seisean ag tosnú ar ar an bhunscoil ar a chéad lá, sin 3 bliana ó shin anois, tháinig an smaoineamh seo chugam mar bhí mé ag smaointiú gur mhaith liom scéal a scríobh le cuidiú le páistí, bíonn siad buartha in amannaí, bíonn imní orthu ag toiseacht ar an scoil. Agus an rud atá ann, ní thig leat an buaireamh sin a thaispeáint daofa. So nuair atá tú ag cumadh carachtar, níor mhaith leat carachtar a chruthú atá eagla air roimh dhul ar scoil, ar eagla go gcuirfidh tú leis an imní sin. Mar sin, an rud a rinne mé is chuir mé é cineál bun os cionn, so is mamaí atá buartha. Tá an gasúr beag ceart go leor, tá Cóilín go breá, tá sé uilig réidh le dhul ar scoil, tá scleondar an domhain air, ach níl mamaí ag iarraidh go rachaidh sé, so bíonn sise ag rá, ná gabh ar scoil, fan anseo liomsa, agus ansin caithfidh tú Caithfidh an páiste beag a rá, Mamaí, fan go bhfeicfidh tú, beidh gach rud ceart go leor, déanfaidh tú cairde nua, beidh gach. So sin an cineál smaoineamh atá taobh thiar de agus tháinig sin mar nuair nuair a bhí Lorcan ag toiseacht ar an scoil, mar a deirim, bhí na mamaithe seo ann, bhí siad uilig ag caoineadh taobh amuigh de na geataí na scoile. Tá aithne agam ar mhamaí na beirt mar sin. I ndáiríre bhí sé dochreidte agus bhí daoine ag teacht chugamsa agus ag tabhairt cuid mhór comhbhrón domh, you know, cionn is gur seo an páiste deireanach liom agus go raibh sé ag toiseacht ar scoil, an raibh mé maith go leor, bhfuil fhios agat, ag cur lámh thart orm agus ag tabhairt tacaíochta domh agus bhí mise ar ar dhroim na muice go mbeadh go mbeadh siad uilig ar scoil agus go mbeinn ábalta rudaí eile a dhéanamh. Gidh gur thaitin na blianta sin liom, bhí mé sásta go raibh siad thart. Ach sin an sin an rud taobh thiar de, so téann Cóilín agus Mamaí ansin ar scoil agus taispeánann an múinteoir daofa an seomra ranga agus gach rud agus téann Mamaí isteach fosta agus ansin bíonn Mamaí ag súgradh agus is béar iontach mór í agus bíonn sí ag súgradh leis na bréagáin beaga seo like leis an gaineamh agus an cúinne na cistine agus na rudaí seo like ag péinteáil agus sa deireadh caithfidh Cóilín a rá léi Éist a Mhamaí, tá tú rómhór don scoil, caithfidh tusa dul abhaile. Agus níl sí sásta, bíonn sí síos ar an urlár, bhfuil fhios agat, leis na na doirn agus na cosa, tantrum iomlán aici. Agus caithfidh Cóilín póganna a thabhairt di sna pócaí agus a rá, you know, tá grá eadrainn go fóill, nuair, fiú nuair nach bhfuil muid le chéile. Sort of. So sin an dóigh a théann an scéal ar aghaidh, rud greannmhar atá ann i ndáiríre. Gach, gach rath ort agus ar an leabhar. Tá ceist, tá ceist eile agam faoin Tá an teach s'agaibhse rannta ar thrí theangaidh. Tá. Cad é an dóigh faoin spéir a láimhseálann sibh sin? Tá sin go hiontach, dar liom. Tá muid cineál cleachtaithe leis anois agus ní chuireann sé iontas ormsa níos mó ach nuair a bhí mé ag iompar le m'iníon atá anois 12, Bhí sé, bhí, bhí sé casta go leor oibriú amach cad é mar a dhéanfadh muid é, mar tógadh m'fhear céile go dhátheangach le Gearmáinis agus Béarla agus tógadh mise le Gaeilge sa bhaile agus Béarla ar scoil. Agus dúirt muid, bhuel, tá's againn go bhfuil dátheangachas simplí go leor, tuigimid cad é mar a oibríonn sin, ach triúr, sin, sin cineál barraíocht, teanga amháin barraíocht. Ach dúirt muid, bhuel, is dóiche just caithfidh muid triail a bhaint as agus an bunchloch sin is an, a deir siad, an t-aon riail is aon duine aon teanga, bhfuil fhios agat go labhrann an duine céanna i gcónaí an teanga chéanna. So ghlac muid leis sin, bhí seisean ag foghlaim na Gaeilge agus bhí mise ag foghlaim Gearmáinis ag an am céanna agus chuidigh sin go mór. Ach díreach sin mar a rinne muid é i gcónaí gur labhair seisean i gcónaí Gearmáinis leo agus labhair mise i gcónaí Gaeilge leo agus tháinig Béarla de réir a chéile. Tá Béarla cosúil le lustracha. Cibé rud a phlandálann tú, beidh Béarla ann cibé. So ní bhac muid mórán le Béarla, bhí sin ceart go leor. Gearmáinis agus Gaeilge sa bhaile. Agus bhí rudaí a chuidigh linn sin a dhéanamh, bhí, fuair muid bocsa satailít agus teilifís Gearmáinis. Ní raibh againn ach TG4 agus satailít Gearmánach, bhuel sin mar a shíl na páistí nuair a bhí siad beag. Ní raibh fhios acu go raibh teilifís Béarla ann. Cuidíonn rudaí mar sin, so bhí giota beag cur i gcéill ann chomh maith. Ach d'éirigh sé i bhfad níos casta agus iad níos sine mar go bhfuil Béarla leis na bíonn cairde sa teach, bíonn scoil, bíonn tionchar ag na rudaí seo uilig air. So anois bíonn meascán iontach mór teangacha ag dul ar aghaidh sa teach. Ach thig leat a shamhailt fiú ag am dinnéir. Bíonn achan sort rud ag dul ar aghaidh so bíonn Yeah, yeah. An tá sé ag cur an Ghearmáinis agus ansin tiontaíonn sé go Gaeilge agus ansin labhrann na páistí in amannaí Béarla le chéile agus ar ais go Gearmáinis ag Daidí. Bíonn sé just fríd a chéile ach tá muid uilig chomh cleachtaithe leis ní shíleann muid go bhfuil sin cóir. Yeah, sin ar fheabhas. Agus tá sé agus rud tá sin an-sprid, tá sé ar fheabhas ar fad. Tá in in sa Ghearmáin bhí rinneadh iontas daoibh agus an Ghaeilge á labhairt agaibh ar an tsráid. An t-am ar fad, an t-am ar fad. Is breá leis na Gearmánaigh teangacha. cultúr agus is maith leo smaointiú go bhfuil bhuel tá an-chuid oideachas acu faoi teangacha eile agus faoi chultúir eile, faoi tíortha eile agus is sórt cluiche a imríonn siad nuair a chluineann siad duine éigin ag caint i dteanga eile is maith leo bheith ábalta oibriú amach cén teanga atá ann agus le Gaeilge tá sé deacair agus tchí siad tchí siad gur duine thú ó iarthar na hEorpa tchí siad nach nach é seo teanga eile aisteach ó ón Áis nó rud éigin nár chuala siad trácht air Agus sin an fáth go mbíonn siad i ndáiríre, bíonn siad ag tochas an cloigeann ag dul seo go Go minic, like, chóir a bheith go laethúil, bhí daoine ag teacht suas chugainn is ag rá, cén teanga sin atá á labhairt agaibh? Agus nuair a dúirt tú gur an Ghaeilge atá ann, in amannaí dúirt siad, goidé sin, so bhí ort a mhíniú seo teanga Ceilteach a labhartar in Éirinn agus ó bheadh daoine ag tabhairt Críostaíocht duit agus bualadh bos agus seo seo go hiontach, go hiontach agus cosúil le, yeah, rud iontach speisialta go raibh daoine ann a labhair Gaeilge. Spreag sin iadsan agus spreag sin muidinne ar ais arís. Bhí sé galánta ar fad. Agus agus an raibh an raibh fhios acu gurb ann daoithe mar theangaidh sular casadh oraibh iad? Cuid daoine agus cuid daoine ní raibh fhios. Bheadh iontas ort an oiread sin Gearmánaigh a thagann go hÉirinn mar thurasóirí. Like, i ndáiríre, tá sé dochreidte, an oiread sin daoine a deir sin, oh bhí mé in Éirinn agus d'fhoghlaim mé cúpla focal agus chuaigh muid ag an fiaclóir, bhí an fiaclóir ag rá Dia dhuit! Sé just chomh greannmhar rud nach dtarlaíonn duit anseo. Agus bhí siad iontach bródúil, duine ar bith a bhí in Éirinn gur fhoghlaim siad giota. So bhí cuid daoine a bhí, nach raibh iontas ar bith orthu agus daoine eile, mar a deirim, bhí ort a mhíniú daofa goidé a bhí ann, mar deir siad, oh no, Béarla a labhrann siad in Éirinn nó ó an é go bhfuil, you know, ach, ach cluineann siad nach é, tuigeann siad Béarla, so tuigeann siad nach Béarla a bhí ann. Bhí sé galánta. Sílim, sílim go bhfuil lucht comhrá ag dul a theacht isteach chugainn anseo anois ar ball, níl mé cinnte, coinneoidh muid duine de bheith ag caint go dtí go dtig siad isteach, níl mé cinnte goidé mar a oibríonn an handover An anseo. mise an duine deireanach anseo? Is tú an duine deireanach. Bhí Adele le bheith romhat ach leis an trioblóid a bhí againn, bhí Adele le bheith i do dhiaidh ach leis an trioblóid a bhí againn, bhí Adele romhat. Bhí mise ar rang damhsaíochta, ceardlann damhsaíochta ar an tsean-nós le Adele ar na mallaibh. Agus tá mé ag cleachtadh sa chistín ó shin. Tá 20,000 Nuair a dhéanann sé, amharcann sé éasca agus nuair a thriaileann tú a dhéanamh tú féin, tá sé iontach deacair. Yeah. Deir tú nuair a tháinig tú ar ais as an Ghearmáin go dteachaigh sibh síos chun na Gaeltachta, fá choinne topáil suas. Cad a dtéigh sibh, cé gur féidir anois, a bheag nó a mhór, do shaol ar fad a chaitheamh trí Ghaeilge in sa Tuaisceart má chuireann tú de bhrú ort féin sin a dhéanamh. Tá sin fíor. Tá sé tábhachtach go fóill dul síos, dar leat. Cuid den draíocht nuair a théann tú go Tír Chonaill, ní bhaineann sé díreach leis an teanga ach an sórt meon a mbíonn againne nuair a théimid ansin gur gur slí beatha eile atá ann agus múchann tú na gléasanna like ní bhíonn nuair a théimid ní bhíonn teilifís nó ríomhairí nó rud ar bith i gceist. Bíonn téann tú ar ais ag an seanrud bhfuil fhios agat agus daoine istigh thart agus ag caint agus ag imirt cluichí agus ag dul ag an trá agus ag dreapadh an Earagail nó cibé rud agus in sa dóigh sin Tá sé iontach don teanga. Mar a deir tú féin, thig leat, is, níl i gceist ach meon, cibé áit ina bhfuil tú, thig leat deiseanna a fháil. Ach nuair a théann muidinne ansin, bíonn tú ag lorg na deiseanna sin ar dhóigh speisialta. Yeah. Go raibh míle maith agat. Sílim go bhfuil an chéad dream eile istigh linn. Bhí sé galánta bheith ag labhairt leat. Slán leis. Deas a bheith ag caint leat féin fosta. Slán a Mháire. Ach tá tá dream eile. Cé mar tá sibh? Go raibh míle maith agaibh. Hi Emma, what's your break? Cén chaoi a bhfuil tú? Maith, sibh féin? Go maith, iontach. Deas sibh ar fad a fheiceáil. So, um, tá sibhse chun a bheith ag caint óna 4 go dtína 5, nach ea? Yeah. Cool. Ok, listen, bainigí taitneamh as agus go raibh míle maith agaibh. Slán. Rud cute. So muid anseo in DCU leis an Cumann Gaelach. Níl Facebook. Níl mé sa TikTok. The tractor Yes, so seo Caoimhe, Aideen agus Siobhán. Siobhán. Agus cén ról atá agaibhse ar an gcoiste? Tá mise mar chathaoirleach ar choiste agus bhí mé mar leaschathaoirleach an bhliain seo thart so Yeah, agus tá mise mar leaschathaoirleach so just bím ag obair faoi an an fad ar son ar son an choiste seo so. Agus tá mé in oifigeach siamsaíochta so tá a lán imeachtaí le i mbliana. Agus céard faoin gcolún seo a tháinig isteach? Hello. Hi. Hi. Um, is mise Cáit agus le feiceáil. Cáit Oh. So switch to na háit anseo i bhFiontar. Um, Tú bí ar fáil Yeah, tá. I know some so. Yes, má tá gur cén cén ról atá ar an gcoiste agus céard a dhéanann tú? Is mise an Oifigeach Cumarsáide, so just bím ar Facebook agus rudaí mar sin. So does do staidéar ar na meáin na meáin? Tá mé ag déanamh staidéar ar Gaeilge agus Iriseoireacht. Oh cool. Bhí mé rud bhí aimsir seo. Tá sé. Yeah, bhí teideal difriúil air. Like, ní cuimhin. Yeah. Teideal an am. Tá beirt againn ag déanamh é i mbliana, like tá duine amháin agus déanann sé na dearaí go léir. agus just cuireann mise é suas Yeah. so just tá an bheirt. Mise Bríd, ní mise ar an choiste ach mise mar of na cumainn ar an Aontas Mac Léinn. Oh cool. Ar an gcoiste anuraidh. Tá sé sin nua mar rud. Bhí sé anuraidh agus. Yeah. An sabbatical? No, no. Agus bhfuil sibh uilig sa bhliain chéanna nó blianta difriúla? Tá Bríd, Aideen agus mé féin sa tríú bliain, so bliain deireanach, agus ansin tá Cáit agus Siobhán sa dara bliain. Oh, cool. Is bhfuil sibh ar fad as Fiontar nó níl tú féin? Níl mise, níl mise freisin, níl Bríd. Tá just mise agus Bríd. Cén an difríocht idir Fiontar agus idir Tá Fiontar Yeah. Tá Fiontar i gceannas ar Gaeilge agus Iriseoireacht agus Gaeilge agus Gnó. Oh, okay. Agus tá iarchéimeanna acu fosta, but um, tagann ansin tá like, Bríd agus Siobhán ag déanamh na healaíona agus mm -hmm. ciallaíonn sin go bhfuil siad ag déanamh So níl baint acu le Fiontar. Well, bíonn siad múinte ag na, na léachtóirí Gaeilge ar son na Gaeilge Okay. atá ag Fiontar, but ní thagann siad faoi Fiontar. It's rud kind of concentrate actually. Níor thuig mé go raibh gá rud i gceist. Yeah, cos tá scoil againn like tá scoil Fiontar ann agus tagann sé sin faoi humanities. Okay. Yeah, like nuair atá muid ag déanamh like scrúdú ar na ríomhairí uh, tá na daoine like uh, she's like Fiontar so like Mac Labs in aice leis an seomra seo agus like tá na daoine ag déanamh like uh, Gaeilge nó na meáin nó like law or whatever. Tá muid ag déanamh scrúdú an seomra seo like ar an PC. Bhí siad ag spoke as an freisin like de rudaí go dhéanamh isteach sa seomra Fiontar sin like go. It's actually sin na seomraí seo ag bogadh booster yeah tá an ceann tá an Apple an Mac Lab sin bogadh go dtí an dara urlár agus an ceann seo ag bogadh ann fosta cos bhí seo i gcónaí mar an dá sheomra Fiontar but it's just a Cá bhfuil muid anois man? Ní like ní raibh mise really i DCU so ní ní thuigim really an Seo Henry Grattan. Henry Grattan. Stories and Draíocht. Yeah. Well, okay, na humanities and then Yeah, seo an anois tá na humanities ar fad bunaithe i bheith teangaí éagsúla agus na meáin Okay. agus tá like tá ár stáisiún a bhfuil stiúideo um, teilifíse againn anseo agus stiúideo Agus an raidió Yeah, ar go baint leor, leis yeah, na go meáin. leor cúrsaí ag plé leis an meáin. Yeah. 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 So ní bhíonn ár léachtóirí ar fad anseo, bíonn siad ar fud na háite really but seo an áit atá na scoileanna ar fad sin Agus an tarlaíonn na léachtanna praiticiúla go Yeah. mór go minic Yeah. so bíonn muid anseo agus na stiúideo bhí workshop againn aréir leis um, an stiúideo teilifíse agus raidió freisin so bhí muid mar bhall de sin. Bhí sé sin cool. Yeah, so na cumainn cumainn na mban an-láidir anseo nach bhfuil? Yeah. Tá sé tá siad mar an cumann is fearr sa tír faoi láthair so. Yeah, tá. Is fearr Yeah. Yeah, Yeah, is fearr is siad. fearr muid ag na Vics. Yes. Um, I don't know. Um, so Mar bíonn duaiseanna againn anseo, bíonn Club na Sacsball ag deireadh na bliana againn agus bíonn achan cumann ag an iomaíocht dó. So bhain MPS an cumann is fearr agus bhain Cumann Gaelach Most Promising Society. So bíonn an dá chumann ar aghaidh ansin chuig na bits agus bhí sé sin in Áth Luain agus ceann de na hoícheanta is fearr a bhí againn riamh agus bhain siad Yeah, tháinig mé ar phictiúr acu. Yeah. Bhí sé No bhí siad ar fad. So bhí bliain iontach maith ag an dá chumann go bhfuil muidinne a like actually páirt ann and it's hard. Agus an bhfuil cónaí ar ar campus nó like Tá mise i mo chónaí ar campus, yeah. Agus bhfuil scéim scéim cónaithe nó? Ah yeah, bhuel tá um, Larkfield, Hampstead agus College Park againn anseo in DCU so tá trí áit gur féidir leat a bheith i do chónaí agus tá mise i mo chónaí i Hampstead le trí bliana anois. Ach an like an labhraíonn tú Gaeilge nó? No, níl scéim, sin rud tá muid ag obair um, fuair Coláiste Naomh Phádraig ceann uh, yeah. sa Hurt agus sin mar gheall ar obair like, an Oifigigh Gaeilge um, Siobhán agus sise mar Oifigeach Gaeilge againn in DCU anois fosta so tá muid ag obair chun mar is féidir leat nuair a bhíonn tú ag cur isteach ar an lóistín atá againn anseo ar campus tá bosca ann gur féidir leat a chliceáil má tá tú ag iarraidh lóistín trí mheán na Gaeilge so bhí mise ag súil leis nuair a tháinig mise sa chéad bhliain but níl a leithéid de rud ann so níl 's agam cad chuige go bhfuil siad ag tabhairt an réidh sin. Bhí an bosca bhí tú in ann Yeah, so tá muid ag obair chun sin a fháil don bhliain seo. Yeah, cos rinne siad an lá ag like le cúpla bliain anuas. Yeah, yeah, seachú UCD. Yeah, ach like ní fhaigheann siad, ní fhaigheann siad last mí nó aon rud, like íocann siad mar an rud céanna, but just tá siad lonnaithe le chéile agus Sin cool. Fiú sin. Cruthaíonn sé pobal beag. Yeah. Bhí suim orm. Yeah. Like tá spéis ag go leor daoine, but just ní dhéanann siad aon rud faoi like, you know. Yeah. It's like it's aon like I think John a bhí kind of brú air sin money. Um, grá like eisean well eisean chuir seisean cineál foirm iarratais isteach ar like ráiteas isteach ag rá gur cheart go mbeadh ceann ann Mhm. ag rá you know gur seo mar atá sé sa UCD nó áiteanna eile agus an féidir linn é sin a bheith ann agus thóg sé bliain nó dhó you know brú eile a chur Yeah. air agus daoine Yeah. eile actually like ag taispeáint go raibh spéis ann you know. Clann beag, bhí siad an-phoilte mar cheap. Ach ag an am céanna, like, tuigim go bhfuil sé go deas gan é sin a bheith ann freisin agus sibh a bheith i measc daoine nach bhfuil like that, you know? Ní chónaím le aon duine You know? a bhfuil Gaeilge acu so. Agus feiceann siad daoine ag labhairt i nGaeilge so you know tá tusa thart le do chuid cairde like so is dóigh is maith liom an dá thaobh sin like Agus níl níl siad láthair níl siad greamaithe le chéile like ní fhanann No. siad like sin an rud a bheinn buartha faoi like go mbeadh daoine just greamaithe le chéile agus nach meascódh siad le daoine Yeah. eile you know ach um yeah I don't know tá tá kind of maith agus Cad iad na pleananna móra atá agat don don Chumann Gaelach i mbliana? Mise like just faoi imeachtaí like. Um, well tá an chéad uh, imeacht um, an bhliain seo chugainn. Um, beidh sé like uh, 5 a taobh uh, just like Cumann Lúthchleas Gael and I'm an astro le like a lán uh, cumainn éagsúla. So ar son uh, like Syrian Kurds. Cool. Bhfuil baint aige sin leis na Gaeil Óga nó an bhfuil sin á eagrú sin? Tá muid go fóill ag eagrú so b'fhéidir go mbeidh muid i dteagmháil leis na Gaeil Yeah, Óga. go bhfuil- Yeah. b'fhéidir just Cos neart leis an teagmháil tacaíocht againn leis nó- na Gaeil Óga, yeah. Um, but yeah, tá muid just ag eagrú sin faoi láthair tá Dar muid b'fhéidir go b'fhéidir. Yeah, oh yeah. Agus an raibh aon rud a tharla a rinne sibh anuraidh a sheas amach daoibh mar. Seachtain na Gaeilge. Yeah. Go háirithe. Bhí sé mar an chéad cheann a bhí go hoifigiúil mar Seachtain na MSU. Oh, So, cool. yeah. Wow, sin class. Bhí sé go hiontach ar fad, bhí cuid mhór ar siúl. Yeah. Agus tá pleananna á chur le chéile againn anois don bhliain seo agus tá actually tá neart pleananna againn don bhliain seo. Cuir isteach luath, nuair a bhí mise ag obair ar Sheachtain na Gaeilge leis an gConradh anuraidh agus bhí go leor rudaí like ag teacht isteach like ag deireadh like an tseachtain roimhe and it's like oh caithfidh muid iad uilig a chur in airde agus a chur amach ansin so má tá rud á eagrú is fiú iad a chur isteach luath agus iad a eagrú i bhfad chun tosaigh ar ar dhaoine eile mar ansin beidh siad eagraithe beidh siad kind of réidh agus beidh fhios ag daoine go bhfuil siad ar siúl i bhfad Yeah. you know sula thosnaíonn gach rud ag tarlú ag Yeah. an am céanna agus you know beidh siad in ann a rá no dúirt muid é sin. you know, muid ar an Asian, but yeah, um, sin class though. Yeah. Yeah, bhí sé iontach an bhliain seo caite mar ar an gcéad lá tháinig Raidió na Life isteach agus bhí siad díreach i lár an hub ansin so sin an áit a mbíonn na mic léinn go léir idir na ranganna so bhí sé really cool kind of an aitheantas sin a fháil. A bheith i lár na mic léinn nach mbíonn i dteagmháil leis an áit. Yeah, bhí an Ghaeilge fud na háite so muid ag iarraidh like rudaí níos mó a dhéanamh anseo agus. Is céard faoi eolas at the DCU FM níl mórán ar eolas agam faoi ach an bhfuil aon chlár i nGaeilge ann? Yeah, tá mise i gceannas air agus um, tá clár Gaeilge againne le cailín eile agus um, tá clár curtha isteach, well, faighte ag cúpla céad bliain fosta curtha isteach air agus an chéad uair an bhliain seo um, tá muid chun bíonn cineál bulletins againn achan uair spórt, nuacht agus an aimsir fosta agus tá ceann, an ceann ag a haon a chlog achan lá chun a bheith lán le Gaeilge so go hiomlán. Agus yeah bíonn seónna, cúpla seó actually sílim go bhfuil 3 seó againn i nGaeilge an bhliain seo agus one cos tá DCFM an-rathúil agus you know tá an-tóir orthu so bhain muid like aitheantas media do chatagóir raidió an bhliain seo thart ach amháin ceann amháin so bhain mise agus Barra an ceann don Ghaeilge. agus bhain muid na cinn eile fosta so tá cineál brú orm an bhliain seo é sin a choinneáil suas but bhí thosaigh muid ar an aer den chéad uair an bhliain seo am ar an Luan agus tá sé ag aisteach go mbeidh daoine fresh rud a bhí fáil Yeah. Is it an ndéanann siad craobh nó an bhfuil go leor beo nó? Tá sé beo ó 8 a chlog ar maidin go dtí meán oíche. Yeah. Wow, sin an Yeah. Ag sin fás ón cos bhí sé deacair sin a rith agus like bhí sin staidéar agus an bun Gaeilge. Yeah. Jesus, bhí Like no, ní féidir liom stop. Agus just like mar gheall gur tá sé an seo bhí muid just téim cineál trasna an studio I'm like it's my an thumbs up ar ais then tá sé gone you know ach bhí bhí orm like rith agus é a oscailt agus é a dhúnadh agus just um súil a choinneáil ar an rud agus mise agus Kevin muid sin mar na bainisteoirí ar an bhliain seo. But tá sé rathúil agus tá sé ana an na háiseanna atá againn tá sé go han-mhaith so tá sé éasca é a reachtáil nuair a oibríonn sé. Yeah, agus má tá tá foireann. Nuair atá foireann, yeah, bhí mé ag dul a rá an fhoireann atá. Yeah, yeah. Yeah, tá tá foireann an-mhaith againn actually an bhliain seo, tá muid cineál rólanna um thosaigh muid rólanna éagsúla so agus tá um foireann nuacht agus spóirt an-láidir againn in DCU so tá siad sin an-rathúil fosta so. Yeah, yeah. Tá achan rud le fáil ar DCFM fosta, like tá seónna faoi ceol rock go caint go sílim go bhfuil ábhar reiligiúnach á phlé ar you know just cos bíonn ar daoine a gcuid seónna a chur isteach chugainn agus ceist for you know iarratas a chur isteach so bhí an oiread sin ann but tá an sceideal an rud daoine go fóill ag iarraidh athrú but beidh sé agus athróidh rud nuair atá na you know like tá daoine ag teacht isteach agus ag imeacht an t-am nó yeah yeah um just gan dul i dtaithí mhm yeah nó sé go go maith. Agus céard faoi tá tú ag dul a bheith Ní fhaca muid beo é ach uair amháin. Ó deireadh clár eile san Uber. Thosaigh sé 3 seachtaine ó shin agus so tá sé chlár tar éis a bheith ar siúl ar TG4 anois agus nuair a thosaigh sé bhí muid san Uber ag féachaint air. So sin Bhí sé just really deas. Agus like tháinig muid ar an aer and like oh my god Caoimhe! And I was like yeah sin muid. Bhí na buachaillí go léir a raibh liom just bhí siad like ha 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 steady. But no like tá sé an-ghreannmhar bhíomar actually ag obair inniu leo leis Macalla sin an grúpa atá ag déanamh an chlár agus bhíomar ag déanamh na guth-thaifid inniu but then tar éis sin tháinig muid ar ais and then d'fhéachamar ar chlár an lae chlár ó inné so bhí sin b'fhéidir sin an níos greannmhaire mar bhí mise ag spéirthumadóireacht WAC World Animal Championships. Cool. Oh, níor thuig mé gur dheas Yeah. An craobhchomórtas don na hainmhithe ní cineál oibríonn an abbreviation chomh maith le An sin so just WAC. Cén chaoi ar tháinig sibh aníos leis an smaoineamh nó? Well no tá Cainéal YouTube as Gaeilge againn agus darb ainm TosTube agus Thosaigh muid Aibreán 2014 leis an Lá Dearg i mBéal Feirste, rinne muid vlog den lá agus chonaic duine de na úinéirí den chomhlacht léiriúcháin Macalla é agus bhí sé ag iarraidh cineál oibriú linn so chuir siad glaoch orainn i mí Meitheamh agus dúirt sé an mbeadh suim agaibh dá gcuirfeadh muid bhur ainmneacha síos ar son seó ar son TG4 agus sin uilig a bhí muid ag iarraidh a dhéanamh i rith ár saol a bheith inár léiritheoirí teilifíse. So dúirt mé ah yeah agus bliain ina dhiaidh sin fuair tugann sé an oiread TG Ceathair an seó is seó é ón Astráil so bhí orthu aistriúchán a dhéanamh so thóg sé sin Tamall. Tamall, yeah. But then thosaigh muid tús. Yeah, yeah. Yeah, so thosaigh muid ar agus sin an pas ar a bhí sin a bheith taifead. B'fhéidir an b'fhéidir an post ar is. Well, yeah. Um, in san National Stadium. Seo maith é mar an set an don seó ná um, Esther Naliata agus sin. Oh, right, cool. Mar seó é do pháistí agus tá sé chomh craiceáilte agus an clár bíonn orainn a teacht ar ainmhí amháin so like cineál rannóg amháin so an t-ainmhí is gleoite an t-ainmhí is feargaí an t-ainmhí is tapúla yeah is greannmhaire so bhí cineál an mamaí is fearr an daidí is fearr so bhí go leor like turgnaimh ar siúl againn so bhí Caoimhe i gcónaí ag déanamh sprioc asam mar bhí mise saghas dall sa chlár so like tá sé an-ghreannmhar a bheith ag an deireadh a bheith gléasta suas agus ag déanamh like na trialacha aisteacha sin so yeah. Sin Tá sé an-ghreannmhar. Yeah, yeah, it's good. Tá an Ghaeilge iontach air nach bhfuil? Yeah. Rinne bhí Gabriel Rosenstock i mbun an aistriúcháin. Oh wow. Yeah, agus ansin bhí cúpla duine eile agus bhí mo sheanmhúinteoir Gaeilge Sarah ó Dhún na nGall. mar aistritheoir fós. So is féidir leat feiceáil cé a rinne aistriúchán ar an script mar Tá sásta ann. Má tá Gaeilge galánta sa script is ó mo Sé an áit Like record Yeah, no, but bíonn i gcónaí ag gáire faoi na scripteanna cos tá sé just chomh obvious nuair Yeah, yeah, yeah. Agus ar an chlár nuair a bhíonn TG4 bíonn fotheidil ann ach i nGaeilge go mbíonn siad agus is féidir leat an script a fheiceáil ach níl mise ag rá an rud céanna leis an script. Sin tusa but ní mise. Yeah. Bhfuil aon phlean eile agaibh le clár eile? Yeah, tá sé just smaoineamh ar chlár eile. Tá an oiread le déanamh agaibh anois. Yeah, well ní féidir linn like é a dhéanamh agus muid ar an ollscoil. Yeah, yeah. But seo bliain dheireanach s'againn agus ansin tá siad ag iarraidh clár eile a dhéanamh an deireadh seachtaine so. So. Tá súil agam go n-oibreoidh sé. Faoi proposal faoi láthair so just caithfidh TG4 é a ghlacadh. So feicfidh muid. Yeah. Exciting, yeah. Yeah, sin an rud. Réalta. Is fearr a bhfaca sibh seo Snapchat anois TG4. Oh, bhí muid air agus Tá chomh cruinn. Tá hilarious. Tá Ciara agus ar tá Mícheál Ó Gronraidhe. Agus bhí muid inné ar ar lá seoladh TG4 agus I think gur buaicphointe ár saol a bhí ann. Cén chaoi a dtéann tú, you know, you know na scéalta a bhíonns ar ar Snapchat? Yeah. I know go go ndéanann siad mar like locationized kind of Oh yeah, like ní thuigim cén dóigh go gcuireann siad Yeah, like bhí muid ag, well bhí muid ag cuimhneamh ar do Sheachtain na Gaeilge anuraidh or an bhliain seo but like 2015. Yeah. Um, Bhí mé ag cuimhneamh ar. Sin class. Yeah, but Seachtain na Gaeilge a chur mar cheann dóibh sin. Ach bhí mé really ag iarraidh dul i dteagmháil le duine éicint, I níl a fhios Cén dóigh a chuireann tú isteach na scéalta sin? Like ní thuigim. Like sa class é á Fiú lá like bíonn ceann de lá i bpáirc obviously but tá sé sin ar siúl Yeah. but like le Seachtain na Gaeilge nó an Oireachtas fiú like that would been Sin class. Cén mar sin? Smaoinigh mé air but ní raibh a fhios agam cén cén bealach le tabhairt faoi so. Yeah, ní fiú tuigim cén dóigh go gcuireann tú do scéal féin isteach air. Tá sé iontach go bhfuil TG4 ar Snapchat though mar Oh yeah. Tá sé really really cool just TG4. Yeah, Yeah, cool stuff agus rudaí cosúil sin a fheiceáil agus bíonn Mícheál i gcónaí. Mícheál, ah, tá sé chomh Yeah. An bhfaca tú an chéad an road trip céad? Yeah. Oh bhí bhí siad ag gluaisteán agus bhí siad just like September. Oh sure we do. Ná sin mo gur idea maith é. Tá Caitlín i gceannas air, sise an bhean aimsire de chuid TG4 agus bhí sí ag na Flying Championships agus Bhain sí Snapchat ar achan rud. Bhí an craic aici. Bhí sí ar fud na háite. I was like, Caitlín, cad chuige nach bhfuil mise lá, like, tá mise just ag iarraidh. Ní cheapfá go mbeadh people le shopping. Yeah, bhí an oiread craic. Bhí sí eile ann freisin. Tá mise ag iarraidh dul. Bhí Bhí rud ar Snapchat ar líne like chuir duine cinn duine ar nós you know Clisare nó duine Yeah. yeah. É sin nó duine duine mar sin bhí kind of stream Snapchat leo mar sin like yeah agus bhí siad actually hilarious Yeah. Agus bhí ag dul thart ag duine. Yeah, bíonn bíonn siad go déanamh na streams. Hmm. Chuir mé adó na Snapchat pictures. Tá sé actually an-mhaith. Tá sé cosúil le féile ceoil gan an gan ceol. Yeah. Just daoine tú thart agus tá stall Infirmary. Yeah, tá cúpla stáitse and then tá an dul isteach go Aldi agus blaiseadh a fháil de like na an stuff ar fad and then tá seastán ag like SuperValu agus an meat counter and then yeah, tá sé actually an-mhaith like agus Yeah. sin Agus bíonn daoine ar nós siad fer an like bhí stuff Yeah. seastán acu cos bhí muid inne air agus like cén fáth nár thug siad cuireadh dúinn teacht ar an bposta just pictures againn. Yeah, no, no, iontach. Like ní thuigim really an comórtas a haon cur No. cuí Yeah. No, ní thuigim. Ní thuigim tú umar beer. Yeah. Just No. no. Like pickle deer cuisine. Yeah. Oh, that's it's Jackson Cook sin. No, it's Yeah. Alright. Um, Yeah, sin like chuir sé EP kind of i gcuimhne agam just na campsites really Mm. an chuid sin de EP just Yeah. na kind of féile ceoil kind of. But, oh, An raibh tú ann i mbliana? yeah, bhí. Oh, yeah. Chuir mé I'd say dhá nóiméad an deireadh seachtaine ar fad. Yeah, I mean just like tá na oiread sin daoine ann. Yeah, Bhí sin rud. just le daoine. Ba tháinig tú muid tusa cuid Yeah. mhór nó acha. Bhí díomá an domhain orainn dó gur chailleamar Danny nuair a bhí sé sa phuball Gaeilge. Oh yeah. Ní raibh mé actually. Ní raibh mar Ní raibh ann. ann go dtí like an lá dár gcionn nó cúpla Rudaí lá sé really amazing. Alright. Yeah, Chas muid leis and dear Oh yeah, bhí Yeah, duine cinn ar picture ó gan Cuimhne, cuimhne. But bhí see bhí mise ag iarraidh agallamh a dhéanamh leis tuairisc but he was like Oh the roll sin like nearly bed that must be old but dúirt sé as Gaeilge é. Stagger all hard and then bhí cara liom really good picture also. Just breathnú ar cúpla nóiméad and Cos by picture. Ní mé gur cur isteach ar níl Bhí ar bith cosúil leis sin. Yeah. Tim ar chur isteach. Yeah, it's my like my bhaineann siad sult as also because bhíonn ar daoine gur shiúil trasna and I was like oh my god Moriarty ó Sherlock like Yeah. tháinig muid Moriarty Chonaic yeah mé- we should just Oh, shiúil she was just like a It was just noodle like I was like oh agus chuir mé text go mbeadh Jira but like near my Ní isteach. yeah because you know Yeah. just ag go mbaineann siad agus asking you know nuair a tháinig daoine chugainn and butchery Oh yeah. more questions. wow Yeah, bhí Nach muid leor but mar tháinig muid like ón McDermott Tá sé cool like go bhfuil siad in ann just Yeah, so just hard. feisiú mar. Yeah. Sílim gur rud sin Bhí pointe amháin dó cheap mé like that Sebastian nuair an tír seo Oh, yeah. and like I didn't bhí té faoi an cheap mé go bhfaca mé Florence Welch and like and palpitations is gone Bhí Florence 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 Yeah, Like bheadh sin ana inchreidte agus tá sé an-ar go mbíonn sí déanamh clog like just tá sé Yeah. face Yeah. agus but curtha ceist ar Florence when you bet your Yeah. cousin was Sasany so Bhí sé ag Sziget a bhí in Budapest agus bhí script a casadh ann. Agus bhí muid linn iad like an iad an t-aon banna Éireann a bhí ann. So like chuaigh muid linn iad a fheiceáil like níl mé róthógtha leo. Yeah. Tháinig muid iad ar aon nós agus tháinig Danny amach like bhí kind of you know nuair a thagann an stáitse amach mar sin. Yeah. Raibh sé ag siúl thuas is whatever and then léim sé amach sa slua and d'iompair siad é literally I'd say bhí sé chomh gar dúinn bhí muid sa píosa fada go leor ón stáitse ach bhí sé chomh gar dúinn go raibh muid in ann like and then deir sé ar duine éigin like give me that give me that give me that like can of bhí ann and he was like oh my god just like what and then just chuir siad ar ais ar an stáitse like alright Bhí chuid gas anseo fada ach chuir mé amach agus isteach. Slán Yes, Should we get clip Oh yeah. Yeah. How much faster and Snapchat will go Ceapaim. Okay, um, cinnte, rinneamar le ceist le leis an grúpa sin grammar. Is é páipéar an inniu though. Um, an bhfuil? Tá an bhfuil sin seachtaine féinta Oh yeah. Oh yeah, sure. Féinphic. Tá mé ag iarraidh An bhfuil tú ar an Snapchat? bhacaireacht sin. An bhfuil tú ar Snapchat? Yeah, tá sé ar Snapchat agam. Yeah, just like bhí mé i mo leaba agus chuaigh mé mo duvet thar mo cheann agus chuaigh daoine isteach in mo like i mo seomra leaba agus ní fhaca siad mé agus bhí gach duine ag dul like crap off like tá Cáit leat like tá sí imithe you know and we were just in mo chodladh like I mean there's phone on silent like Yeah, go raibh sé an like. Yeah, bhí a lán daoine like oh my god I was like Ok, well aithne gur fáilte. É oraibh like seasamh tá mé déanamh cuid agaibh. Yeah. Tá sa gur go se yeah. Oh. Wish. Hey. Yeah. Rinne muid um, bhí AGM an Chumann Gaelaigh ar an Mháirt agus téann muid yeah um, bíonn beirt ionadaí chéad bhliana againn so tá buachaill eile againn anois so beidh áthas ar na buachaillí go bhfuil triúr againn anois. Um, Actually no, ceathrar. Triúr. Ceathrar. Níl sé Níl. Dúirt na gcumann ar sin there. Yeah, tá go. No, yeah. Mé sé bheith fanacht ann nó? No. No, níl. Why? Okay, so an cluiche ná cluiche Tetris. So caithfidh tú carachtar nó duine nó rud a roghnú. An féidir rud a roghnú? Is féidir. Um, agus scríobh tú ar phíosa páipéir é agus tugann tú don duine ar dheis. Níl sé go raibh an sé go dona agus tá mise fanacht an stromán i láthair freisin. An an like look is mó a bhíonns aige ná gabh ar dheis agus mise go and he's like really? Like, Yeah, yeah. tá cara agamsa agus ní um, like is Gaeilgeoir í agus fiú i nGaeilge ná i mBéarla ní thuigeann sí agus sin sa tiomáint ar feadh b'fhéidir 3 bhliain agus go fóill táim ag dul gabh ar chlé Fionnuala agus sin tascaí cinn. Sin de lámh clé C though. Ah. Lefty loosey right? Yeah, agus tá sé L freisin. Yeah. Okay, so duine cáiliúil rud éicint nó? Yeah, agus nuair tugann tú don duine ar chlé é, um, but ar chlé gan séimhiú dealbh mar sin i mo leabhar gramadaí ó mo Ar chlé gan séimhiú? Gan séimhiú. Ní chuireann tú séimhiú ar rudaí teibí, like má tá tú ag cur rud éigin ar bhord, like ar bord bord fisiceach, tugann tú sin séimhiú, but ní chuireann tú ceann ar like ar bhealach or ar chúis, do you know? Oh, okay. Revelation. Oh God. Ceacht gramadaí anseo. Tá leor Right. Yeah, so we're those. Um, yeah, agus ní féidir leo breathnú air, caithfidh siad é, níl stickers againn, just caithfidh a chur ar do chloigeann mar seo. Um, Oh, yeah. So is it kind of Okay, yeah. Yeah. Duine nó rud ar bith. Na stickers rud ar bith, níl sticker ann. Ceann agam sa Ceann deacair. Okay. Okay, déanfaidh mé just mar seo. But coinnigh ar mo chloigeann é. Agus is scríobh mé an ceist. Oh. Tá mé dúshlán a thabhairt. No. Um, okay. Um, Ba cheart dom really an athair a roghnú. Agus tá aithne ag chuile dhuine. Ah, sure. An t-athair. Go maith. I'm the brother. Okay, so tá na ceann anois. Okay. So, Tá san ann. Sin? Yeah, so come with you. Oh, right, okay, okay. Mar níl stickers Take agam. take it. So rud ar bith, like níl duine. Aideen. Scian maith. An buachaill mé? Ní hea. Agus caithfidh muid ní hea nó sea. Yeah. Ó, má fhaigheann tú sea, is féidir ceist eile a chur, but má deir siad no, then that is right. Ah! Okay, so. An buachaill mé? Ní hea. Ní hea. An buachaill mé? Ní hea. Oh, sorry, yeah. Yeah, sea. It's okay, fucking already. Is fear. Yeah. Okay, um, an ceoltóir mé? Ní hea. An buachaill mé? An peileadóir mé? Ní hea. An cailín mé? Is cailín Is An mbím like ar teilifís? Yeah. Oh. Um, an like láithreoir? Láithreoir? No. No. Um, an bhfuil mé cáiliúil? Ginealaí. Okay. Um, An gcomhaireann sin mar dhá fhocal nó ó Níl a fhios agam dhá fhocal seachas ainm like an Ó ceap no ceap mé gur like double barrel. Yeah. Ceap. An duine mé? No. Okay. Oh, bhí sin ina gceart. No, ní duine mé. Oh. Um, an cailín oh, is cailín mé sorry. Um, bhfuil mé an ceoltóir mé? Ní hea. An aisteoir mé? Ní hea. An bhfuil mé ar an teilifís? So go raibh like princess. Yeah. No. But ní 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 raibh mé. Níl tú cáiliúil mar gheall ar an teilifís. Okay. An ceoltóir mé? No. Um, an bia mé? No. Ní cuimhin liom cén oh no. Um, an mbímse ar an teilifís? Bíonn. Bhí. Bhí. Yeah, bhí. An bhfuil mé beo? Níl a fhios agam go bhfuil. Like, tá tú beo ar an teilifís. Well, beo as in fós in an, you know, níl mé marbh like. Yeah. Yeah, okay. Yeah, níl tú marbh. Tá mé beo. Bás álainn an. Um, Agus okay, no bhí Joe. A bhí ag léamh an nuacht. No. Um, an Wait, I'm trying to think of It's fine. Okay. Um, an peileadóir mé? An peileadóir mé? Ní hea. No, no. Polaiteoir. Chuir mé an cheist peileadóir roimhe seo. No. Polaiteoir. No. Um, an amhránaí nó t-amhrán an t-amhrán? No. Ní amhránaí tú? No. Um, an mbím sa teach ag gach duine? No. Ná ag gach duine. No. Ach bíonn ag roinnt daoine? Ach daoine eisceachtúil. Bhí tú i dteach mo sheanathair. I mean, an aisteoir mé? Ní hea. No. No. Oh! Um, an polaiteoir mé? Ní hea. Um, okay. An Éireannach mé? Ní hea. An an imríonn mé aon spórt? No. An bhfuil? An bhfuil mé mór? Like an mbím sa ghairdín? Yeah, there you go. Yeah. Ní nach chuile ghairdín, but like. Ach bhí ngairdíní eisceachtúla. Dul sa ghairdín, but no. An ainmhí mé? No. Ní hea. An reality TV star mé? No. Ní hea. An An Sasanach mé? Ní hea. Ní bhím ar an teilifís. An bhfuil Clú agus Cáil orm? Tá. An iriseoir mé? An bhfuil mé as Éirinn? No. An bhfuil mé úsáideach? Nó ornáideach? Ceaptar. Like le haghaidh rud faoi leith. Bíonn spraoi Rud amháin. An Bentley hopper mé? Wow! Oh! Tá tú te. Pogo sticks. Yeah! No. Yeah. Um, um, an cartoon mé. Yeah. Ooh. Um, an mbím an bhfuil mé buí? No. Um, an Meiriceánach mé? Ní hea. An Meiriceánach mé? Ní hea. An Sasanach mé? Yeah. Yeah. Ooh. Oh, um, An bhfuil mé cáiliúil? Tá. Tá. An mbím ar an teilifís? Yeah. Like an aisteoir? Yeah. Yeah. Well, Well. An rud is Níl mé in ann a rá. Níl mé in ann a rá. Well. No. No, actually no. no. Aisteoir thú. Sin. Yeah. As a tú feargal. Um, so is bréagán mé Nice. Yeah, yes, yes. It's it's kind of Can't take your hand to the show. I'm just. Space hopper mé don't No. No, dear my question. Yeah. Trampoline? No. Um, an mbím i gclár do pháistí? Bíonn. Okay. Um, What? um, Ash Ketchum. No. Um, Oh, shit, yeah. Cailín. Like, cailín. An Éireannach mé? Yeah. Yeah. An láithreoir mé? Yeah. Um, an láithreoir nuachta mé? Ní hea. Eh, an bhfuil clú agus cáil orm de bharr mo mo post? Mo post. Tá. Tá. Níl mé ar an teilifís. Polaiteoir ná peileadóir mé. Níl fhios agam. An ceoltóir mé? Yeah. Um, ok, an amhránaí mé? Yeah. An as Sasana mé? Yeah. Ed Sheeran? No. An bhfuil aon grúpa ann? Faoi láthair tá. Ní bheadh clue agam. An bhfuil sé cáiliúil? Yeah, an bhfuil sé mothúithe? Níl sé chomh cáiliúil leatsa. An bhfuil mé as Éirinn nó no? Ní muid ag comhaireamh cén mhéid atá ann. An oibrím mé sna meáin? No. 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 Ceist amháin eile. Sa teilifís? Bhí tú ar Oh, bhí, oh yeah. Eh, Ní raibh aon cheist eile agam. Um, Tá feargach mo cheist agus an go bhfuil gar agam. An bhfuil though? Size. Um, an Céard a ghlaonn tú ar na rudaí sin agus téann siad síos an staighre? Slinky? Yeah, an slinky mé. No. Ní slinky thú. Okay, so cartoon cailín páistí. Níl aon cheann ar eolas agam. Hipster páistí. Ní dóigh liom go mbreathnaíonn chuile dhuine air an rud sin. But bíonn sé ar Yeah, eolas. Bíonn yeah, an bíonn sé seo ar ar eolas eolas agam. ag gach duine. Angela Anaconda. No, bhí sé sin breá. Bhí sé sin creepy. Um, an bhfuil Gaeilge agam? Ní dóigh like yes it is. Níl mórán, níl mórán ar aon nós. Chas mé leat cúpla uair agus ní raibh Gaeilge. Oh yeah, oh yeah, níl. An seinnim an guitar? Mhm. James Bay? No. No, ach go go. An bhfuil mé ag dul amach le le Prezi? Níl. Oh! Dearmad. Cé tá dul amach le Prezi? Or Bhí sé seo ard agus fionn. Ard agus kind of like cineál donn agus inmharthaí. Sí healthy spoon no? Yeah. Health health food. Yeah, bhí sí bhí mise ag Wellfest like. Mooch. Like, Is léi. Oh no. Yeah. Ní mooch. Yeah. No, because that's where duine did like I don't know an last person who was on Davidson did like bhí Oh yeah. Ach chonaic mar duine dó san airport agus an car liom like bhí sí gafa leis an bhí sí Bhí sí ag iarraidh fáil amach, bhí sí ag iarraidh caint ar Mac, and she's like, I'm ag iarraidh fáil amach cén Cén dá uair sin? cheannaigh sibhse agus tá mise ag iarraidh a cheannach. Ah, really? Yeah, sílim gur sin a bhí ann. Anyway, cé an mo cheann? Yeah. Um, Do dhó. mo dhó. Um, an bhfuil mé dírithe ar pháistí? No. No. Okay. Well no, tá acu. Well tá muid ag rá gur. Tá acu, but mm. Yeah, it was féidir a bheith ach an rud. Ní bhíonn. Yeah. Sin fad. Bhí mé ag iarraidh mo body with more gas. Yeah. Okay, so but like níor dearadh mé dó. No, but is féidir just deir muid like gur féidir le gach duine. Ah, okay. Yeah. Um, Tá brón orm. An bhfuil mé bainteach le like spórt nó aclaíocht? Yeah. Yeah. Um, I mean, oh, oh. ag iarraidh breathnú air. Um, an bhfuil roth orm? No. Okay, tá sé really girseach orm. Um, in ann teacht ar aon cartún like ainmneacha um, a bhí mar An mbíonn sé fós ar siúl? Níl like séasúr nua No. but b'fhéidir go bhfuil like repeats ó na blianta fada ó shin. Well not rud. Vintage cartoon. Yeah. Mm. But not ró vintage. Yeah. Ró vintage, okay. Like kind of our time, our, yeah. Okay. Um, Angelica No. Bhuail tú. Cad mar is conas é sin? Bhuail tú léi. Bhuail mé léi. Yeah. Yeah. Níl aon socket anseo. Just tóg amach Hello Kitty. An raibh cartún ag Hello Kitty? No. Ar ndóigh ar sin. Yeah. No, actually. Jerry was on there. Oh. Bhí, yeah. Oh, she was kind of great. Yeah, it was fresh. There was some luck. Um, Not sure. um, like your eye to it, you're kind of like, oh, Yeah. really? Yeah. Not a doer. Brave? No. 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 Yeah, but sure. Oh, that's um. Brian Tuberty. Yeah. Yay! Um, an bhfuil clú ar ar bhuaigh mé an X Factor? No. No. Um, an bhfuil passion for fashion agam? Like an Níl. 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 No, I love it. Níl. It's one of my mentions. Uh, okay, Neil, Neil Butler, Neil. Fine, welcome. I'm Neil McCrabba. Ian. Moon shoes. No. No. Níl múid with go sport. Ar ais go rud seo, níl a fhios agam, but like, níl. That's fancy outfit. Yeah. Ceoltóir ó Sasana. Oh, Aideen tá sé chun tú féin. Oh, world. Ceoltóir ó Sasana a seinneann an guitar. Níl No, Seinneann an guitar. yeah, it belongs to no. Ceoltóir ó Sasana. Um, Eliza ó Well, Tasman Wild Daniel. Thornberrys. Yeah. Oh, come on. Eliza Thornberry. Anton na Rugrats agus Wild Thornberrys an scannán le chéile. Oh, go wild. Ah. Aoibhinn liom é. Just cuimhne go mé French French ar sa what you want. Tá pín mar cheann is mé. Okay. Ceoltóir a seinneann an guitar agus Yeah. agus Yeah. as Oh, Sasana. tá sé Agus níl sé i dtír. No. No, níl sé ach amuigh le say bliain nó well, like níl sé ach cáiliúil bliain nó mar sin. Is aoibhinn liom é. Like Tá me an rála leis. Leat. Leat. Ag thógáil le Yeah. Oh man, Bhí tú ag Sziget i mbliana, tháinig mé ag Sziget. Tháinig muidinne é. George Ezra. Yeah! Bhí sé yeah. Yeah. Um, like an bhfuil post like maith agam like. Well, it's sin kind of Deacair le rá. like it's, it's character. Yeah, it's character. Oh, is is aisteoir mé. yeah. Ar ar um, ar chlár nó Yeah. ar ar an bhfuil an clár like An Go maith? Yeah. No. Well, níl a fhios go maith. Níl sé go maith. Is breá liom é. Tá an cáil air. Yeah. An bhfuil sobalchlár? Yeah. Yeah. An raibh mé ar I'm Starting to Get Better? Ní raibh. Ach ba bhreá liom An raibh peile mé? No, but tá sé cóngarach. An cispheil mé? No. No, but tá sé cóngarach. An raibh leadóg mé? An liathróid mé? Is liathróid mé. Just cén cineál? An sliotar mé? Níl sé sin. No. Tá cineál frása ann liathróid. Tá sé really, really soiléir an liathróid. Tá foirne ann ar ar mé. Agus bíonn ort léim le thú ach. Like, like, um, Quidditch. No. I was like, you think I go to like Blundering. Yeah. Um, Ar an bhealach. dodgeball. Yeah! Sin m'aonar. Tá tú go. Um, An bhfuil mé óg nó sean? Sean. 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 Pop culture? No. No. Is cailín Um, oh, is cailín, cailín. Um, an bhfuil mé ar sobalchlár Coronation Street? Tá. Um, Helen? No. No. Oh, bhí sí ar an an Um, An oibríonn mé sa Rover's Return? No. Ní oibríonn. An bhfuil aon post agam like sa chlár? Ní Níl. Bhí. An bhfuil mé ag déanamh staidéir? No. Níl. An bhfuil aon duine ag Um, An bhfuil an bhfuil an aon buachaillchara agam? Níl a fhios agam faoi láthair. Tá faoi láthair, tá faoi láthair. Okay. An Ach is seanbhean thú. Tá Is cailín mé. Yeah. Chuir tú ceist an bhfuil tú Bhainisceanach. Níl tú chomh sean le like. le like. Níl Vera a rá sin mar. Níl tú Blanche like. Gail class. Yeah! Faoi dheireadh. An chéad ceist. 59 nóiméad anois. Déarfainn gur thóg sé b'fhéidir An chéad ceist. B'fhéidir 200 ceist. Bhfuil sibh ag tnúth le anocht? Yeah, no tá. Cá bhfuil sibh á dhéanamh arís? Tá muid in Coláiste na Tríonóide anocht. Okay. Agus ansin tá muid in óstán ag amárach. Oh yeah, no, muid ar sin. Yeah, cos bhí sé sa chonradh an bhliain seo thart. Just a fanacht. Níl san fós. Beidh mé thart ar ball mar sin sa mbliana seo. Ah well, yeah. Um, yeah, is cuimhin liom though, like, nuair a thosaigh muid amach like, sa chéad bhliain san dara bliain agus breathnófá ar you know, na daoine a bhí i mbun na ceardlainne ar fad, oh my god, tá chomh saineolas acu agus go Yeah, agus sin sin ar you're like, well, that's gum shit. Yeah, let's Yeah, An bhfuil sé ceann léirí man Daoine breathnú ar nós go bhfuil a fhios acu siúd. Yeah. No, sorry, níl. An bhí sé gcónaí maith, so. Yeah. So just like bualadh le gach duine. Yeah. Yeah. Energy pump station. Yeah, kind of kicks it in really early. Oh yeah. Yeah, cos an sin an rud a bhí Cumann Gaelach s'againne like an bhliain roimh so athrú anuraidh um bhí sé go sé like Yeah, agus bhí le cúpla bliain uh, but ansin an bhliain seo thart like d'athraigh muid go hiomlán é agus déarfainn gur cineál well bhí sé ar an intinn againn go bí ann ar you know bhí muid again Yeah. Ach tógann sé cúpla bliain forbairt a dhéanamh ar rud mar Yeah. sin because mar Because, yeah, yeah, we're bíonn cúpla duine amach agus ní bhíonn fhios acu go díreach cén rud cén chaoi rudaí a dhéanamh agus ansin bíonn an taithí acu an chéad bhliain eile. So literally tógann sé trí nó ceithre bliain forbairt mar sin a dhéanamh Yeah, ar phobal mar because sin we're agus muid sin fás agus forbairt bíonn na daoine sin amháin so Yeah. Dochreidte a bhí sa thart so leis le feadh dé ina muid an bhliain seo. Yeah. But. Go n-éirí libh le gach rud. Agus go raibh maith agaibh as a bheith linn inniu níl a fhios agam an dtuigim go Beidh an rud seo go dtuigeann tú sa Yeah. So bhfuil sibh ag fanacht an lá Beidh cónaí muid like anseo. Yeah, agus muid ag trasna an bhóthair so beidh muid ag dul abhaile. Freisin tá muid tar éis ag tar éis an tseachtain seo just bhí sé hectic so No, bhí sé ag codladh maith agus codladh sámh bheith agam so yeah. Cos deireann sé ar an schedule 4 a chlog codladh sámh. Beidh mise Beidh muid beidh mise i bhfad imithe ag an am sin. Ceart cluiche imirt like cén you know, cén duine atá in ann fanacht i do shuí níos faide. No. Tá na mic léinn i mbun comhrá. Bhfuil tú ag codladh? No, tá. Tá sí chun bheith dul amach anocht, nach raibh? Bhuel, ná sí ag Conradh. Bhí mar an Cén áit? Sa Chonradh. B'fhéidir ar feadh uair nó dhó or so. Yeah. Ag an oibríonn sibhse leis an Chonradh nó? Bhuel, tá mise ag críochnú but tá mé just fós thart an tseachtain seo cuidiú cuidiú amach. So, yeah. Oh! Yeah, go dtí mí na Nollag. Wow! TEFL múineadh. Oh yeah. Oh cool yeah. Yeah, just like about seacht seachtaine and then tá coicís ag an deireadh just ag taisteal thart. Ní raibh ní like bhí mé ag obair in samhradh sa Ghaelscoil so nuair a tháinig mé ar ais níor fiú cur isteach ar post buan really because bhí a Yeah. ann so just ag déanamh rudaí anseo is ansiúd like tógáil you know yeah. Yeah. Well, beidh sé deacair is like ní kind of Bhí mo bhí mo mhúinteoir Gaeilge ann ar mí na meala agus like bhí sí thuas ar shléibhte éigin agus like tar éis a 5 ní féidir le aon duine bheith ar an sléibh sin but bhí siad ann agus ní thuig siad cén fáth nach raibh aon duine thart. Bhuel Gach lá tar éis a 5 tagann na monkeys go léir ann agus tá siad like really like feargach agus like fíochmhar yeah agus bhí air like troid le na monkeys go léir chun teacht ar ais slán sábháilte le le banchéile nua agus bhí dúirt sé go raibh sé ag troid leo le like bata adhmaid ollmhór just like Oh my god, bhí sin unreal. Well, like, oh. Sé ar nós, you know, nuair atá tú kind of sna sléibhte ag sciáil, dúnann siad na síobhanna ag dul suas ag a ag a 5 nó mar sin. So má fhaigheann tú, like, tá cúpla ceann agus mura mbíonn tú, like, su, like, théis iad a fháil suas, ní bhíonn tú in ann dul ar ais chuig an áit inar thosaigh tú. Má fhaigheann tú sin. Oh, yeah. So, like, caithfidh tú just a bheith ag faire amach like ar an t-am is tú is tú suas ann because dúnann siad agus ansin bíonn ort fanacht like cúpla uair a chloig le bus a fháil timpeall na sléibhte like agus tharla sé cúpla uair liom agus bhí muid just ag suí ansin ag bus stop mar seo just thug muid an casadh mícheart agus anois féach orainn like we are just like just caithfidh tú bheith ag faire amach ar na rudaí sin like Yeah. is tú thar lear Yeah. na rudaí atá taithí orthu agus ní deireann siad leat really Yeah. faoi Yeah. agus just glacann siad Glacann siad go bhfuil aithne Yeah, go bhfuil fhios acu go ná just Monkeys, yeah. Bhí sa Fhrainc tá nuair a bhíonn siad sa Fhrainc agus ag am lóin druideann achan áit. Yeah. Cos tá cuimhne agamsa an chéad uair go raibh mo theaghlach ann, muid siúl thart cos muid ag iarraidh stop eile fá choinne lón agus muid siúl thart na bailte seo agus bheadh achan áit dúnta. Yeah. You know, duine ar bith amuigh Siestas still like and- yeah, fá siestas agus níor thuig muid cad é a bhí ag tarlú. But Agus ní just yeah, nósanna like agus ní cultúr. deireann daoine leat oh No, oh yeah, but like a lí ag Yeah, it's just like na deireann siad leat, but sin just na nósanna atá acu agus mar gheall nach bhfuil aon taithí againn yeah, orthu. Bíonn sé chomh Deirim go ndeireann siadsan faoi faoi seo faoi bheith anseo freisin. Actually, an bhfaca tú an rud a chuir bhí cúpla duine ag caint faoin gcluiche aréir idir an Ghearmáin agus Éirinn agus le an chaoi go raibh like just d'imigh chuile dhuine crazy like Yeah. And bhí you know Aodán Ó Deá Yeah. chuir seisean físeán ar ar Facebook agus bhí comment faoi was like d'iarr d'iarr Gearmánaigh orm An ndéanann sibh é seo chuile uair a bhuann sibh cluiche? Like an dtarlaíonn sé seo gach uair a bhuann Éirinn cluiche? It's like no, but But we're much soccer is dóigh like you know ní ní bhíonn an bua ann really sa soccer riamh so Yeah. Samhlaigh samhlaigh má éiríonn linn like. Tá go leor nach raibh mé ag breathnú ar an Yeah, bhí mé dochreidte. An raibh? Like ní bhí like ní bhím in aon riamh ag breathnú ar. Bhí mise cos tá an-suim agam sa soccer but bhí ormsa cluiche iománaíochta DCU a chloígh um so ní raibh mé ábalta ach an píosa deiridh de a fheiceáil so bhí mé ag rith ar ais ag an uair agus tháinig mé deireadh agus bhí an atmaisféar just dochreidte san uair. Deir just toisc go raibh nach raibh daoine ag súil leis freisin. Oh yeah, bhí an just ag féachaint air agus chomh luath agus a cos bhí an cúl go hiontach agus nuair a scór muid sin bhí achan sílim gur tháinig níos mó daoine chuig an bpáirc agus muid uilig ag ansin ag fanacht. Yeah, is dóigh go raibh muid teannas air. Agus bhí an ar ó bhí agus chuir an réiteoir ceithre bhomaite leis agus bhí achan duine just ag dul ar marbh ansin bhain muid agus Bhí muid ag Camden ar Ó tháinig an Snapchats ar fad. Like yeah. Dúirt sé seo go leor. Yeah, just bhí muid an-tapúil leis an bhfoireann. Agus bhí duine amháin eile agus chuir siad rud in éide ag rá like oh dúirt dad liom gur bhrúigh muid or whatever and he was like iontach and he was like no cheap mé go raibh tú ag caint faoin rugbaí agus níor like just lean an comhrá ar aghaidh agus eisean just ag rá oh like cén cén fáth go bhfuil sé sin chomh maith like ní thuigim just rugbaí like bhrúigh muid iontach and he was like no soccer like oh okay. Yeah sin na Saturday fanacht anois go mbuafaidh muid ar an Domhnach. Yeah cé cé nó an chéad eile? Um, níl san faoi tam but tá muid ag imirt an Fhrainc ar an Domhnach coinne sa rugbaí agus ansin sa soccer. Cardiff, a? Um, Cardiff. oh yeah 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 Cardiff. But ansin tá muid an Pholainn ag imirt sa soccer. Oh. So. 40. 40. Lean an lean an Gaelic, but then lasmuigh de sin like bheith buailte ag rugbaí. Well, is maith liom ag breathnú ar rugbaí. Is maith like is maith liom dul siar chuig an phub ansin le is fearr soccer then but like ní lean Mar gheall Yeah. Yeah, like sa rugbaí níl ann ach like say Six Nations níl ann ach sé foireann ann so níl mórán le like Leanúint. le leanúint really seachas like oh iadsan in aghaidh whatever and then but leis an soccer and then gach rud eile it's just an iomarca. Yeah. An iomarca kind of fixtures. Uh, is aoibhinn liom sa spórt so. Cén spórt is fearr leat? Um, well is maith liom peil Ghaelach agus soccer so leanaim sin go mór. Is bíonn tú ag imirt? Um, bhí mé i gcónaí ag imirt peil Ghaelach yeah, but ansin tháinig mé ar an ollscoil agus ní bhím sa bhaile chun imirt do mo Yeah. chlub agus bhí mé chun imirt ansin do na Gaeil Óga ansin ní um, oireann na amanna traenála dom. So, b'fhéidir go Yeah, níl san go siad ar ais Anois freisin. Chuir mé glaoch orthu. Um, yeah, an talk You know, tá an fón seo agam le 2 mhí anois, 3 mhí maybe, probably 3 mhí. So ní féidir mé úsáid. Yeah, it's just an iomarca stuff ann. In aon chaoi. Ar aon chaoi. Ok. Um, Yeah, sin é. Jenny ag déanamh léirmheas ar bhialann. Yeah. Cén áit, actually? Ar South William Street is bialann nua i Lathan or Platform 61. Oh yeah, yeah, trasna ar an Yeah, tá sé d'oscail sé i mí Mheán Fómhair agus déanaimse kind of léirmheas ar líne agus gach mar sin agus fuair mé teachtaireacht a rá ag iarraidh, you know, dinner and drinks saor in aisce le haghaidh beirt. Okay! Oh my god. Bia in le haghaidh focal. Sin tá mé rá. Yeah. Food for words. So, yeah, kind of cool. Tá mé bheith ann agus sé. Tá sé suite anois. Cé dan? Beidh Brenda ag déanamh nasc faoin John. Hi John! Hi John! Tá mé ag feiceáil? Is go bhfuil John ag dul freisin an tríú anois, is é dul ansin. I see. Ní deir má le rá. Um, is féidir Cumann Gaelach a leanúint ar. Cé mhéad baill atá ann? Um, an an bhliain seo tá 204 againn. So, an bhliain seo thart bhí 166 againn agus bhain muid duais Glór na nGael don Chumann Gaelach is fearr faoi 200 ball so muid ag iarraidh bheith os cionn sin. Oh yeah. Agus nuair a thig tú suas fuair tú like T-léine. Yeah. Cool. Agus bhfuil like na Na cártaí sin againn na Okay, go míle. Hi, conas tá sibh? Brón orm ní fhaca mé an t-am ag imeacht. Um, so go raibh míle míle maith agaibh agus uh, sure beimid ag caint, beidh cuid agaibh ag an traenáil amárach an mbeidh? Yeah, yeah. Yeah, okay, cool. All right, go raibh míle míle maith agaibh. Slán, slán, go raibh maith agaibh. Now. So, beimid ag caint. Bhíos ag smaoineamh, d'fhéadfá nach mór é a chur ar do ríomhaire chomh maith agus d'fhéadfaimis just féachaint ar a chéile tríd an bhfíseán. So ní gá dúinn suí in aice a chéile. Um, so, slán agus go raibh maith agaibh le an Cumann Gaelach i DCU. Um, so tá sé 5 a chlog anois ar lá 4 de Chomhrá 15 agus um, ar feadh tamaill beidh an oifig anseo ag iompar ag iompar an chomhrá. Um, críochnaithe anseo. Cool. Um, agus beimid níos déanaí ansan ag caint leis le traenáil na mac léinn a bheidh ar siúl i gColáiste na Tríonóide anocht. So, Tá ceist chur ar Louise an mbeidh sise ag iarraidh labhairt linn ar haon amárach just Okay. an lón. Oh yeah. Well bhíomar yeah bhíomar fiú ag smaoineamh go bhféadfaimis nuair atá lón ar siúl san áit just go mbeadh sé like beidh sin san óstán anois. Déan sé a chur ar siúl anseo and then an mbeidh sibhse Yeah yeah cuirfimid ar siúl é nuair atáimid thíos. Um, is féidir leat teacht aníos agus yeah just beidh lón is dócha. Tá Louise ann amárach glacaim Tá leis. yeah tá sí déanamh an Ok. Grand. Um, Ní cuma ródheas ar mo ghruaig. Oh, taispeáin. Seo an mír áilleachta. So um, nuair a bhíos ag obair in IT Bhaile Átha Cliath d'éirigh mé le bean álainn darb ainm Emer agus is maith le Emer na rudaí deasa sa saol. Agus bhí sí i gcónaí ag baint triail as rudaí nua agus moisturizers éagsúla Yeah. agus um, D'úsáideann sí, úsáid sí ar feadh tamaill, crème de la mer. Oh So eisean an cineál stuff a yeah, bheadh á cheannach wow. aici. Agus dúirt sí liom faoin stuff seo, Wish Upon a Jar, a bhíonn le fáil in Boots agus tá €20 air, tá sé ar reic faoi láthair, níl ach 13 euro air. Oh. Dúirt sí go bhfuil sé níos fearr ná crème de la mer, Soap and Glory. Oh, cool. So is uachtar oíche é. Tá mé ag dul in aois anois. Mm. So yeah, they're bringing me triail as ar feadh tamaill Seo deas. Agus bím um, ceannaímse rudaí mar seo anois is arís agus ansan tar éis tamaill déanaim dearmad iad a úsáid. Mar do you know the way bíonn you know the way nuair a bhíonn uaireanta cíonn tú grianghraf díot féin ag gáire nó rud éigin agus cíonn tú línte nach raibh fhios agat go rabhadar ann. Yeah, so n'fheadar, níor thriail mé aon rud mar seo riamh. Triail a bhaint as ar aon nós, cos nuair a bhíos i Meiriceá d'iarr cara liom orm. Is breá liom an bosca. Tá sé Sé cute, yeah. D'iarr cara liom orm uachtar faoi leith a fháil di and bhí $70 air and bhí scráil air, like cén fáth a chaithfidh mé sin? Agus dúirt sí d'úsáid sí lá amháin ar uair amháin agus like chonaic sí athrú ar a craiceann. N'fheadar. Seans go raibh athrú ag teacht ar aon nós. B'fhéidir é, yeah, so. But n'fheadar tar éis tamaill ar aon nós, like, go mbeadh an éifeacht céanna ag Déarfainn rud. é sin, tarlaíonn sé sin le go leor rudaí, so. So sin an ceann don oíche agus fuair mé ceann le haghaidh an na éagsúla ar fad. Bhí sé i gceist agam aon rud a cheannach. Bhí mé isteach chun téacs fiacla a fháil agus chaith mé €40. So seo ceann lae. De ghnáth úsáidim ceann Nivea. So dúirt dúirt mé liom féin go mbainfinn triail as. Yeah. An t-aon rud ná níl aon SPF sa uachtar seo. Mm. Agus is dócha, you know, don deireadh seachtaine nuair nach bhfuil tú ag fágaint an tí. Yeah. Ceart go leor. Deireann Agus sé, an um, tú é like gach uile mhaidin agus gach Yeah, uile it's yeah, just yeah. uachtar lae is ea é so deireann sé má tá um, le haghaidh óigeacht laethúil cuir gach maidin nó san oíche. Bainfidh mé triail as, feicfimid an mbeidh cuma níos óige orm. An bhliain seo chugainn. An bhliain seo chugainn, yeah, cuid den chomhrá. Cuma deas orthu. Yeah. Streets deasa iad. Yeah. Deas. Yeah, like bhí Daniel bhí siúl timpeall Brown Thomas ag féachaint ar gach rud atá acu agus tá like na Tesco am Nollag bíonn like set faoi leith gur féidir leat a cheannach so tá siad san ar fad curtha le chéile agus ar díol. Mm, go deas. Yeah, tá sé go hálainn, tá sé chomh luath like sin an rud. Yeah. Sé an. Yeah, beidh an rud atá uait then díolta amach. Sin an rud. Nollaig, like. Yeah. Yeah, bhí nós agam féin ag go before b'fhéidir go bhfaighimse like set de blusher nó scáth súl nó rud éigin agus gheobhaidh sise ceann domsa chomh maith. Like, so ní i gcónaí like braitheann sé ach má tá stuif álainn ag Bobbi Brown agus MAC má tá set ceart agat then you know sin an méid atá uait i ndáiríre. Yeah. Um, like, like an stuff sin a cheannaigh mé do Susan in Charlotte Tilbury, like déanann siad san scáth súile tá like 4 dath istigh iontu. like tá sé an-chostasach an chuma atá orthu. Tá sé go hálainn, but like say domsa like ní fiú domsa airgead a chaitheamh air sin 'cause níl 'fhios a'm conas iad a úsáid i Yeah. gceart ach say dá mbeadh an t-eolas sin agam like Yeah. d'fhéadfá fab amach is amach. Déarfainn just go mbaineann sé le bheith sásta triail a bhaint as rudaí, do you know, agus gan eagla a bheith ort. Tá eagla orm roimh liner agus gach rud á chur orm and I'm like just Just bain triail as, like. But I suppose caithfidh tú é a chleachtadh go baile. You know the way, ní féidir leat triail a bhaint as nuair atá tú ag dul amach i gceann deich nóiméad. An leanann tú mo dhuine sin Cian Toomey ar Facebook? Ó, ní leanaim é ach just bímse ag féachaint ar na físeáin uaireanta, yeah. Rinne sé ceann maidir le cailíní ag déanamh líne ar like an Oh yeah? ceann kind of uachtar, an líne uachtair, whatever. Or you know, is féidir leo ceann amháin a dhéanamh agus tá sé foirfe and then déanann siad an ceann eile and déanann siad praiseach de. Oh no. Is good le cuid acu bíonn siad an-ghreannmhar so nuair a dhéanann tú iarracht iad a bhaint, like déanann tú praiseach sa Yeah. aghaidh and tá sé an-ghreannmhar. Like tá sé tarlaithe dom an méid sin uaireanta Yeah, and then yeah. déanamh iarracht like rud beag a bhaint then baineann tú gach rud eile atá taobh thiar de agus Tá sé feckin' deacair. Yeah, tá sé like daoine, do you know? Mm. Nó fiú just leis an peann uaireanta like is féidir leat é sin a dhéanamh agus so Yeah. rud mór do phlocadh ansan. Chonaic mé rud éigin actually um, san iris a bhí ag Aer Lingus bhíodar ag rá you know nuair a chuireann tú mascara ort déanann tú like na an ghruaig uachtarach arís ar dtús and then like nuair a fhéachann tú in airde chun an ceann sin a dhéanamh an íochtarach faigheann tú mascara ar do shúile. Oh yeah. So má dhéanann tú an ceann íochtarach ar dtús Oh yeah. then ní tharlóidh sé sin. Ah. Déanann sé sin an méid sin ciall. It's like níos mé like níor rinne sé sin Yeah. riamh an tarlaíonn sé sin sin domsa like gach uair go gcuirim mascara orm. Sé gas. So tú tar éis athrú anois. Níor athraigh mé go fóill nuair a léigh mé é and then bhí an t-achar I suppose just téann tú go dtí an ceann uachtar. Yeah. Gan smaoineamh fé. B'fhéidir go mbeidh smaoineamh níos mó faoin gcuid Hmm. Yeah, ba mhaith liom cúpla rud nua anois. Ba mhaith liom rud éigin dos na beola, just glas nó rud éigin. Yeah. Chailleas an ceann a bhí agam. And like fill up, you know, the way is maith liom just rud a bheith agam ag aon am amháin, you know, Yeah. so like chailleas é agus ní raibh faic agam. Ba mhaith liom rud éigin mar sin a fháil agus um, b'fhéidir níos mó scáth dos na súile. Yeah. Na cinn, just na cinn kind of donn agus ór agus Mm. yeah, bíonn siad san deas. Just dul chuig duine. Yeah, like ní úsáidim dathanna riamh Yeah. yeah. like So na cinn céanna. Comhlacht um, fuchsia. Is aistriú na dathanna duine a dhéanann sé. Sé an-cosúil le MAC bit and stuff agus na dathanna atá acu. Fuair mé like ceann mór cúpla bliain ó shin, it's just fós agam, but like úsáidim na dathanna céanna an t-am ar fad, so cuid acu níor bhain mé triail Yeah, astu riamh. sin an rud mar gheall ar like nuair a fhaigheann tú a lán dathanna. Beidh, yeah, beidh tú á chaitheamh amach le leath acu nuair is Sin é, yeah. Tá sé ceart mé sin a chaitheamh amach riamh, tá sé agam le ar a laghad 3 bhliain déarfainn, b'fhéidir níos faide ná sin. Tá sé agam níos faide ná sin actually. So sin muid. So cén ceann a fheiceann daoine then? An bhfeiceann siad an ceann san nó an ceann sin? N'fheadar, ar sin, ar sin. Ar an um, go. An suíomh. An póstaer. Chris, bainim úsáid as na lámha an-chuid. I know sin a thugann sé faoi ar ar bhí tú ag féachaint ar um, Bím i gcónaí like bíonn mo lámha ar m'aghaidh i gcónaí. Oh yeah. Sin drochnós amach is amach. Um, agus inné actually bhíos ag féachaint ar Raidió na Life agus bhíodar ag féachaint orthu féin and they're like, oh no, tá ár gcomhartha like an tslí mícheart, oh no! Agus do bhí mise ag féachaint air ag rá, tá Carlo O'Neill. Yeah. So caithfidh gur go mbaineann sé sin rud éigin mar gheall ar Bhí sé ar nós scáthán ansin. Yeah, Yeah. ach go bhfeiceann daoine an rud. Rud eile ar air. Art. Aisteach nach ea? Yeah, ní thuigim é. Má tá aon um, fisicithe? Maith ansin. Yeah. Uh, Bhí siad ábalta cabhrú linn leis sin. B'fhéidir go ndéanfaidh mé é sin. Anois, tá mé gach áit. Hmm. Níor chuala tú aon rud thar n-ais ó Seánie Ó? Níor chuala, Seán, bhfuil tú ann? Chuireamar glaoch ort. Tá cead agat é a fhreagairt. No, níl fhios agam, bhí sé ag tiomáint ag an am. So b'fhéidir nach bhfuil sé thart, b'fhéidir go raibh moill éigin air. Bhí sé ag ceapadh ag, ar chuireas glaoch air ag a 3? Leathuair tar éis a 3. Bhí sé ag ceapadh go mbeadh a fhios aige i gceann uair. Is b'fhéidir go bhfuil moill bheag air nó rud éigin. B'fhéidir é, yeah. So Seán, fiú má tá tú leat féin, tá Sinéad sásta labhairt leat idir Bleá Cliath agus Iúr Cinn Trá. Nó má tá éinne eile ag iarraidh labhairt linn, liomsa. Dúirt sé b'fhéidir go mbeadh sé ábalta cúpla uair a dhéanamh ar an Domhnach i rith an lae so sin go maith. Agus b'fhéidir, ar luaigh sé rud éigin mar gheall ar amárach, nó b'fhéidir anocht bhí sé ag caint air. So, diaidh ar ndiaidh, beimid clúdaithe. Yeah. Um, ah, agus céard faoi rith an lae ar ndóigh mórán i ndiaidh glacadh le? Tá i rith an lae go breá. agus tá suas go dtí b'fhéidir a 9 a chlog nó b'fhéidir go bhfuil bearna ann idir leath a 5 agus a 4 go dtí na 7. So bheadh sé go deas é sin a líonadh más féidir. Yeah. Agus Tá an dream sin ag teacht ag a 7, an grúpa a bhí le teacht isteach ag leathuair tar éis, dúirt siad nach bhfuil idirlíon acu anois, ach b'fhéidir go mbeidh siadsan ábalta uair a chloig a dhéanamh. Beidh na ranganna anseo, so níl fhios agam an mbeadh daoine thíos sa chlub fiú. B'fhéidir go mbeidh rud éigin againn ag an bhaile. B'fhéidir go mbeadh Coláiste Phádraig ábalta tosnú luath. Ní bhfuair muid amach é, tá sé deacair smaoineamh uaireanta chomh fada sin. Yeah, um, beidh ort ag amach liomsa ar Oíche Luain. Oh yeah? So. That's not me to boom. Yeah, d'fhéadfadh leis mar sin. Okay. Uair sin a dhéanamh. Right, come on. Um, Seachas dul abhaile an ea? Um, well, no, d'fhéadfainn sé a dhéanamh ó mo theachsa. Oh no, but níl sé sé. Oh yeah, níl sé dul abhaile, yeah, cos tá táimid bheith san airport ag leathuair tar éis a 4 nó rud éigin. Oh yeah, yeah, yeah. So tá sé um. Is féidir libh um hi a rá le LA nó le DCU. Katrina. Yeah. Agus bhfuil ó tá Coláiste Phádraig ó so tá Cumann Gaelach ag tosnú ar 5. Yeah. Agus tá siad sásta a dhéanamh go dtí na 10 ach just dúirt leo go mbeadh an saor é ar eagla go mbeadh suim ag aon scoil teacht isteach ag an é mar níl mórán uaireanta fágtha do scoileanna so is ar éigean go dtarlóidh sé ach ar a laghad tá seans agus ansan cheapas nach rabhamar ag críochnú go dtí na 12 Ach ag féachaint air anois, like, anuraidh, let's say, thosnaigh, an chéad bhliain dheineamar, let's say, ón 12 go dtí na 12 agus sin 168 uair. Yeah. So anuraidh then bhí sé ó 12 go dtí 1. So níl ach an uair a chloig amháin breise le déanamh, but nuair a bhí mé ag déanamh amach na huaireanta cheapas go raibh like 2 uair sa bhreis nó 3. Anyway, ceapaim gur dheineas botún agus tá mé ag críochnú uair a chloig níos luaithe ná mar a cheapas. Yeah. Tá súil agam tá súil agam go bhfuil mé ceart anois. So like oh caithfimid é a dhéanamh arís mar níor dheineamar ach 169 uair. Ná habair sin. Oh! No, ní bheimid. Is féidir libhse ach socróidh mé freagra thar n-ais chuici siúd b'fhéidir níos déanaí. Um, so, ní raibh an ró-olc. Ní raibh, ní raibh mórán. Bhí sé greannmhar inné, like, bhí inné an-mhaith ach b'fhéidir an uair go leith deireanach. just bhí brú agus bhí fadhbanna. Yeah. So ag deireadh an lae ní fhéadfainn ach cuimhneamh orthu siúd agus cé chomh deacair is a bhí Yeah. an lá agus ní raibh in aon chor just bhí like uair a chloig go raibh just fadhb ag gach grúpa mar gheall ar rudaí éagsúla like sin an méid yeah. So go mbeidh shout ar John suí isteach. Oh yeah. Ar like níl rófhada le déanamh. Yeah, tá sé go breá. Tá Sinéad imithe trasna an halla chun teacht ar dhuine mar tá sé nach mór leathuair tar éis a 5 anois agus caithfidh mise dul abhaile. Chun aire a thabhairt do m'iníon. Ní raibh an ní raibh orm é sin a dhéanamh anuraidh bhí mé ábalta fanacht an-dhéanach agus teacht isteach an-luath agus tá rudaí athraithe ó shin. Ní chun teacht isteach an uair sin. Chun cleachtadh smid a dhéanamh linn. An bhfuil? Yes, tá sí ag déanamh a cuid smid istigh san oifig so tá sí á dhéanamh. Gosh, is mír ceart álainn é seo. Sea. Muid mar saineolaithe. Beimid Niamh, b'fhéidir go gcasfaidh sí amhrán chomh maith. Is féidir léi canadh, nach féidir? Just cuid ceoil aici. B'fhéidir really. Glacann leis like aon ní ceolach agus glacann leis an sin amhránaíocht chomh maith. Go breá tá an fhoireann ag ullmhú anseo le haghaidh traenáil na mac léinn. Bheas ar siúl is nó i gceann uaire nó mar sin de. Bhíos ag siúl trí an Áras Mobhí níos luaithe agus bhíos ag rá liom féin, like, ba cheart dóibh a bheith ag glanadh an tseomra seo anois chun a bheith in úsáid amárach. Agus díreach ina dhiaidh sin bhíos istigh sa i Credo ag léamh an ríomhphost mar gheall ar é a bheith ar siúl san óstán. So dhein sé sin níos mó céille. Yeah. Ah, yeah. Cool. Um, Ar eagla na heagla tógfaidh mé cóip amháin so agus tá like is dócha nach bhfuil ach ag teastáil ach an chéad leathanach má tá sé ag teastáil ó Réilin ar nó Go breá, yeah. Um, so amárach, yeah, is dócha go raghaimid díreach go dtí an t-óstán Yeah, mar so sin. mise anseo. Um, yeah, and then beidh mise ábalta logáil isteach san óstán chun tú a thabhairt síos. Go breá ar fad. Ceapaim. Tá béile a fheiscint. Yeah. Beidh sé deas. Má tá má tá tú like is féidir liomsa an ceardlann a dhéanamh liom féin chomh maith más fearr leat amach níos luaithe arís ná sin. Well, like déarfainn like unless like go bhfuil cúis éigin agamsa like go breá. An dtógfaidh mé aon rud liom? Yeah, bhí mé díreach ag smaoineamh sin cos níl aon cur i láthair á lorg and stuff. Yeah. No fearr leat iad sin a choinneáil. Actually, do you know what? Cúpla tír ar fad. B'fhéidir cúpla cóip sult, like b'fhéidir gur mhaith leo breis cóipeanna de sin a fháil agus a ábalta é a thabhairt amach ar campus, you know, an chéad lá nó rud éigin. Má tá rudaí. Is féidir liom linn cóipeanna, just tabharfaidh mé cóipeanna liom agus déarfaidh mé go maith cén costas eile uait, tá siad againn. Yeah, Beidh siad a chur yeah. fúthu. Ach fiú just le taispeáint dóibh, listen, you know, déanaimid é seo gach bliain, Yeah. má chláraíonn sibh rudaí linn, like, beidh sé liostaithe ar seo agus is féidir é a scaipeadh ar ar campus. Um, Hi! Hi! Táimse ag imeacht anois sa tsúile. Oh yeah. Oh okay. So sin an fáth go bhfuil gearr. Cén dath a chuir tú ar do chuid ingne? Stábhí a bhí dó, nó líon corcra. Tú le traenáil na mac léinn? Ah yeah. Uimhir 5. So the cúig again, eh? Yeah. Cén ceardlann a dhéanann tusa? Well, déanaim just like ceann sna cinn atá ag like á dhéanamh ag an ag an show but bhí sé ceart do ní. Oh yeah, Brona. Yeah, she's our man. That's not working. Oh yeah. Cén t-am? A dó? Ag a dó. Sin foirfe. Sin foirfe cos ceapaim Yeah, well beidh mé saor actually, ní ní bheidh mise sa cheardlann go dtí ina dhiaidh, but Yeah. sin go breá. Aw. Um, so má tá so an athchraoladh ag a hocht, cad dúirt sibh fé sin? Ag a hocht ar maidin? No, anocht, leathuair tar éis a hocht. Oh yeah, déanfaidh mise, well déanfaidh mise mé féin nó John é sin and then Okay. Ar bhfuil mé le féin b'fhéidir go leis an Okay, tá na treoracha agam ar an ar just ar an bhfreastalaí comhrá 15 ceapaim like treoracha físeán. Tá sé agam ar an ríomhphost ar aon nós so. Ok, grand. Tá seans, yeah, má dhéanaimid ceann ag leathuair tar éis a 8 is féidir liomsa é a dhéanamh le Féilim agus taispeáint dóibh is féidir leis an ceann lár oíche a dhéanamh. Ok, yeah. Yeah, labhróidh mé le Féilim agus Ok. más rud é nach bhfuil sé compordach just déanfaidh mé féin é ón mbaile. Yeah, nó is féidir linn liomsa chomh maith, you know, Ah, no, bhí sé go breá agus I'd say Is féidir liom é a dhéanamh an-tapaidh anois, like, ní chuireann sé brú orm a thuilleadh. Is cuimhin liom anuraidh ag bheith bheith like ag cur allais go But anois like is cuma liom fiú cos like chuile uair go bhfuil tú ag craoladh arís you're like well tá sé á thaifeadadh so is Tá, cuma yeah, tá sé má thógann breá. sé 5 nóiméad nó 10 nóiméad é a chur ar an suíomh. Yeah, Is agat. yeah. So funny na rudaí a bhíonn tú buartha fé bliain amháin and then bliain eile. Is cuma leat, yeah. Okay, so. Okay. Sin muid nach mór ann. Leis an anois. Cinnte leis sin. Sin sin an t-am dó uaireanta go dtarlaíonn rudaí cos like airíonn tú caint like ah nach bhfuil anois déanamh Oops, dhéanas dearúd go raibh sé uair chloig le líonadh. Cuid buíochas mór dó gabháil leis na mic léinn amárach. Do you know, iontach é an gan iad. Tá sin chomh deacair, chomh deacair like nach níor gur fan oíche nuair nach Bhí mé i gcónaí kind of buartha that you know deireann siad go bhfuil siad go ndéanfaidh siad é ach i ndáiríre nach mbaineann siad taitneamh as an like so Tá deas nuair a chloiseann tú go mbaineann but Bhain muid an-taitneamh as ar an rud Yeah. Like tá sé deacair an but like Yeah. it's cineál an-chraic. Yeah, yeah, agus it's you know like it's I suppose scéal scéal maith é. Sin é. Yeah. Okay, cool. Right. Slán. Slán, Brenda. Now, muid just ag caint faoin traenáil ansin. Do chúigiú ceann inniu. Mo chúigiú ceann. Cad é do chuimhní is fearr ar An traenáil. mac léinn? Níl 's agam. Um, I don't know, sin is fearr liom nuair a bhí mé like ag tosú amach sa chumann mar bíonn an oiread sin daoine le cairdeas a dhéanamh leo kind of thing. Yeah. But ní bheidh an go mórán daoine anseo inniu ní déarfainn. An ceist ar fad an-óg. Yeah. An tú teacht go dtí an traenáil ar bith nó tá anseo? Um, tá Féilim le bheith anseo thart ar 7 go bhfios dom. Um, but níl aon grúpaí socraithe, so beidh mé anseo ag caint liom féin. Um, tá mé n'fheadar seans mbeidh Aoife fós ag obair, n'fheadar bhfuil siad dul abhaile sula dtéann siad go Longfort. N'fheadar bhfuil stuff léi. Cén uair siad ag dul ar an traenáil? Yeah, luaigh sí rud éigin mar sin, um, so labhróidh mé léi má tá sí thart. Yeah. Um, yeah, tá, but, um, tá John actually an rud a dhéanfaimid nuair a théann sibhse thíos, tá John chun a laptop a thabhairt leis agus iarraidh a cheangal isteach. Oh, bhfuil? Má Oh, éiríonn mo ceangal pleasure. isteach an tiocfaidh mé thíos. Oh, tá súil agam go mbeidh Más rud é sin. nach n-oibríonn sé then Bheadh sé i bhfad níos fearr. Tháinig mé anseo. Mar beidh comhrá leanúnach Gaeilge le Ryan an t-am ar fad. So. Sin é, yeah. Bhreá liom an um, an scóráil sciobthaí. Yeah. Um, go mbeadh dá mbeadh daoine in ann é sin leis Yeah. an taifead déanta sin. Yeah. So. Do you know ar an suíomh? Like tá mo cheann nuair a théim ar shuíomh Sheachtain na Gaeilge, bíonn sé i bhfad taobh thiar den rud atá. Cé Oh bhí yeah, ar tá an sé mbíonn sé? like 10 seconds, b'fhéidir No, níos no, mó no, ná as sin. in like cé bhí ar siúl like an raibh Jenny agus gach duine ag déanamh an agallamh sin? Bhí, yeah, so bhí, rinne siad san óna ceathair go dtí na cúig. Yeah, nuair bhí mise ag breathnú air bhí like scoil éigin air. Well, bhí tú cinnte go raibh tú ag ag an chuid is reatha den chraoladh, uaireanta An má théann tú ar an dá suíomh. Yeah, uaireanta má théann tú ar an suíomh and then like má say má tá tú ag déanamh oibre eile and then nuair a fhilleann tú ar an suíomh just tosnaíonn sé ón áit ar stop tú or ar fhág tú an leathanach. Oh, Stop right, an- okay, so b'fhéidir sin again. yeah, tharla sé do- sé sin domsa cúpla uair bhíos ag féachaint air and I was like seo like 5 uair a chloig ó shin ach Oh, right. just ní raibh mé ag féachaint ar an rud beo, bhíos ag féachaint ar an ar an bhfíseán céanna ach Oh, just yeah, tús an fhíseáin. Sílim. So tú ag cúpla deoch anocht? Tá, mór. Mé cuimhne go ceart é sí deoch ní cheannach. Tá agam anseo but sure. Honey, tá. Tá mé rith timpeall agus cén Cén t-am a chaitheann tú bheith? Tá mé fágáil ag sé. Edel! Tar anseo! Um, yeah, beidh sé go maith. Bhfuil mórán duine ag teacht le slot? An raibh? Sé thart ar 50. Yeah, beidh roinnt mhaith daoine. And then oíche amárach níl a fhios agam. Braithfidh sé. Ní raibh mé thart oíche Sathairn riamh. Ar anois anseo don gcomhrá faoin teanga. Yeah. Well. Am mé féin. Oh, Amy. Cé hí? An ollscoil í? Yeah. An bhfuil tú gan tú seo go híle héis scoil an Hey John. Molly ar Garda. Cuairteoir eile linn. Is leat an cathaoir deas a thógaint. John go héag ó Lidl. Tá comhrá. Tá smideadh le déanamh agam again go nóiméad John. Gruaig. Yeah, déan é os comhair an camera. Déan tutorial anseo. LGT. An Molly Jim amuigh. Tá go leor daoine feicthe agam le Molly mar sin le déanaí. Bíonn sé i gcónaí i gceist agam pictiúr a thógáil Is trendsetter mé. Yeah. Yeah, sin. Sin an fáth go bhfuil sé agat in ann. É sin a chur do LinkedIn. Trendsetter. Tá mo LinkedIn cringy go Tá LinkedIn tógtha againn, but ná rud. Maith mé. Tá go bhfuil sé mo thógaint abhaile as aon mé abhaile ceithre mhí nua. Fuair mé seaicéad peile. Ó iontach! Cén club peile? Dún Sáile nó Dún Saini. Ah! Cá bhfuil sé sin? An Uaimh. Ní maith liom foireann ban atá acu. Oh really? No. Okay, beidh mé ar ais in a second, tá mé ag dul chun mo So tá John ag teacht isteach anois chun labhairt linn a chairde. An-chuid daoine ag féachaint orm faoi láthair, John. Well, Nach coinnigh feidhm. ní coinneofar, ní coinneoidh Molly Cad é mar atá sibh. Hmm? Sa saol nó díreach anois? Ó. No, tá just tá ag iarraidh bosca sult a thógáil amach. Cuid duit? Tá agus níl. Dá mbeinn ar chathaoir an féidir leat an bosca sin a thabhairt amach? It's gone. Ah, sin Garfield. Agus tá mé ag iarraidh cúpla cóip de sult a thabhairt dom as é cén. Sa dornán sin? Purchase go Trinidad? Yeah, more. Ní inniu a chara. Anois a chara, Gur maith agus mé a thagáil a chlipeáil suíoch sin gur. Uaireanta déanaim stop agus like ceapaimse gur mise an duine is greannmhaire ar domhan agus b'in ceann de na huaireanta sin, caithfidh mé a rá. B'in thar a bheith lollipop. Thosaigh mé ag gáire chun Is maith is maith liom é sin. Tig isteach os comhair an ríomhaire. Caithfidh mé mo Nach bhfuil mé aonair os comhair an ríomhaire? Níl mé. Ní féidir leat mé a fhágáil anseo aonair. Is féidir. Iarraidh duine éigin teacht isteach. Féach orm. Tá mé aonair. John, ar thaispeáin mé mo chleas draíochta nua duit? So tá John imithe chun a chuid gruaige a dhéanamh agus tá Niamh ag déanamh a cuid smid. Agus beidh an fhoireann is fearr gléasta sa tír againn anocht ag traenáil na mac léinn. Um, Beidh an-chraic ag baint leis an dtraenáil. Duine ag cur glaoch orainn anseo. Pé duine atá ag glaoch. N'fheadar cé hiad. Um, so má tá éinne ag cur ag glaoch orainn ag iarraidh bheith comhrá. Má chuireann sibh téacs chugainn agus is féidir linn just chun glaoch a chur ar Seán Ó Murchú anseo, fáilte amach go bhfuil seisean réidh le teacht isteach eisean an chéad ghrúpa eile. Ah, cara tagtha thar n-ais chun cainte liom. Ní chaithfimse bheith. Seans nach rachaidh ar an gceamara ag an bpointe seo? Is sin okay? Sin go breá. Is féidir liomsa cur síos a dhéanamh ar an méid atá ar siúl agam. No, bíonn sin an fíor. Iarracht a dhéanamh glaoch a chur ar Seán Ó Murchú. An raibh sé ag píosa a dhéanamh? Ah, dúirt sé seans go mbeidh sin ann, daoine a shocrú. person you are calling Seán Ó Murchú. is on another line. Ah! Bhfuil tú ag cur glaoch orainn, a Sheáin? Ní fhaca mé Seán le fada. Ní raibh mé ag cruinniú foirne le fada in Éirinn. Ní bheidh mise. Cad a tharla? Maidin an Domhnaigh. Yeah, tá an eitilt chomh luath, an eitilt ag leathuair tar éis a sé, so beidh orm bheith san aerfort an-luath ar fad. Agus like, níl mé ag gearán, tá an eitilt ón Bhruiséil ar an Máirt ag like, ag an am céanna, so beidh orm bheith san, oh san aerfort ag leathuair tar éis a ceathair. So, sin. Yeah, beidh craic leis. Yeah. Conas ar roghnaigh siad gach duine? Well, bhí Brendan ann ach ní féidir dul leis béal, so. Ah, yeah, fós bhí sé. Tá ócáid sóisialta ar siúl ar an Satharn, ar an, yeah, ar an oíche, ar oíche Mháirt. Ann? Yeah. Oh, cool. Tá, tá cúpla grúpa, um, bíonn siad an-ghníomhach le Seachtain na Gaeilge agus rudaí eile. Oh, cool. Um, so táimid kind of ag bualadh leosan. So, Tá sin deas. yeah. So caithfidh mé cúpla comhartha a seo amach. Yeah. For no reason I will. Person you are calling. Seán Ó Murchú. Bhain mé triail as an bhfón eile atá aige. Tá dhá fón. Dhá fón aige? Tá. Tá, by dad. Hi, a chara. Hi, bhí muid just around le haghaidh an agus an big car. Yeah. Yeah. Sé cad eile bheith ar siúl agat? No, ní raibh. Bhí sé ag cinnte go raibh sé ceart go leor. Cuirfidh mé téacs chuige más é gur féidir liom a dhéanamh. 7 5 8 3. Ceapaim uaireanta go bhfuil like dyspraxia agam. Like, like, you know, nuair nach féidir leat uimhreacha a léamh san ord ceart. Like, cuirimse glaoch ar dhaoine i gcónaí. and it's like, Oh, níl mé ceart. Mm. Mm, mm. Cé tá tagtha? Ah! Chun na íoc le iad os comhair an ceamara. No, rinne. Féachann tú an-éagsúil anois, John. Ní ní aithneoinn a chur. Hello, Seán. Conas tá tú? Well, is féidir leat like, logáil isteach is féidir linne labhairt lena chéile más maith leat. Yeah, so beidh mise say anseo agus beidh tusa in Iúr Chinn Trá. Uh, go dtí na 3 maidin ar maidin, sin ceart go leor? Neart ábhar cainte againn. Yeah. Ah no, just like ar feadh b'fhéidir ceathrú chun a sé anois, like ar feadh uaire mar sin de. Um, tá Niamh agus John chun iarracht a dhéanamh ceangailt isteach san óstán ina bheas traenáil na mac léinn ar siúl, so má éiríonn leo sin like beidh muid go breá, ní bheidh orainne bheith ag caint, beidh sin beagáinín b'fhéidir níos suimiúla ná muidne. Ah, tuigim sin. So má théann tú chuig just like Gmail agus má úsáideann tú an cuntas comhrá 1 1 ag gmail ponc com ag gmail ponc com yeah. Agus Ooh, jeeps! Tá um, duine ag feadaíl lasmuigh. No, sin déarfainn gur sin duine ag an inspire Hello. Oh. Um, and then comhrá 1 2 3 4 an focal faire ar an gcuntas. Comhrá 1 2 3 4. Go breá, gach rud go maith anois. Bain taitneamh as bheith ag comhrá le gach duine faoin spéir. So bhfuil tú istigh sa chuntas sin anois? Bhfuil tú istigh sa chuntas ríomhphoist sin anois? Ok, so táim chun cuireadh ort a chur chugat teacht isteach sa Hangout. So má fheiceann tú ar thaobh na láimhe clé den scáileán, feicfidh tú go bhfuil cúpla Hangout agus ba chóir go mbeidh ceann le ceamara glas air, so má bhrúnn tú ar an gceamara glas tosnóidh sé ag bualadh. Yeah. so glac agus má ghlacann tú leis na coinníollacha agus tiocfaidh tú isteach. Yeah, so tá, beidh an bheirt againne beo ar, tá, táimid beo faoi láthair ar suíomh Sheachtain na Gaeilge, so is féidir le héinne féachaint ar an gcomhrá muid a leanacht ar an suíomh and beidh muid just ag caint lena chéile go beo. Tá sé ar nós Skype. Dá mbeadh Skype craolta. Tá. Sin tusa. Hi, Hara. Hey, Sean. Sin mar atá, Niamh. Maith, conas tá tú? Well, tá mise absolutely fantastic. Iontach. Well. Ooh, fancy, Sinéad. So is le Julian é seo, ní liomsa. Oh. So a Sheáin ó. D'imigh sé. Bhfuil tú fós ann? Tá. Cad a tharla ansin? D'imigh sé. See, rachaidh sé eadrainn, so má táimse ag caint, tiocfaidh sé chomh fada chugamsa agus nuair a thosnaíonn tusa ag caint, tiocfaidh an ceamara chugatsa. Right, hold on. Bhfeiceann tú anois. Just níl mé in ann thú a fheiceáil a thuilleadh. Oh, well, is féidir linn tú a fheiscint, so ná bí buartha, like, just sin, um, táimid os comhair na fuinneoige, so tarlóidh sé sin uaireanta. Right. Níl sin, sin sin an-amharc ormsa. Yeah. Cuir cnag.ie ar siúl agus feicfidh tú an rud atá beo. Seán! Hello! Seán? Tá tú reoite ansin, a Sheáin. Um, dúirt tú cén rud dá mbeifeá in ann cac a dhéanamh ar dhuine? No an an tá ceist Dá mbeifeá d'aon. Dá mbeifeá d'aon agus dá mbeifeá in ann cac a dhéanamh ar éinne cén rud a gur rud dearmad é a lua ag tréan an oibre gur tú d'aon. So like dá mbeifeá dá mbeifeá in ann cac a dhéanamh ar éinne ar domhan cén rud a Sin gas. Hello. No, no, no. Hello. Cad é mar atá? Go breá. Right, ar aghaidh le hagallamh a imíonn tú. Lean ort ag caint. Inis scéal dúinn, Seán. Inis scéal? Yeah, a mhaireann sa gig. Chuaigh mé, chuaigh mé chun rud éigin eile a ithe ansin agus shiúil mé tríd reilig. So bhí sin spéisiúil. Yeah? Ag siúl tríd reilig ar mo bhealach chun rud éigin eile a ithe. Ó, agus an gceapann tú go mbeidh mallacht ort toisc gur shiúil tú tríd reilige? Níl fhios agam cad a... Níor mhothaigh mé go hiontach... Well, oh no, is maith liom dul tríd reilig. Spéisiúil. Spéisiúil. Cad tá mise ag caint faoi? So Seán, inis dúinn rud beag fút féin. Cé thú? Cé leat thú? Cé as duit? Cad a dhéanann tú? Cé liom mé? Seán Ó Murchú. Tá mise ag amharc comhrá anseo. Tá aghaidheanna éagsúla ar leathanach Sheachtain na Gaeilge anseo. Tá, bhfuil tú ag féachaint ar leathanach Sheachtain na Gaeilge, ar bhrúigh tú ar play? Bhrúigh mé ar play, yeah. Agus bhfuil sé ar siúl? Like, táimse ag féachaint air, is féidir liomsa an bheirt againn a fheiscint. Right. Well, uh, no, tá mé in ann Brenda a fheiceáil ansin. Ok, well, déan athnuachan ar an leathanach ar an leathanach tá tú ag um, ag an bpíosa mícheart, níl tú ag féachaint ar an rud beo, tá tú ag féachaint ar rud ó cúpla uair a chloig ó shin. Yeah. So cad So a my- bhfuil Déan refreshing ar an leathanach agus Oh. tiocfaidh an stuff ceart in airde. Ná bí buartha, táimid ann. Go on, lean ort. Cé cé thú cé thú féin? Seán Ó Murchú. Agus? Fear rua. Ná bac le Tommy Rua nó Frank Rua nó duine ar bith eile. Mise amháin rua tábhachtach. Agus Seán, an tusa an duine is dathúla atá ag obair le Conradh na Gaeilge, meas tú? Well, i mo aigne féin mothaím go bhfuil mé, but, you know, b'fhéidir go bhfuil orainn saineolaí le teacht isteach, b'fhéidir. Cén cineál saineolaí? Dá mba rud é go raibh, say, George Clooney nó Liam Neeson ag obair ann, b'fhéidir go mbeadh saghas comórtas ann, but faoi láthair mé féin atá ann. Tá an ceart ar fad agat. Agus cén cineál oibre a bhíonn ar siúl agat le Conradh na Gaeilge? Ó, bhuel, sin ceist. An mbíonn aon obair ar siúl agat? Braitheann sé ar cén lá sa seachtain, really, you know. Is má bhfuil fonn orm éirí ón leaba. Ah, jeez. Tá sé doiligh go leor. Yeah, well mise, faoi láthair mise an duine atá ag dul amach agus ag casadh le daoine ó thíortha eile agus ag iarraidh dul dul i bhfeidhm orthu ó thaobh an Ghaeilge de, really iad a chur ar an eolas go bhfuil teanga eile amuigh ansin, ní amháin an Béarla but go bhfuil an an Ghaeilge againn agus bímse ag labhairt faoi logainmneacha agus an stair den teanga agus sloinntí agus an dóigh go bhfuil an tionchar atá ag an Ghaeilge ar an Bhéarla a labhraímid anseo agus cad eile a mbíonn ag dul ar aghaidh agam. Agus then labhraímse faoi rudaí faoi atá ag dul ar aghaidh faoi láthair ó thaobh cá háit ina bhfuil an Ghaeilge ó thaobh Gaelscoileanna, ó thaobh meán, ó you know meán cumarsáide de, ó thaobh grúpaí rudaí sóisialta ar nós cumann drámaíochta nó you know dreamanna ar nós an Ghaeil Óige agus agus fostaíocht, cuireann daoine an-spéis ansin mar dar ndóigh tá daoine ag iarraidh agus so sin é. Faoi láthair cuid is mó de daoine really actually is logainmneacha, go háirithe toisc iad toisc go bhfuil cónaí orthu sa tír is feiceann siad na logainmneacha agus na bailtí fearainn so cuireann siad spéis i sin so bíonn taitníonn sin leo alright ó sin de. But braitheann sé, tuismitheoirí go háirithe is maith leo ag éisteacht go bhfuil seans go b'fhéidir go mbeidh postanna amuigh ansin do pháistí s'acu sa todhchaí má má cloíonn siad leis an Ghaeilge. So tá sé an-spéisiúil, tá sé deas agus a bheith ag caint le daoine faoi teanga teanga féin agus rud mar sin de. Sin spéisiúil. Bhí mé istigh le daoine ó ón Chongó ansin le déanaí i Contae Mhuineacháin agus. Congó Contae Mhuineacháin. Áit faoi leith. Tá daoine ón Chongó ina chónaí i Contae Mhuineacháin. Anois, agus conas tá acu? Tá siad ar dóigh. Yeah, agus bhí sin go deas mar bhí Nóinín Ní Cholla, an t-amhránaí, t-amhránaí sean-nós liom. Ó, go hálainn. Chan sise amhrán dóibh agus bhain sí, bhain siad an-sult as sin agus go háirithe bhí Nóinín an-ag caint go raibh an, ní raibh, go raibh uirthi an Béarla a fhoghlaim chomh maith mar b'é Gaeilge a céad teanga s'aici. So, you know, bhí sin go deas mar amantaí tá tú ag iarraidh thaispeáint do daoine nach, an Ghaeilge nach é rud a bhaineann just leis an scoil amháin, go bhfuil daoine ann go bhfuil Gaeilge acu ón tús. Yeah. So, bíonn rudaí mar sin ag dul ar aghaidh agam. Sin an-spéisiúil. Agus an dtaitníonn sé leat bheith ag bualadh amach agus ag bualadh le daoine nua agus bualadh le daoine nach de bhunús na hÉireann iad agus Tá. Cinnte dearfa agus is iontach nuair a chuireann siad spéis sa rud. Tá siad ag iarraidh foghlaim faoi chultúr, cultúr na tíre seo. Níl aon dabht faoi sin. So tá siad, cé b'fhéidir nach mbeidh muid ag caint faoi Ghaeilgeoirí you know, faoi láthair, but ní bheidh a fhios agat agus tá sé go maith go mbíonn saghas malartú cultúr seo ag dul ar aghaidh. go mbeidh muid, fiú muidne ag foghlaim faoi rud mar Contae Ard Mhacha tá sé in am, tá muid ag obair ar rud go mbeidh b'fhéidir oíche sóisialta ann ina mbeidh daoine ón Bhulgáir ag bhuel ag taispeáint cuid de chultúr s'acu féin ó thaobh ceoil agus amhránaíochta agus mar an gcéanna ó ár dtaobh go mbeidh ceol na hÉireann nó ceol na nGael ag dul ar aghaidh. So is deas an rud é sin. Tá rud mar sin déanta againn cheana féin i Inis Ceithleann an bhliain seo caite nuair a bhí daoine ón Pholainn agus chan siadsan na carúil a bhain le Pholainn agus chan muidne amhrán Oíche Chiúin agus sin de ón tír seo. Tá John just chun hello a rá leat. Hello John. Dia duit a Sheáin. Bail ó Dhia ort, conas tá cúrsaí? Tá mé ar mhuin na muice. Tá mé anseo liom féin sa Ghaeláras. Tá a fhios agat an Gaeláras. Tá actually tá radharc álainn agam. Actually sin sin rud just fa Beidh mé ag labhairt libh tá mé chun an scáileán a oscailt anseo mar tá Tá mé fós anseo! Oh sorry, Tá mé fós anseo! Bhfuil sibh ansin? Tá. Ó jeez, sin Bhfuil radharc níos Bhfuil sibh sin ann é sin. againn anois. Radharc, bhfuil sibh in ann radharc a fheiceáil? Tá sin go hálainn. Aye, ach chuaigh éan éigin chuig an leithreas ar an fhuinneog ansin, níl mé róshásta leis sin. Conas tá ag éirí le gach rud san oifig? Ordú a chur isteach fá choinne tábla nua nó deasc. ag dul ar cúpla seilfeanna mar tá mé ag bogadh thuas staighre. An raibh tusa anseo? Bhí, yeah, bhíos ann, céard a bhí ar siúl? I think it was traenáil don Ghaelbhratach b'fhéidir 2 bhliain ó shin agus bhí mé sa Ah, an rud atá ann anois tá, an rud atá ann anois tá muid thuas, tá spás nua againn thuas staighre. Iontach. Tá mé féin agus Glór na nGael ag roinnt oifige so tá Tá sé breá mór agus spás ann agus. Sin class. Agus cé mhéad atá ag obair sa Ghaeláras anois? So, bhuel, ag obair, sin ceist eile, but na daoine a mbíonn anseo, beirt ón Oireachtas, ceathrar ó Ghlór na nGael agus deichniúr ó Chonradh na Gaeilge. No, just duine amháin. Mise. No, Agus an mothaíonn tú imeallaithe? Yeah. Bímse neirbhíseach ag siúl isteach ag oifig Ardú Feasachta san Ard-Oifig mar just, you know, tá an méid díobh ansin, just a chuireann, bíonn eagla orm. Bíonn na daoine tábhachtacha lonnaithe i mBleá Cliath, bhfuil fhios agat. Oh yeah, dar ndóigh, yeah. So, Ní fhéadfadh muid, ní fhéadfadh muid daoine cosúil liom féin a chur go háiteachaí seachas Baile Átha Cliath. Samhlaigh tusa a bheith thuas anseo, John, eh? Ba bhreá liom, ba bhreá liom a bheith ag obair ag ceann de na hoifigí réigiúnacha, bheadh sin iontach. Tá sé go deas anseo, bhuel, go háirithe i rith an tsamhraidh, amantaí just suí taobh amuigh ag obair. Má tá tá radharc álainn agat agus má tá an ghrian ag taitneamh, tá sé go deas. Agus an mbíonn spás tae agaibh gur féidir libh bualadh le chéile agus eile? Cistín beag agus saghas Téann muid isteach ansin, but amantaí just really téann muid ar thíos an baile chuig bialann éigin. So mé féin, like, an cúpla lá bhí mé féin agus Ursula agus Michaeline bhí muid uilig ann. But bíonn daoine gnóthach, ní hé go mbíonn an fhoireann uilig, you know, achan duine anseo ag aon am amháin. Bíonn muintir Ghlór na nGael go háirithe ar an bhóthar an chuid is mó den am now. Muintir an Oireachtais, tá siadsan really níos mó, bhuel amantaí bíonn siad i mBaile Átha Cliath fá choinne. Tá siad ag ullmhú faoi láthair do Oireachtas an Fhómhair. Iontach. Mbeidh tú, mbeidh tú ann, a Sheáin? Ag an Oireachtas? Yeah. Yeah, an bhfuil orainn, cad tá i gceist, an bhfuil aon rud socraithe, cad tá, cad tá cloiste agatsa ó thaobh dualgaisí s'againne. Tá ort a bheith i gceannas ar an seastán chuile lá ón ah no, ag magadh. N'fheadar céard é. Seán, caithfidh mise rith go Traenáil na gCumann, but beidh muid ag caint Dé Luain. Tá go maith. Coinnigh i dteangmháil. Slán leis. Slán, Tora. Táim tagtha thar n-ais. Whoa! Nid! Woohoo! Woohoo! So tá gach duine ag fágáil agus ag dul thíos go dtí Coláiste na Tríonóide le haghaidh traenáil na mac léinn. Beidh seisiún cur in aithne ag na mic léinn. So táimid chun iarracht a dhéanamh ceangal le John agus é thíos. Tá súil againn go mbeimid in ann féachaint ar na daltaí. Bhfuil cinnte go bhfuil tú mbeidh tú in ann Just más féidir leat é a chur ar siúl agus Oh yeah. Nuair atá daoine ag clárú iarr orthu hello a rá leis an Oh yeah, leis an gceamara. So má éiríonn le John é a chur ar siúl ach seans níl níl siad ró-dóchasach faoin sreang Wi-Fi but feicfimid. Déarfainn go bhfuil sé marbh go leor. Tóg tóg ceann de na cinn éadrom atá agat, a mhac. So Seán, an tOireachtas, bhí tú buartha faoi na dualgais. Yeah, cad tá i gceist? Cad a bhfuil orainn a dhéanamh? An cuimhin leat an bhliain seo caite bhí orainn bheith ar an seastán agus ag cuidiú leis an bpobal, yeah, ag cuidiú leis an bpobal agus ag caint leo agus just bheith dearfach agus deas faoi gach rud faoin spéir. Yeah, Cosúil le bhímse. Éist, bhí lá agamsa thíos, bhí trí lá agamsa thíos ag an comórtas treabhdóireachta ag Bhí fhios agam go raibh tú chun é sin a lua nuair a dúirt mé bheith dearfach agus deas. Ah, Ar thaitin sé leat? Huh? Ar thaitin sé leat ar an gcéad dul síos? Eh, thaitin sé liom, no thaitin sé liom. Well, Roinnt mhaith de na daoine óga, ritheann siad isteach agus cuireann siad ceist ort cén sórt freebies atá agat agus ritheann siad amach arís agus ó thaobh n'fheadar cén sórt dul i bhfeidhm a bhí againn orthu siúd but no no bhí daoine maith you know bhí sé deas caint le daoine agus daoine áirithe agus go háirithe toisc go raibh taispeántas go 1916 againn. Um, you know, so bhí sin go maith. Raibh spéis ag daoine sa taispeántas? An, uh, an raibh mórán daoine? An raibh suim ag daoine sa taispeántas? Oh, well, Níos mó daoine, daoine fásta ná na daoine óige, mar dúirt mé, daoine óige, freebies, freebies, freebies. Yeah. Ritheann siad ar aghaidh go dtí cibé pobal eile atá siad in ann é a fháil agus, you know, you know, bhí Foras na Gaeilge ansin agus neart rudaí ó thaobh málaí agus eh, clúdaí eh, iPads agus rudaí mar sin de, you know. Yeah, bíonn an-chuid stuff acu. Eh? Bíonn an-chuid stuff maith agus trua nach bhfuil mórán fágtha againn ó Sheachtain na Gaeilge, de ghnáth bíonn níos mó. Sin é, yeah, yeah. Ach um, níl a fhios agam, b'fhearr liom nach mbeidh muid, you know, caithfidh tú ceist a chur, cé, an bhfuil tú ag dul i bhfeidhm ar dhaoine just ó thaobh freebies amháin, like, you know, agus nuair a stopann duine éigin chun labhairt leat gan béim a bheith ar freebies, bhuel, tá's agat b'fhéidir go bhfuil seans níos fearr agat leis an duine sin. Bhuel, agat, is argóint atá ann. Like, tá mála agamsa ó, fuair mise mála saor in aisce ó dream éigin, eaglais éigin, the Free Presbyterian Church nó rud éigin, dream Ian Paisley. Agus níl a fhios agam an ciallaíonn sin go bhfuil mise chun bheith mar bhall de na, you know, na Free Presbyterians. Níl mé ag rá go nach bhfuil aon rud mícheart a bheith i do Free Presbyterian, dála an scéil. Tá mé an-oscailte ó thaobh rudaí mar sin de. Sin, yeah, aontaím leat, you know, tá, bíonn rudaí mar sin deacair agus mar is eol duit, bhí cara liom thíos ann, bhí sise ag rá an rud céanna, like, bhí spéis ag daoine nuair a bhí rud saor in aisce á dtabhairt amach agat ach is dóigh an rud eile dó, an comórtas treabhdóireachta, like, bíonn go leor daoine ann, bíonn siad ag cuartú eolais ar chúrsaí, do you know, cúrsaí talún, cúrsaí feirmeoireachta, like, is bíonn, téann siad ann, like, say, daoine fásta, téann siad ann ar mhaithe leis sin agus bíonn daoine óga ansin ag lorg an chraic, so mbeadh sé níos fearr, b'fhéidir, rud níos bríomhar agus beagáinín níos spleodraí a chur ar siúl seachas díreach seastán a bheith agat. Yeah, tá sin ann, agus bhuel, agus bhí, shíl mé b'fhéidir go gcuideodh TG4, bhí TG4, bhí seastán, bhí, bhí, bhí ardán acu agus bhí sin go maith, but then éiríonn an áit chomh plódaithe sin nach bhfuil really spás ansin do daoine dhul thall chun labhairt leat nó rud ar bith mar sin, like, you know, so, well, go háirithe san áit ina raibh mise. So, actually sin an am gur ghlac mé sos mar bheadh mé in ann dul mar ní cha raibh duine ar bith chun bheith ag dul thall chugam ag an am sin. Yeah, sé spéisiúil. Mar tá sé ag an staireadóir, right? Ní raibh, no. Yeah. Tá sé go maith mar mar ócáid, b'fhiú duit dul ann am eicínt, alright. Bhreá liom dul ann. Bhí, like, nuair a bhí Gillian ag cuartú duine le dul thíos, like, bhíos, bhreá liom dul agus Ryan cinnte ach just bhíos, bhíos ar saoire so ní raibh mé in ann dul. Oh yeah, bhí tusa thall i áit éigin thar sáile, nach raibh? Bhí, bhí. Bhí mé sa Stáit Aontaithe, yeah. Yeah, chuala mé faoin Stáit Aontaithe. Tá sé. Ar chuala tú? Cuireann sé sin ionadh orm. Yeah, yeah, yeah. Well, tá sé taobh amuigh de Mhuineachán ar aon nós, so tá a fhios agam sin. Raibh tú féin ar saoire? Not really go fóill. Tá mé, cé mé ag dul, caithfidh mé mo fhoirm a chur isteach fá choinne an mhí seo chugainn. Tá mé, tá mé ag dul áit eicínt alright. Tá mé ag dul, tá mé ag dul chuig, tá mé ag dul chuig, ar feadh cúpla lá tá mé ag dul chuig Lyon, an ea? Ó, an-deas, sa Fhrainc? Yeah. Tá mé ag dul chun Foo Fighters a fheiceáil. An bhfuil tú? Beidh sin deadly. Yeah, yeah. Cé tá ag dul leat? Eh? Cé tá ag dul leat? Cara de Jackson. Cén duine? Bean atá pósta, so ní thig liomsa ainm s'aici a lua. Tá Seán ag dul ar date go dtí Foo Fighters i Lyon agus tá sé ag dul le bean atá pósta. Tá dul ar date le bean pósta? Seán! Seán! John Murphy! Tá an-díomá orm. An bhfeiceann tú m'aghaidh? Tá m'aghaidh ag dul dearg cheana féin. Adrian! Féilim Seoige! Féilim! Féilim! Ní scaoilfidh Ian Paisley leat istigh san eaglais sin má tá tú ag dul amach le na mná pósta. Níl mé ag dul ag ól nó aon rud, tá mé ag dul abhaile like chomh luath is a thagann Féilim anseo. Féilim bhfuil tú ag fanacht thart ar feadh tamaill nó? Sin Adrian, an aithne agat ar Adrian? Seo Seán Ó Murchú atá ag obair linn, ar bhuail tú leis? Bonjour, comment ça va? C'est bien? Oui? An duine is dathúla i saol na Gaeilge. An bhea? Yeah. Seo an darna duine is dathúla i saol na Gaeilge, Adrian. Cén chaoi bhfuil tú? Tá mé go maith, tú féin? Muis. Tá go maith, right mar. Cá bhfuil tú? Cá bhfuil go maith? Cá bhfuil tú? Tá Seán in Iúr Chinn Trá i nGaelartas Bridal. So tá Seán ar an bhfoireann céanna liomsa agus Emma, John agus Brenda. cool. Foireann Ardú Feasachta! Woo woo woo! Anois, feicfimid ar ball thú! So sin an gang, tá siad imithe anois a Sheáin ó. So tá tú ag dul go Lyon, beidh sin go hálainn, cathain a bheidh sé sin ar siúl? Adrian, dún an doras! Cathain a bhfuil sé ar siúl? Tá sé ar siúl Am éigin roimh deireadh mí na Samhna. Iontach ar fad. Agus bhfuil chun an bhean sin, bhfuil an bhean sin chun a fear céile a thréigean duit? An ndúnfaidh tú an doras le do thoil, John? Ní féidir liomsa mórán a rá mar beidh seans beidh daoine anois ag amharc air seo agus beidh siad ag dul ar Facebook agus dul tríd mo chairde uilig ag fiafraí cé na cinn atá pósta agus déanfaidh Sin siad atá á just dhéanamh agamsa faoi láthair. Táim díreach á dhéanamh anois. Táim! Ní chreideann tú mé. Gaeilge ar process of elimination, ab ea? Yeah. Tá mé as mo mheabhair. Tá tú, ach cén dochar sin? Bhuel, is é seo mo bhróga a bhaint siad. Déan sin, déan, déan compordach. Tá teas faoin urlár anseo. Tá teas in ár in Eliza Cardle? Yeah, faoin urlár. Nó ní chuireann sé siúl go minic é, but frig it. Níl oiread is teas lárnach anseo agus tá teas faoin urlár agatsa. Táim chun é sin a chur ar an. Here, Cad é? ceist a Shinéad. Mise ag baint mo mo bhróga agus mo stocaí. Like, ó thaobh, bhfuil é, níl aon cásanna eile againn de daoine ag baint rudaí éadaí ar, ar comhrá 15 nó mar sin, no? Is, ní bheidh mise ag baint aon rud a Sheáin, ach is fút féin atá sé. Ní, ní bheidh mé ag gearán má thánn tú ag iarraidh rud éigin a bhaint. Tá cártaí agam anseo, faigh paicéad cártaí. Cártaí! Ó, déarfainn go bhfuil cinn thíos san Ard-Oifig ach níl aon... Beidh ort a bheith ag caint ar feadh nóiméad agus rithfidh mé thíos chun cinn a fháil ón Ard-Oifig. Jeez, níl mise chun rud ar bith a dhéanamh. Right. One second. Feiceann tú sin? Ó, sin álainn! Go raibh maith agat é sin a thaispeáint. Cuirfimid é sin ar an highlights reel nuair a bheidh an físeán á chur le chéile. Stop the lights. So bhuail tú le Siún ag an gcomórtas treabhdóireachta? Ó, sin do chara ansin. Jeez, Yeah. Bhíos i mo chónaí léi. Aye, tá craic maith ag baint léi siúd. Yeah, is cailín an-deas í. As Dún Dealgan. Yeah. Bhí aithne agat ar a hathair, bhíodh sé ag múineadh in Geasa Bliain High ar feadh na mblianta. No, ní dóigh liom go bhfuil aithne. Bhfuil sé páirteach i saol na Gaeilge, athair s'aige, no? Ah, no, bhí sé páirteach sa CLG, bhí sé mar, like, Cathaoirleach na gColáistí sa CLG, Right. Bernard Dunne an t-ainm atá air. As Contae Laoise, ach ina chur faoi i nDún Dealgan ar feadh na mblianta. Right, right. Um, no, ní dóigh liom go bhfuil aithne agam air. Ní labhraíonn tú le lucht an Bhéarla, nó? Nah, ní fiú. Ceart ar fad agat, a mhac. Tá slán sin. Tá Gaeilge ar aon nós. Cár fhoghlaim mé Gaeilge? Yeah, well no, an é go bhfuil ní hé go raibh Gaeilge sa bhaile agat, no? No, níl aon Ghaeilge sa bhaile. Ar scoil! All right. Yeah. Cén scoil a raibh tusa ansin? Scoil an Chroí Naofa i nDroichead Átha, Sacred Heart. Bhuel sin an ceann bhí, cén sórt culaith éadaí a bhí acu, culaith scoile? Ceann dubh gorm, ach tá ceann dubh gorm ar an dá mheánscoil do chailíní atá i nDroichead Átha, so. Cén ceann, cén scoil atá ar, má tá tú thíos i lár, lár an bhaile agus téann tú amach bóthar i dtreo whatever, cad é? An Droichead. Boyne Valley Hotel. Oh yeah, sin an scoil ar ar fhreastail mise, sin scoil an Scoil an Chroí Naofa. Who's ar taobh na deise? Yeah. Like, like níl sé ar an bpríomhbhóthar chor ar bith, caithfidh tú dul thíos agus like Right. Yeah. Uh, Conas tá aithne agat ar an scoil sin? Mbíonn tú ag crochadh thart lasmuigh de scoil na chailíní. Well, now toisc go ndeireann tú sin. Uh, no, no, uh, no, God, I can't, bhí mé, God, fadó, fadó, nuair bhí mé i Ros Muc, uh, bhí mé ar feadh seachtaine nó b'fhéidir coicíse sa choláiste i Ros Muc, bhí mé ag siúl amach le cailín ó Dhroichead Átha agus bhí dul ag an scoil sin. Anois. So, uh, sílim gur chas mé léi taobh amuigh den scoil lá amháin, yeah, so, ok, bhí fáth faoi leith agam bheith ansin a Shinéad, dá Bhí. seachas ag smaoint. Ní hé go raibh mé just ag seasamh ansin ag Ag crochadh thart ag féachaint ar na, na páistí. No, no, no. Yeah, bye. Déarfainn, like, tá sé níos fearr anois, bhí cúpla fadhb um, leis an bpríomhoide nuair a bhí mise ann, so bhí na múinteoirí ar fad ar work to rule, ní dhearnadar aon rud breise. Right. Yeah. Um. Rud a tharla, sin, sin, sin rud a bhí fhios ag achan duine, rud poiblí a bhí i gceist ansin, yeah? Um, yeah, like bhí stailc, ceapaim bhí stailc ag deireadh na n-ochtóidí nó tús na nóchaidí agus um, stailc múinteora. Agus bhí na haon duine amuigh ar stailc agus dúirt an príomhoide táim ag dul isteach chun cinntiú nach bhfuil dalta ar bith sa scoil. Bhí an scoil dúnta don lá agus chuaigh sí isteach agus níor tháinig sí amach, so thrasnaigh sí an stailc. Agus ó shin ní raibh eh, ní raibh na múinteoirí eile sásta léi agus bhí sé an-shoiléir go raibh aighneas idir an fhoireann ar fad. Agus ná raibh tú... Hmm, an-spéisiúil. An raibh spéis agat a bheith i do mhúinteoir? Ní raibh ariamh. No. Ar mhúin tú féin? No. Ranganna do dhaoine fásta. Yeah, rinne mé cúpla seachtaine. Cúpla scoil. Yeah, dhéanfainn ranganna do dhaoine fásta, is maith liom iad sin, nó b'fhéidir ranganna do ghlanfhoghlaimeoirí ach do foghlaimeoirí fásta chomh maith, like. Uh-huh, uh-huh. Ní fhéadfainn bheith istigh i scoil ar feadh an lae, tá an iomarca polaitíochta ag baint leo. Daoine óige, no, well, níos ann. Yeah. So tá radharc ann. Um, cad tá ar siúl agat an chuid eile den deireadh seachtaine? Ó. Tá cén rud? Tá cruinniú agam den Ultach amárach. Agus den Cad é eile beidh ag dul ar aghaidh agam? Domhnach tá comhrá beidh comhrá le cuid dul ar aghaidh i Muineachán le cuidiú Dé ar an Domhnach ag 3 a chlog ar a laghad. So tá sin ag dul ar aghaidh. Beidh sin go maith. Sin é, oíche Dhomhnaigh. Yeah, tá seans go bhfuil mé ag dul amach, seans go bhfuil mé le bheith ag dul chuig gig éigin ar oíche Dhomhnaigh. Um, Declan O'Rourke agus uh, Damien Dempsey agus uh, fear ó na Dubliners. Tá siad san Oh, sin deas. Cá mbeidh sé sin ar siúl? Eh, Bhuel, i mBaile na Lorgan as in Castleblayney oíche Domhnaigh. So, an cuimhin leat go raibh Edel ag lorg duine éigin chun seasamh isteach oíche Dhomhnaigh, but faraor ní raibh mé le fáil is í mar gheall air sin, so mhothaigh mé go Yeah. mar sin de. So, so, well, tá Ah, sure, look. Más é le cúpla uair sé. Eh? Hmm? Cad a dúirt tú féin? No, cad é tá bhfuil tusa ag déanamh oíche ar bith éigin de de seo, nó? Yeah, rinne mé oíche Mháirt agus um, bhíos chun an oíche aréir a dhéanamh ach bhí Aodán ag obair thar oíche ar aon nós so rinne seisean é. Oh yeah, chonaic mé, d'amharc mé ar an rud. Um, Yeah, and then déanfaidh mé cuid de anocht. Tá Féilim Seoige le bheith i gceannas air ar feadh na hoíche so taispeánfaidh mé dó conas é a dhéanamh agus just cinnteoidh mé go bhfuil gach rud go breá and then imeoidh mé ansin. Mm-hmm. Right, okay. Is cé fút agus an deireadh seachtaine? Yep. Ag obair amárach, obair ar chomhrá maidin amárach agus ansin táim ag tabhairt ceardlanna ar Sheachtain na Gaeilge ag Traenáil na Mac Léinn so beidh mé thart do Thraenáil na Mac Léinn ag cuidiú le Edel. Beidh sin ar siúl in Óstán an Montclair ar Chearnóg Mhuirfean. Agus ar an Domhnach táim ag dul go dtí an Bhreatain Bheag go dtí an cluiche rugbaí. Wow. Cén t-am atá an cluiche in ainm is a bheith ar siúl? Ceathrú chun a 5. Ok, right. Agus bhí mé just ag smaointiú faoin chomhrá, an tá an comhrá le bheith ag dul ar aghaidh ag a 3 agamsa so ní bheidh sé ag cur isteach ar dhaoine ag iarraidh amharc ar an rugbaí. Mar sin de. Agus cad é, cad tá i gceist ó thaobh cur, cur, cur chuig, whatever, cur i láthair nó rud éigin a dhéanamh ag an rud sin leis na mic léinn. Cad a bhfuil tú ag caint faoi? Like, cad a bhfuil ort labhairt faoi? Um, ag cinntiú go bhfuil siad ar an eolas maidir le Seachtain na Gaeilge agus ag rá leo cad gur féidir Cad gur féidir a rá? Yeah, don chuid is mó ní bhíonn na mic léinn ann nuair a bhíonn um, nuair a bhíonn Seachtain na Gaeilge ar siúl mar bhíonn briseadh lár téarma nó briseadh meán téarma ag an am céanna. Um, so de ghnáth bíonn againn féin acu ag amantaí faoi leith. Yeah. So beidh muid ag tabhairt eolais dóibh agus ag tabhairt roinnt ábhair dóibh. Níl mórán Seachas Sult againn faoi láthair, is trua sin. Um, Agus just, you know, má tá aon smaoineamh acu siúd, iarrfaimid orthu, you know, an bhfuil aon rud gur féidir linn mar fhoireann a dhéanamh um, chun a gcuid oibre a éascú agus iad ag caint faoi Sheachtain na Gaeilge. Yeah, so tá muidne sásta cuidiú leo le cibé am ina bhfuil siadsan sásta Seachtain na Gaeilge a eagrú, ab é sin é? Tá, cinnte, yeah. Ok. Yeah, Ollscoil na Gaillimhe bhí ní hé Seachtain na Gaeilge a chuir muid air, chuir muid an tSeachtain Ghaelach, sin an rud a bhí againne, you know, chun idirdhealú a dhéanamh idir Seachtain na Gaeilge agus an rud a bhí ag dul ar aghaidh againne. Sin go maith. Agus conas ar éirigh leat? Ah, bhí sé fíormhaith ag an am. Is cuimhin liom go raibh céilí againn agus rudaí eile. God, is cuimhin liom, bhí muid, bhí coiste Gaeilge againn, bhí Daithí Mac an Bhaird, chas tú le Daithí? Ar chas tú? Chontae Chill Dara, no? No, níor chas mé go fóill. Tá an-chuid cloiste agam faoi ach níor bhuail mé leis riamh. Seisean mar oifigeach Gaeilge, so bhí mé féin agus Lynette Fay, bhí, bhí mé féin agus Lynette ar an choiste Gaeilge leis ag an am. Is tusa ar an ollscoil le Lynette, ní raibh sé sin ar eolas agam. Yeah, yeah, bhí, like, Ó no, tá neart scéalta agam. Ná déan aon rud now go bhféadfadh Lynette an dlí a chur orainn. Iar-ambassador de chuid Sheachtain na Gaeilge. Ceart, sin ceart. Bímse i gcónaí ag spiocadh asti. An t-aon An t-aon rud ar féidir liom a rá, but sílimse go bhfuil sé greannmhar, bhí muid, bhí cóisir againn oíche amháin ag teach s'aici agus bhí muid uilig ag ól, but bhí party pieces agus achan rud ag dul ar aghaidh agus, but bhí sise imithe go dtí an leithreas agus, no, d'imigh sí, but chuaigh mise chun fiafraí cá raibh an leithreas agus bhí an leithreas faoin staighre agus bhí an doras faoi ghlas agus chroith mé an doras but Lynette a bhí istigh ansin ag cleachtadh glantachán an Glas Ghaoth Dobhair sa leithreas agus í ar meisce. So deirimse sin léi i gcónaí. Ná habair sin le duine ar bith. Agus anois tá sé le cloisteáil ar an idirlíon. Tá, yeah. Beidh, ní bheidh sí róshásta leat as sin a rá. Ah, ná beidh sí alright. Sin sin. So sin an craic now. Níl cad eile gur féidir linn labhairt faoi. Scannán ar bith le déanaí. An bhfaca mé scannán? D'fhéach mé ar um, Pitch Perfect 2 le déanaí. Right. Ar chuala tú faoi Pitch Perfect 1? No, níl clue agam faoi cé tom. No. Is amhrán é faoi grúpa a cappella ar an ollscoil. Right, grúpa a cappella. Scannán é, scannán. Thaitneodh sé go mór leat, tá sé faoi scata cailíní atá ar an ollscoil i Meiriceá agus bunaíonn siad grúpa a cappella. Cad é a cappella? Ag caint, nuair a bhíonn tú ag canadh gan aon tionlacan. All right, okay, okay, oh yes, yes. So like, you know, um, barbershop quartet, cineál ruda sin, yeah. N'fheadar an dtaitneodh sé leat. Céard fút féin, bhfaca tú aon scannán le déanaí? Chonaic mé cad é an ceann sin Straight Out of Compton? Compton. An bhfaca tú? Inis dom faoi sin, níl aon rud ar eolas agam faoi Straight Outta Compton. Cha raibh cha raibh mórán ar eolas agam, bhí mé ag iarraidh dul chun Everest a fheiceáil but ní raibh sé ar siúl an lá sin so um, bhí sé ceart go leor, cha raibh mórán ar eolas agam faoi na grúpaí ceoil sin. Uh, bhí siad uilig tite amach le chéile ó thaobh cúrsaí airgid agus drugaí agus gunnaí agus cha raibh mórán, ní raibh mórán de na mná ach ní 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 go raibh dearcadh rómhaith acu ar na mná. Agus fiú sa scannán, cha raibh ról láidir ag bean ar bith sa scannán. Yeah, I suppose sin, baineann sé sin leis an gcultúr sin de ghnáth, bíonn siad thar a bheith maslach faoi mhná sna hamhráin is na haon rud. Yeah, ní maith liom sé sin mar ceann mná. Like, is féidir liomsa maslach na mná, but ní maith liom go mbeidh daoine eile maslach. Ní féidir leat é sin a rá, tá a fhios agat. Ah. Ní féidir leat rudaí mar sin a rá. Chuma deas, tá radharc deas ó an fhuinneog sin taobh thiar dhuit. Tá radharc deas againn istigh i KPMG. Ah, bhuel, tá mé in ann cuid cúpla crainn a fheiceáil, so like cúpla crann, so ar leigheas sin. Ó tá, yeah, agus tá crainn agus tá crainn le feiscint chomh maith. Tá um, an Tíogar Ceilteach ar a bhealach thar n-ais is dócha. Yes, so. Tá sé ag tógáil foirgneamh nua ar an thaobh eile de um, Faiche Stiabhna. Níl sé le feiceáil, níl sé le feiceáil mórán, níl mórán de Tíogar Ceilteach le feiceáil i mo cheantar féin anois, caithfidh mé a rá. Nach bhfuil? No, tá bialann eile tar éis druidim i mBaile ansin le déanaí, is mór an trua. Bhí mé ann cúpla seachtain. Bhfuil mórán cairde leatsa imithe ar imirce? Ní mórán dóibh, but tá, you know, scaifte dóibh, alright, but Col ceathar domh, bhog sé go dtí an Astráil é féin agus a bhean chéile agus páiste s'acu agus níor thaitin sé mórán leo agus bhog siad ar ais go Éirinn but cha raibh rud ar bith anseo dóibh so bhog siad ar ais arís go dtí an Astráil so sin an áit ina bhfuil siad. God, is trua sin. Yeah. Cad é faoi, cad é, cá háit a raibh tusa, San Francisco nó áit éicint? Bhíos i Nua Eabhrac agus San Francisco. Cén áit is fearr leat? San Francisco, déarfainn. Bhí sé i bhfad, tá just gach rud i bhfad níos moille agus tá sé níos glaine, sé níos deise, níos réchúisí. Like, is breá liom Nua Eabhrac agus bíonn rudaí ar siúl i gcónaí agus go leor le déanamh ach mar áit, áit saoire, like, you know, ní fhaigheann tú mórán saoire ann. Yeah. Yeah. Um, raibh tú féin sna Stáit Aontaithe? Ní ligfear isteach é, déarfainn. No, ligeadh mé isteach alright, bhuel ar a laghad uair amháin, cha raibh mé ansin, ó sin, so níl fhios agam, go deimhin. No, no, bhí mé sna Stáit Aontaithe, yeah, bhuel bhí mé i Nua Eabhrac agus New Jersey. Ó, raibh tú? Yeah, yeah. Bhí mé ar Lá Fhéile Pádraig, thit, bhí mé ar meisce ar Lá Fhéile Pádraig agus thit mé i mo chodladh ar an, thíos ag an Subway agus then bhí orm bus a fháil ar ais go dtí New Jersey, an áit ina raibh mé ag fanacht i New Jersey agus then bhí mé giota beag caillte so stop na póilíní mé agus shíl siad go raibh seo, shíl siad go raibh seo an rud is fearr riamh gur fear le gruaig rua ó Éirinn ar meisce ag dul caillte ar Lá Fhéile Pádraig so bhain siad an-sult. Nó shílfeá gur bhfaca gur chas siad le leprechaun nó le. Nárbh Éireannach iad, sure is Éireannaigh iad na póilíní ar fad i Meiriceá or Nua Eabhrac go háirithe. B'fhéidir gur Éireannaigh iad na fir seo but fir fir gorm a bhí iontu. Ó b'fhéidir. So but so chaith siad an gur seo go hiontach. Ar chuidigh siad leat? Á chuidigh siad mórán, yeah, fair play dóibh. Agus cad é cad é an rud is fearr leat faoi na Stáit Aontaithe? Go bhfuil go bhfuil sé thall ansin. Seán! Níl fhios agam cad bhuel níl fhios agam look tá sé ann. Sílim gur áit iontach é. I suppose is i gceart agus mé ag dul chuig Straight Outta Compton ná is mór an trua just go bhfuil an méid tionchar acu sin ar say ar scannán agus rudaí mar sin de nach bhfuil you know níl aon rud cearr le saghas rudaí Hollywood but you know tá siad uilig mar an gcéanna sin mo thuairimse. Cuid is mó den am is daoine oh bíonn gach rud go hálainn agus gach duine sásta agus tá sin go breá really but um, you know, ó thaobh scannán eile, you know, tá barraíocht tionchar acu ar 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 an saghas cultúr. Yeah. Aontaim, like, is maith liom é mar áit agus tuigim cén fáth go bhfuil daoine meallta chuici is na haon rud ach ní mhaith liom bheith i mo chónaí ann ariamh. Like, is maith liom dul ag like, téimse ar cuairt ann, like, bhíos i Nua Eabhrac toisc go bhfuil cara liom i Nua Eabhrac agus tá mo dheirfiúr ag cur fúithi i San Francisco, like, sin an fáth go ndeachamar ann. Like, rud é nach mbeadh siadsan ann, ní bheimis ag dul ann. Hmm. Um, so, yeah. But cad é faoi do dheirfiúr, bhfuil sí sásta thall ansin? Um, tá sí bhuaigh sí ann an bhliain seo caite. Tá, oibríonn sí le Google agus fuair sí aistriú um, fuair sí féin agus tá sí geallta, so fuair an bheirt acu aistrithe go dtí San Francisco. Tá sin deas. So tá sí ann, beidh sí ann ar feadh cúpla bliain déarfainn, ach tá sí pósta an bhliain seo chugainn, so tiocfaidh sí thar n-ais cúpla bliain ina dhiaidh sin déarfainn. Right, yeah. Agus cérbh as fear céile s'aige nó bhuel fear atá sí geallta le? Is as an Ísiltír di. Oh yeah, is cuimhin liom sin. Yeah. So bhuaileadar le chéile in Google, thosnaíodar ar an lá céanna. Right, wow. Like grá. An raibh tusa ag éisteacht le mé féin agus Michaeline agus Ursula nuair a bhí muid ar an rud inné nó arú inné? D'éist mé le cuid de, yeah. Ar chuala tú faoi Ursula, Ursula ag caint, no? Faoi an dóigh gur... Eh? Níor chuala. Bhí sise réidh, seo Ursula Mhic Cárthaigh, tá sí ag obair leis an Oireachtas. Ach bhí sí caint, cad é a tharla, I don't know, Lá Vailintín, but dúirt, bhí sí caint linn faoi an dóigh go raibh sí óg agus bhí sí in ainm is a bheith ag bogadh, bhí ticéad ceannaithe aici le dul chun cónaí sa Stáit Aontaithe agus go bhfuair sí cárta Valentine ó duine éigin agus nach raibh ainm air but dúirt sé rud éigin from an anonymous admirer agus but bhí fhios aici cé a bhí ann agus chuir sí an chuir sí cárta ar ais chuig mo dhuine agus dúirt sé I would uh, you know, thank you very much for your card but I would prefer to know you better than being anonymous nó rud éigin mar sin de. So thosaigh sí siúl amach leis agus ar agus then thuig sí go raibh sí i ngrá leis so ní bhac sí le dhul ag Meiriceá. Agus tá sí pósta leis anois agus clann acu agus achan rud. Well, nach sin scéal grá dochreidte? Yeah, sin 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 go hálainn. Agus bhí muid ag caint faoi na mná, chuir mé ceist ar na mná cén duine is fearr leo, Liam Neeson nó George Clooney agus cad é do bharúil, cén duine a raibh siad níos tugtha le? Liam Neeson. Yeah, bhí siad. Cad é do bharúil féin? Liam nó George? Liam, gach uair. Yeah, bhfuil sin ceart, yeah, bhí an ceart agat. Céard fút féin? Cé a roghnófá? Chuir siad ceist ormsa agus dúirt mise Botticelli's Venus. Yes, pictiúr ar an balla é Venice. Bheadh sé an-dheacair é a iompar thart. Ar a laghad is féidir le George nó Liam, is féidir leosan siúl. Well, just chuir siad ceist orm cén bhean is fearr liom agus dúirt mé sin ceann. Tá tá Sin spéisiúil. Grianghraf a ghlacadh tá tá in aice mo leaba tá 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 an pictiúr tá tá cóip den pictiúr agus tá fráma órga timpeall ar an ar an phictiúr in aice le mo leaba. An bhfuil tú dáiríre? Cheannaigh cara domh é nuair a bhí muid ag an ollscoil, cara agus cheannaigh sé domh é so just fágaimse é in aice an leaba. Seán, Seán, like sin an rud is aistí a chuala mé riamh, like tá sin craiceáilte. Glacfaidh mé grianghraf de agus cuirfidh mé chugat é le duine an amharc air. Déan sin! Agus scaipfidh mé timpeall na foirne é. Ah, no, tá sí go hálainn. Um, Bhfuil tú ag tnúth leis an Oireachtas? Oh yeah, well, Chomh fada is nach bhfuil daoine óga ag lorg freebies uaim, sin an méid. Just, you know, but, ah yeah, tá mé ag súil leis, yeah, cinnte. Seasamh ag Cad é an scéal, an bhfuil aon rud cloiste agat maidir leis an, cad é an eh, seimineár an Oireachtais, cad tá ag dul ar aghaidh i mbliana? Um, Beidh seimineár ar siúl agus beidh sé ar siúl ag 11 agus beidh sé an-spéisiúil agus beidh an-chuid daoine ag freastal air agus beidh muid ar fad ag teastáil le bheith ag cuidiú agus ag tacú ach níl clue dá laghad agam cad é an ábhar cainte, caithfidh mé a rá. Ah well. Tarlaíonn sin. Yeah, so níl fhios agam, but Hey, beidh sé beidh sé spéisiúil féachaint conas a éiríonn leis i mBleá Cliath agus an bhfanfaidh daoine thart ar an óstán nó an raghaidh siad isteach sa Yeah. town nó cad a tharlóidh. Sin scéal. Tá an ceart agat, aontaím. Yeah. Raibh sé i mBleá Cliath, an cuimhin leat é a bheith i mBleá Cliath? Nach raibh sé i mBleá Cliath? Tá mise chomh sean sin, is cuimhin liom é, cinnte dearfa. Eh, Clondalkin, sin an t-am go raibh mise ann. Agus conas a bhí sé? Ah, bhí sé an-difriúil ag an am sin agus bhí mé i bhfad níos óige, b'fhéidir go raibh mé. Bhí tú ar an aois céanna liomsa, déarfainn, an raibh? Ah, níos óige ná thú. Eh, bhí sé spéisiúil. Cha raibh mórán muinín agam, you know, ag caint le le mná agus rudaí mar sin ag an am, bhí sé just Sin uilig athraithe anois. Raibh níos mó dúil agat sna fir? Well, tá mé in ann a rá like, labhair mé le cara domh ón Spáinn, fear éigin, agus dúirt sé gur bheadh sé in ann a rá go bhfuil fear gránna, but ní bheadh sé in ann a rá go raibh fear dathúil, mar just, you know, tá constaic ansin do fir in ann a rá go bhfuil fir eile dathúil nó rud mar sin de. I see. See, like, má bhfuil tuis, like, cad ba fiú daoibhse dul thart ag rá go bhfuil mise dathúil, caithfidh mise a rá fúm féin go bhfuil mé dathúil go maith, so, sin an dóigh. Ceart agat, cinnte. Um, Tá mé thar a bheith ciallmhar, nach bhfuil? Cén rud? Cad é? Tá mé thar a bheith ciallmhar. Tá tú thar a bheith ciallmhar, tá tú thar a bheith dathúil, tá gruaig álainn agat. N'fheadar. Cén fáth nach bhfuil tú i do uachtarán ar Éirinn? Anois, tá mé ag dul dearg arís. Jesus Christ. Bhfuil bualadh filíochta agam? Cad é? Bhfuil aon cheol agatsa? As in, amhrán a chanadh nó rud mar sin de? Yeah. Canaim amhrán nó dhó nuair atá mé ar an meisce. Go on, abair amhrán don lucht féachana. Fan go mbainfidh mé triail as síos an sliabh, is fada an lá gur chan mé sin. Tá, agus tá mé ag caint chomh minic sin. Caithfidh mé deoch a fháil mar tá mé, tá mo béal, tá mé fliuch, tá mé, tá mé tirim anseo, caithfidh mé caint is caint is caint. Téir agus faigh deoch. Labhróidh mise leis an, leis na sluaite. Tá sa ghaire. Just, tháinig sé thar n-ais chugam go bhfuil pictiúr de Venus or cibé duine. Cé atá agat sa phictiúr in aice le do leaba? Venus. Venus. Nice. Yeah. Ní. Go hálainn. Go on, téir agus faigh deoch. Yeah, tá, well, no, sure for a second. Fan go bhfeicfidh mé an bhfuil mé in ann é seo a iompar. No, yeah, we, no, yeah, fan. Right. Bhfuil tú fós ann? Tá. Right then. Uh, fan second. Déanfaidh mé mo dhícheall anseo. Ah, anois, cá raibh tusa i 1916 a Shinéad? Cá raibh mé? Bhíos i gcroílár na hArd-Oifige Poist. Really? Bhí, yeah. Sorry. Bhí mise ag tabhairt aire do Connolly nuair a bhí sé gortaithe. Oh my God. Yeah, bhí mise an-mhaith ag déanamh stuff mar sin, like is b'fhiú dom bheith i mo bhanaltra. Yeah, yeah. Yeah. Well, uh, sin mar atá. One second. Tá mise fós anseo dála an scéil. Iontach. Á, bhí bhí ceolchoirm le bheith ann anocht i ar an Ómaigh le Clann Mhic Ruairí, but cuireadh ar ceal é. Ó, cén fáth? Bhuel, sa seo, bhuel, dúirt Michaelín liom go raibh ó thuaidh bhí neart saghas bagairtí buamaí sna háiteanna agus cuireadh ar ceal é mar gheall air sin, níl a fhios agam. Ní dóigh liom go raibh na daoine a luaigh go raibh na daoine a rinne an bhagairt, ní dóigh liom go raibh sé dírithe ar Chlann Mhic Ruairí, really, mar ní dóigh liom go bhfuil cliú acu. Níl sé sin greannmhar ach an tslí go ndúirt tú é, tá sin an-ghreannmhar. Ah, tá stíl faoi leith agam a Shinéad, tá agat féin. Tá, tá, gan dabht. Tá. Tá an ríomhaire seo ag éirí mall. Bhfuil? Yeah. Ok. Cén rud atá oscailte agat ó thaobh do eh, An bhfuil do chuntas féin Gmail oscailte agat ag Sinéad ag cnag.ie? Ní ar an ríomhaire seo. Tá sé agam ar an bhfón agam ach seo ríomhaire le Julian atá in úsáid agam anseo. Tá mo ríomhaire ar mo bhord. Alright. Ok. Right, fan sec. Ní gur na corcú. Tá sé agam ar an ríomhaire, tá sé agam ar an bhfón, is féidir liom féachaint air ar mo fón. Well tá eh, tá tá rud Anita an é? An é sin dóigh deireann tú é? Anita N I I N I Anita. Eh, No tá mé chun é seo a chur chugat just fan second. Cad é? Yeah, tá mé tar éis rud a chur chugat ansin. Tá súil agam go bhfuil airgead ag baint leis. Well, rud tá... Ha? Cad é? Cá bhfuil an chuid eile de? Ah, no, tá sí nocht an chuid eile de, tá sí. Ní thiocfaidh an chuid eile tríd an eh, córas slándála. All right. Oh, John. Johnny Murphy. Johnny Murphy. No, eh, no, but sin an, sin an díreach an saghas grianghraf atá in aice le mo leaba. Ní hé go bhfuil corp iomlán s'aici. It's just, tá mé dírithe ar an, ar an aghaidh. Ní hé go bhfuil rud ar bith cearr le corp s'aici, bhuel, níl muid ag iarraidh caint faoi sin ar aon nós. Ach, eh, no, tá sin aghaidh. Nó, chuir sí go hálainn! Go hálainn ar fad. Yeah. Féach uirthi. Tá sí go hálainn. Um, cad a bhíos chun a rá leat ansin, a Sheáin? Mbeidh tú ag an gcruinniú foirne ar an Luan? Oh yeah, yeah. Mbeidh tú in am? Á, sin scéal eile mar tá mé ag dul amach ag an gig sin. Cén fáth go bhfuil tú ag cur ceist orm an mbeidh mé in am? An bhfuil rud ar bith ansin? Ní bhíonn tú in am riamh. Bhfuil sin fíor? Tá sé. Ní thug mé sin faoi deara. Damanta. Tú ag caint liom faoi sin. Ní chuireann sé isteach nó amach ormsa. Is breá liomsa nuair a thagann tú isteach déanach agus is cuma leat faoi aon rud. Seo an bhean a bhí ag suí in aice liomsa an lá deireanach agus í friggin. Ag obair, ag obair go crua agus go díograiseach mar a bhímse de ghnáth. Chuir sí iontas orm ar nach fiú labhairt os comhair an slua. Ansin bhí tú tú tinn sin. Ní mé aon rud eile. Cad é slide on. Bhí slaghdán uafásach orm an lá sin. Slide on ort, yeah, yeah, yeah. Bhíos tired agus emotional mar a deireann na. Here, is there féidir Bean eile tusa ró-óg, but nuair a bhí Boris Yeltsin i gceannas an Rúis, right? Agus cuimhin leat Boris Yeltsin? No, ní cuimhin liom é. Well, whatever, he was ceannaire a bhí ar an Rúis agus bhí sé in ainm is a bheith ag teacht ar cuairt go dtí Éire, go dtí an tír seo agus bhí siad síos i Shannon agus bhí Albert Reynolds mar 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 Thaoiseach ag an am agus bhí sé ag seasamh ar ar an talamh like aerfort é féin agus cúpla airí eile ag agus you know ag fanacht ar Boris le teacht ach agus stop an ar eitleán but níor tháinig Boris amach agus An rud a tharla ná gur d'éirigh sé, bhí sé ar meisce agus é ar an eitleán. Agus, Oh, is cuimhin liom é sin a chlos. Yeah, so lean siad ar aghaidh, but is cuimhin liom ag an am dúirt siad sin leagan eile anois ar tired agus emotional ná flying over Shannon. B'é sin leagan eile chun a rá leat go raibh tú ar meisce. So, bhí. Úsáidfidh mé é sin an chéad uair eile mar sin. Yeah. Don, daoine, na Gaeil uilig atá ag éisteacht anseo, bhí Sinéad flying over Shannon lá amháin ag an chruinniú. B'in an t-aon lá riamh go rabhas mar sin san oifig. Ah, yeah, well, it's fair play. Ah, no, fair play duit. Um, raibh tú féachaint ar an sacar aréir? Uh, Chonaic mé an deireadh de. Bhfuil spéis agat sa sacar nó ní fhéachann tú ach ar chluichí Gaelacha, ab ea? Ní amháin sin, but caithfidh na imreoirí bheith ag caint i nGaeilge fiú, you know. So na Gaeil óga a bhain? Sin amháin, sin amháin. No, ní ach, well, chonaic mé an deireadh de, bhí sé iontach, no, bhí just buzz iontach agus fiú just ag amharc ar Dunphy agus Liam Brady agus siad sin Johnny Giles just ag caint you know bhí siad achan duine chomh dearfach sin bhí sin bhí sé deas like. Yeah, bhí sé go hálainn. Thaitin beidh um, beidh an cluiche eile, so an cluiche in aghaidh na Polainne ar siúl i ndiaidh an rugbaí ar an Domhnach, beidh an dá chluiche ar siúl i ndiaidh a chéile. Oh yeah. Yeah. Sé cóga go leor. Ach cad é an scéal, an bhfuil seans maith anois ag ag foireann na hÉireann like, you know, an an deisceart? Tá seans acu cinnte, yeah. Like, braitheann sé ar gach rud, but ah yeah, déarfainn go mbeidh cluiche maith ann. Agus cad é faoi um, uh, Tuaisceart Éireann, fuair siadsan tríd, tá siadsan tríd anois. Yeah, tá sin iontach. Mbeifeá ag tacú leo? Ha? Mbeifeá ag tacú leo? Níl fhios agam. Dá mba rud é go raibh foireann amháin ann, I suppose thabharfainn tacaíocht do cheann amháin dóibh, all right. Yeah. Well, mo chéad rogha, I suppose, don deisceart, like, you know. Uh, the Free State, mar a déarfá. Rud éigin ó relic iarsma ó am eile, nach bhfuil? Well, is dóigh go mbraitheann sé sin ar do dhearcadh pholaitiúil. Daoine agus. Well, bhí sé spéisiúil, bhí mé ag amharc ar an Chuir Martin McGuinness tweet amach agus dúirt sé comhghairdeachas don dhá fhoireann, ok? Agus chuir Peter Robinson ceann amach agus thug seisean, ghabh seisean. Comhghairdeas don foireann ón Tuaisceart a bhain nuair a chuir siad. So, you know, second, so sé spéisiúil an dóigh go bhfuil daoine ag amharc ar rudaí. But listen, is cuma, is spórt atá ann. Tá daoine ar daoine Just lig do daoine imirt agus craic a bheith acu, sin an dóigh atá agamsa. Sin, yeah, tá an ceart ar fad agat. And like, mura dá mbeadh an dá fhoireann ann, like, bheadh an méid sin dearfachas agus craic timpeall na háite, do you know, bheadh sé go maith don do gach aon duine. Ó, cinnte dearfa. Ach amháin dá mbeadh siad sa pool céanna, ní bheadh aon, bheadh eh, roinnt fadhbanna dá dtarlódh a leithéid. Oh, stop, yeah. Cinnte dearfa. Oh, here, ceist agam duitse. Cén grianghraf atá in aice le do leaba? In aice le mo leaba? Yeah, tá mé tar éis amharc ar friggin mo mo bheansa. Pictiúr den Chroí Naofa. Oh, ok, well, tuigim sin. No, no, déarfainn é. Ní hé sin. Bhí mé istigh i dteach ansin le déanaí agus tá Croí Naofa, but cha raibh siad, bhí siad sa seomra suite nó sa sa chistin. Agus daoine óga a bhíonn ag, daoine óga na daoine seo. Ab ea? I suppose sin na tithe gur tógadh iad go raibh an Croí Naofa ansin i gcónaí. Yeah. Tá ceann ag, ceann i gcistin mo mháthar. Aha, aha. So is maith, is deas é sin. So an féidir liom sin a rá le gach duine go bhfuil sé in aice le do leaba? Ó, is féidir leat, cinnte, agus déarfainn go gcreidfidh gach aon duine thú. Agus like má théimse ag an Oireachtas like agus mise ansin agus caint má tá fear ag seasamh agus deireann sé Jesus sin Sinéad tá sise tá cuma maith uirthi siúd agus deirimse mar cuirimse ar an eolas go bhfuil an Croí Naofa in aice le do leaba beidh siad ag rá ok well sure b'fhéidir go gcasfaidh mé léi arís. Yeah. Ah, sure look, sin go breá. An bhfeiceann tú an áit ina bhfuil mise? Tá sé cuma maith nach bhfuil na feiceann tú na leabharthaí ar chúl ansin agus gach rud. Bhíos ann cheana, bhíos ann do chruinniú rith tamall ó shin. But yeah, but just, you know, daoine ag amharc air seo anois, beidh siad ag rá, God, seo fear atá on a... Tóg an ríomhaire timpeall an tseomra agus taispeáin do dhaoine é. Mm. Bogadh thart. Cén fáth gur... Ok, well déanfaimid é sin. Ok, so. Ah, tá sé ag féachaint ormsa. Ok, right then. Bhfuil tú in ann a fheiceáil? Tá. Right, seo na cinn sin. Cloiseann tú na Gaeil óga, feiceann tú sin? Ó, an-mhaith. Pioc suas é, cad é? Saghas, déarfainn gur saghas comic a bhí ann, iris ghrinn ó fadó fadó. An-mhaith. Dar ndóigh, tá muid i gCúige Uladh anseo, so feiceann tú Abair Amhrán, tá sin acu, Abair Amhrán. Mar sin, agus mo dhuine a bhunaigh an, chuir tús le gach rud. Feiceann tú eisean? An laoch é féin? É, Dúglas nó Cuan Ó Seireadáin, níl 's agam. Sin é, sin na leabharthaí uilig, blah blah blah, blah blah blah, blah blah blah. Sure féach ar ar an áit ina bhfuil muidne, tá leabhair i ngach áit go maith. Ah yeah, tá neart rudaí. Bhfuil siad uilig léite agat? Léite agam faoi dhó. Léite agat faoi dhó? Tá, Tá, yeah. Yeah, well, fair play. Oh, yeah, yeah, yeah. Ag léamh. Chuir mé an teas a bhuachan seo tá sé róthe. Ah. So aon scéal ó na thíos staighre ón traenáil a bhaineann leis na mic léinn? Ní go fóill, tá siad i gColáiste na Tríonóide. Beidh an traenáil ar siúl Beidh an traenáil ar siúl anocht i gColáiste na Tríonóide agus ansin amárach in Óstán Montclair. Ní raibh cead acu é a chur ar siúl in uimhir a sé i mbliana. Cad chuige sin? Ceapaim toisc nach bhfuil a dhóthain spáis. Aye, b'fhéidir é, b'fhéidir é. Nílim 100% cinnte ach glacaim leis gurb é sin an fáth. Um, so yeah, tá sé is maith liom é mar ócáid, you know, bíonn is tá sé deas aithne a chur ar na mic léinn mar bíonn tú i dteagmháil leo le linn na bliana, you know, do rudaí faoi leith agus is deis mhaith í aithne a chur orthu. Agus go léir, bhí agóid ag na mic léinn cúpla lá ó shin taobh amuigh de Theach Laighean, yeah? Yeah, n'fheadar an gcuirfinn agóid air, léirsiú níos mó ná aon rud eile a bhí i gceist leis. Right, okay, yeah, yeah, yeah. Um, yeah, bhíodar sásta le líon na ndaoine a bhí ann, so, you know, um, cuireadh na heagraíochtaí Gaeilge aighneacht isteach maidir leis na héilimh atá acu ar son na Gaeilge agus na Gaeltachta. So b'in an rud a bhí ar siúl ná just na mic léinn ag tacú leis na héilimh sin. Here, just one second, duine éigin ag glaoch orm, just lean ar aghaidh ag caint. Hey, Rich, hello. Hello. So, seo muid anois, tá sé ceathrú chun a 7 agus tá mé i mbun cainte le Seán Ó Murchú, Slánaitheoir na Teanga, agus tá Seán ag obair le Conradh na Gaeilge agus tá sé lonnaithe in Iúr Chinn Trá agus bíonn sé ag taisteal na tíre mar thimire don chuid is mó, bualadh isteach ar grúpaí pobail agus ag bunú caidreamh agus nascanna le grúpaí eile agus déanann sé an-chuid oibre leis na hÉireannaigh nua. So d'fhéadfadh sé, d'fhéadfadh leis bheith ag caint le haon duine ó Congo go Botswana, Zimbabwe, bíonn baint aige le pobail agus saoránaigh ó na tíortha sin ar fad agus tá sin an-spéisiúil. Agus anocht beidh Féilim Seoige libh i gceann tamaill agus sé Féilim iar-oifigeach Gaeilge de chuid Aontas na Mac Léinn in Éirinn agus faoi láthair tá sé mar Leas-Uachtarán Lár Tíre in Aontas Mac Léinn in Éirinn agus beidh seisean libh ar feadh na hoíche agus beidh seomra dialainne na mac léinn So, déarfainn go gcloisfidh sibh an-chuid rún anocht agus tá mé ag tnúth go mór le féachaint siar ar an bhfíseán sin, fáilt amach cad a bheidh ar siúl. Go leor amhránaíochta an uair deireanach agus ba dheas an rud é sin. Tá Seán tagtha thar n-ais anois ach ceapaim go bhfuil sé ag déanamh praiseach den oifig s'aige. So, cad tá ar siúl aige ansin? Agus oh yes, beidh Féilim libh go dtí a 10 agus ansin beidh cúpla grúpa éagsúil, just breathnóidh mé, gheobhaidh mé an t-amchlár seo agus déarfaidh mé libh cé a bheidh libh ar feadh na hoíche anocht. Now, so maidin amárach beidh Cumann Lúthchleas Gael na Ceiltigh i gContae an Chabháin. Tú ansin? Just ag caint faoi cé a bheas beo linn maidin amárach. Tá go maith. Ah, iontach maith. Tá brón orm, nó bhí sin just duine éigin, is saghas daoine óga atá, bhí mé ag iarracht a bhailiú chun bheith páirteach sa chomhrá le Muineachán anseo. So sin just máthair bhí faoi faoin am agus bheadh so bhí orm labhairt léi ansin. So cha raibh cha raibh Gaeilge aici, ní raibh Gaeilge aici so bhí orm labhairt i mBéarla so ní raibh mé ag iarraidh ag labhairt i mBéarla, comhrá. Sin thar a bheith díograiseach duit. Tá mé thar a bheith díograiseach, that's right. Díograiseoir ceart is ea thú i ndáiríre, nach ea? Abair sin arís? Díograiseoir ceart is ea thú. Yeah, sure ní stopaim riamh. Níl deireadh leis ar chor ar bith. Níl. Mar sin de. Cén t-am atá muid ag dul ar aghaidh go dtí ar aon nós? Bhuel, tá súil agam go mbeidh John in ann ceangal linn ar a 7 do beidh seisiún fáilteachais agus eolais ar siúl ag na mic léinn. Beidh siad ag bualadh, dul timpeall ag bualadh lena chéile agus cur aithne ar a chéile. So tá súil agam go mbeidh mbeidh sé in ann ceangal linn. So sin le bheith ar a 7. So beidh le feiscint an dtiocfaidh sé isteach nó an n-éireoidh linn. Agus ba chóir go mbeidh Féilim anseo luath go leor. Niamh Ní Chróinín ag glaoch orm anseo, tar orm soicind a Sheáin. Hello! Ní chur le gur. Okay. Thanks, Shane. Ok, well triailfimid é mar sin más féidir. Um, so like, má, má logálann sibh isteach sa chuntas comhrá 2 2 ag gmail.com. Yeah, ó tá sé, yeah. So just má má deireann tú le John just comhrá 2 2 a dhéanamh beidh fhios aige agus um, tabharfaidh mé cuireadh chugaibh teacht isteach sa chomhrá agus breathnóimid cad a tharlóidh. Go raibh míle maith agat, ok, slán. So dea-scéal, sin an gang, dúradar, um, ceapann siad go bhfuil an Wi-Fi maith go leor, so tá siad chun triail a bhaint as ar aon nós agus um, má éiríonn linn, beidh sin iontach agus muna n-éiríonn linn. Bhfuil tusa ag dul thar n-ais go Muineachán, yeah? Tá, bhuel tá mé chun dul thíos chun mo dhaidí a fheiceáil chomh maith. Tá mé, tá mo dhaid sa teach altranais so caithfidh mé dul ansin am, am inteacht. But no, ní hé go bhfuil am socraithe go huile is go hiomlán so fanfaidh mé thart go dtí go bhfuil muid go hiomlán cinnte. Yeah, well, like, beidh Féilim anseo roimh i bhfad, like, Féilim anseo i gceann 5 nó 10 nóiméad, so beidh muid go breá ansin. Is, but like, má tá tú ag dul chun do dhaid a fheiceáil, like, fág aon uair, like, ná bí buartha. Yeah, yeah, no, no, fanfaidh mé go dtí, well, feicfidh muid thart fá 7 anseo, feicfidh muid cá bhfuil rudaí ansin. Ok, go breá. Sin mar atá. Cad é faoi tú fút agus cleachtadh spóirt na laethanta seo? Cad é mar sin? Yeah. Sin é. Bhfuil tú fós rugbaí amháin na laethanta seo nó cad é? Um, tá mé ag déanamh dornálaíochta chomh maith. Dornálaíochta? Tá maith. Ó, cad é mar tá sin? Yeah, tá sé go maith. Tá mé féin agus Siún ag tabhairt faoi. Right, ok, Jesus, ní caithfidh mé bheith cúramach leis an chailín sin. Na. Yeah, yes. Ah, no, bíonn an-chraic againn leis, caithfidh mé a rá. Yeah, yeah. Uh, tá sí sin an-caint. Siún, yeah, tá sí. Tá tuairimí aici faoi achan rud. Holy God almighty. Tá. Cén dochar sin é? No, I know, but like mná le barraíocht tuairimí, you know, caithfidh tú bheith cúramach faoin rud. Ní dóigh liom gur féidir leat stuff mar sin a rá, Seán. Níl sé sin a... Ní déarfá an rud céanna faoi fhear a bhfuil barraíocht tuairimí aige. Ah, tá agat, tá agat héad, look, caithfidh muid bheith macánta, tá dearcadh faoi leith ann ó thaobh na mban agus ó thaobh na bhfear agus sin mar a bheadh, bhí sé agus sin mar a bheadh sé i gcónaí. Ach nár chóir dúinn rud éigin a dhéanamh chun é sin a athrú? Bhuel, tá mise sásta leis sin. Ah, níl fhios agam. Tá mé tar éis teacht ar, cén Gaeilge ar, ar clip as Gaeilge do ghruaig? Uh, jeez, cén, ní bheadh fhios agam. Breathnóidh mé ar téarma.ie. Yeah, déan sin anois. Féach air go han-ghasta. One second. Gabhailín gruaige. Gabhailín gruaige? Yeah. All right, gabhailín gruaige. Okay, an-mhaith, an-mhaith. Gabhailín gruaige. Okay. Well, just chuir mise isteach clip go dtí teanglann ponc ie. An úsáideann tú teanglann ponc ie? Úsáidim anois is arís, yeah. Yeah. Níl thar uair ar aon so just chuir mé isteach hair clip feicfidh mé. Sin ní ceart. Hair clip, one second. Níl aon rud ann mar sin. Well, faiscín. Faiscín gruaige, sin an focal atá acu anseo. Fáiscín. Alright. Spéisiúil. Yeah, so but is taitníonn gabhailín níos mó liom. So gabhlóg, you know, ní úsáideann tusa fork nó gabhlóg mar fhocal? Mar fhocal, fork, déarfainn. Fork, ná, ná gabhlóg a bhí againne i gcónaí. Níor chuala mé sin riamh. Gabhlóg! Yeah. Sin an-deas, maith liom é. Tá sé go hálainn agus you know, tá agat na na logainmneacha like, you know, Gola, you know, Jimmy Páidín Fheilimí, Jimmy go Gola nó Golan nó whatever tá you know, tá neart logainm bhaineann siad leis na habhann like, you know, nuair atá b'fhéidir abhainn agus you know, roinneann siad ina dhá leath nó rud éigin sin de sin an saghas an an gabhal ansin. Oh, go breá. Sin spéisiúil. Yeah. Bhí Tá sé Bhí i mo cheantar nuair a, oh, ní fiú dom é a rá, but nuair a bhí mise óg i mo cheantar i Muineachán, bhí focal ag na buachaillí óga do chuid den chorp a bhain leis an bhean agus sin cad a bhí ann. Agus níor thuig mé go raibh Gaeilge a bhí á úsáid againn nuair a bhí muid chomh hóg sin, but tá mé an-bhródúil anois go raibh Gaeilge á úsáid againn. Arís, n'fheadar an cúis bróid é sin, a Sheáin. Tá brón orm. Ah, yeah. Okay. Tá mé ag iarraidh cur de do chuid Gaeilge, sin an méid. Go raibh maith agat as sin agus is mór agam do chuid cabhrach ach n'fheadar an é sin an bealach is fearr le tabhairt faoina leithéid. Tá 's agam, yeah. Tá 's agam. Well, it's just, it's just, it's, ní hé go raibh mé ag iarraidh an caighdeán a ísliú anseo, but this is just, it's just fíric atá ón ón stair, like, seachas aon rud eile. Foclaíocht. Um, Cad a bhíos chun a rá leat ansin? Um, ní cuimhin liom. Athraigh an t-ábhar. Bhí tú ag éisteacht linn inniu, an raibh? Bhí mé ag éisteacht libh ar feadh tamaill, yeah, rud éigin faoi daoine ag fáil bearradh gruaige agus rud mar sin de. Agus chomh maith leis sin, labhair sibh faoi Féile na Físe, b'fhéidir gurb fhiú ceist, you know, b'fhéidir go mbeidh, sílim gur tusa a luaigh, b'fhéidir go mbeidh, an rud go raibh na coláistí tríú leibhéal in ann páirt a bheith i Féile na Físe. Ní dóigh liom go bhfuil aon rud chun, you know, agus dar liom an scéal, bhí mise ag cruinniú ag an deireadh seachtaine de Éigse Loch Lao faoi conas 1916 a cheiliúradh an bhliain seo chugainn. So, so bhí na, go háirithe, you know, Forbairt Feirste agus Glór na Móna agus roinnt grúpaí eile. So tá, tá siad ag caint b'fhéidir smaointiú faoi, you know, well bhí siad ag caint faoi drámaí agus rudaí mar sin de, so luaigh mise faoi Féile, Féile na Físe agus faoi, you know, Alan Titley agus mar sin de agus But ag an lá, dúirt mé, look, ní dóigh liom, ní dóigh liom go gcaithfidh sé bheith teoranta do scoileanna amháin, thig linn grúpaí a bhailiú isteach, you know. Well, is féidir le haon duine like, páirt a ghlacadh, like, ba bhreá linne dá mbeadh gach duine ó gach áit, like, scoileanna, grúpaí pobail, you know, ollscoileanna, gach áit ag glacadh páirte. Yeah, mar rinne siadsan tagairt do drámaí faoi leith a bhí i mo intinn agus dúirt mise, bhuel, you know, tá dráma, beidh dráma nua cumtha againn ag Alan Titley. Now, labhair mé le Alan Titley ar an lá, cha raibh sé, níl sé déanta aige go fóill, tá smaointe aige, dúirt sé. So, Sin a dúirt sé liom an uair deireanach go raibh mé ag caint leis. B'fhéidir go gcuirfidh mé ríomhphost chuige anois ag rá ná dearúd go ndúirt tú go mbeadh rud againn go luath. Yeah. So, tá, but bhí Alan, bhí sin deas agus eh, scéal sin. Yeah, so sin é, luaigh mé sin. Oh yeah, tá sé, bhí siad ag caint faoi b'fhéidir, luaigh duine nó dhó gur mhaith leo saghas b'fhéidir mórshiúl, go mbeadh mórshiúl nó comóradh nó ceiliúradh ollmhór le daoine le chéile. Giota beag cosúil le Dearg le Fearg nó Lá na Gaeilge, níl 's agam but you know gur rud a bheadh Gaeilgeoirí dírithe ar Ghaeilgeoirí, you know, so níl 's agam. But beidh rith ag críochnú i mBleá Cliath agus ag dul chomh fada le beidh cúpla rith ag teacht le chéile agus ansin ag dul go dtí le kind of mórócáid lasmuigh den Ard-Oifig Phoist. Oh yeah? Right. Like, gach seans go mbeidh. Nach bhfuil tusa ar bord rith? Ah yeah, táim, yeah. An dtéann tú chuig na cruinnithe? Bíonn tusa ag na cruinnithe. Bím. Ní raibh mé ag an ceann is déanaí agus an ceann roimhe sin. Amharcaim ar na ríomh, ha? Amharcaimse ar na miontuairiscí agus labhraímse le Marcus. Like fiú inniu labhair mé le Oifigeach Cultúir de Chumann Lúthchleas Gael i Chontae Mhuineacháin maidir le rith bheith páirteach sa rud so chaith mé actually chaith mé má tá eolas againn an bhfuil bhfuil bileog faoi leith againn nó aon rud nó póstaer éigin socraithe go fóill againn maidir le rith 2016? Cuir ceist ar Aodán, ceapaim go bhfuil roinnt stuff déanta aige ach nílim cinnte. Right, okay. Um, well, sin um, Rud orm tá mé ag amharc ar rud éigin anseo. Tá muid an-chiúin le haghaidh daoine atá ag plé le comhrá. Tá, tá mé ag scríobh ríomhphoist chuig Alan Titley anseo. Cad é an bealach is deise le rá? Tá mé ag scríobh ríomhphoist chugat le. Goile, Alan. Cad é an scéal? An bhfuil rudaí réidh agat nó céard? Cad é an scéal, a mhac? Cad é mar tá tú. Tá's agam cá bhfuil tú i do chónaí. Cá bhfuil cónaí air? Dún Laoghaire, ab ea? Alan? Yeah. I gCorcaigh anois, bhí sé mar, nár chríochnaigh sé mar léachtóir in Corcaigh, shíl mé go mbeadh sé sásta fanacht ansin. Measaim go bhfuil sé éirithe as, nílim lán cinnte. Yeah, so bhí mé ag plé le le oifigeach Gaeilge, bhuel oifigeach cultúir de Lúthchleas Gael maidir le rith. Ní amháin faoi rith, but ach eh, you know, fiú luaigh mé 1916 leo chomh maith. Sin Seán Ó Murchú ag caint leis an deireadh leis féin. Sinéad tugtha le duine éigin eile. Seán fágtha anseo leis féin ag caint. Tá mé dian Tá mé ar an bhfón le John, tá sé ag rá bhfuil Seán Ó Murchú fós ag caint. Seán, John, dá gcloisfeá cuid den stuff atá deirthe aige, like, oh my god, caithfidh tú éisteacht siar leis an uair seo. Ok, tá comhrá, tá cuireadh curtha ansin. Tá. Ar tharla aon rud cuirfidh mé ceann eile b'fhéidir. Comhrá 2 2 yeah? Comhrá 2 2 ag gmail ponc com. Ah! Conas tá Díobh! Conas tá an caighdeán? Yeah, go maith! Yeah? Is féidir liom sibh a chlos, like, níl aon fhadhb leis an bhfuaim agus tá sibh Tá mé soiléir go go leor. léir déanamh sibh a bhog an ríomhaire a bhogadh. So Seán, sin muid is dóigh, is féidir linn. For a second. Fan sin. Dónn mé a fheiceáil, no? Tá siad chun bogadh thart agus tá siad just chun an ceamara a bhogadh agus ansin. Bhfuil sé ag obair anois? Tá, tá, tá. Apparently, yeah, tá. Ansin? Hi, Niamh! Hi, Sinéad. An tú ag iarraidh teacht síos? Tá Féilim ag teacht anseo anois, so fanfaidh mé ar Féilim déarfainn. Ok, cool. So bhfuil tú ag iarraidh go bpiocfaidh muid suas an craoladh anseo? Cad é? Bhfuil tú ag iarraidh go bpiocfaidh muid suas an craoladh anseo? Díobh, fáilte isteach. Cúpla leithscéal. An ndéanfaidh muid an craoladh ón ríomhaire seo? Um, uh, well, no, um, no, cos beidh athchraoladh le déanamh anseo. Ok. So, b'fhéidir mé Cuirfidh mé seo sa chúinne. So just fágfaidh muid é seo sa chúinne. Yeah. Tá Seán fós anseo. Tá Seán! Seán! Seán, céard é sin? Tá an pictiúr sin ar thaobh an leapa ag John, ag Seán. Sin mo bheansa. Sin é a bheansa. Oh, Seán. Like breathnú ar an just like breathnú ar an slua, just like cúpla Yeah. Tá tú tar éis Niamh? Maria, tá muid tar éis ríomhaire a ghoid. Sorry, but leis go Chomh béasach a Johnny. Alright, Johnny Murphy, so sin tusa. Go raibh míle maith agat as bheith ag comhrá liom agus bain taitneamh as do thráthnóna agus do dheireadh seachtaine. Seans go mbeidh mé ag caint leat amárach, pointe éigin. Just brúim ar an rud sin leave call, yeah? Yeah, croch suas agus then logáil amach as an gcuntas chomh maith le do thoil. So seo muid, b'in Seán Ó Murchú in Agus anois táimid ag dul chomh fada le Coláiste na Tríonóide, i lár Bhaile Átha Cliath, áit a bhfuil traenáil na mac léinn tríú leibhéal ar siúl agus Eagraíonn Edel Ní Bhraonáin, Comhordaitheoir na Mac Léinn, atá fostaithe ag Conradh na Gaeilge, Glór na nGael agus Aontas Mac Léinn na hÉireann, an tacaíocht agus comhordú is dócha a dhéanamh ar mhic léinn na tíre agus iad a mhealladh chun bheith gníomhach i saol na Gaeilge agus an Ghaeilge a chur chun cinn. An mbeidh sibh ag dul ar an raidió anocht? Yeah. Beidh sibh ag dul ar, yeah. Táim like I'm you know special guest and so you know. Uh, cos tá an bliain anyway le mar mar Like, oh, agus cuireadh like like I know, but sin an rud, like, nach bhfuil mór an like, major, like, oh yeah, didn't man go but like, 23, just like, tá cúig seachtain It's like Chun í a phósadh. Tell me the time. That's it. Cén fáth? Happy fake. Tá Gaeilge sa ansin. obair leis an gConradh, tá sí ag obair le hAontas Mac Léinn Éireann agus Aodán ansin. Agus bhí siad uilig ar na Cumainn Gaelacha thar na blianta agus páirteach ann. Agus tá sin tábhachtach go bhfeicfidh sibh go bhfuil daoine ag teacht fríd agus ag tógáil ceannas ar an tslí, ar an rud a dhéanann an Conradh, ar an rud a tharlaíonn sna feachtais agus gach rud eile. So thar an deireadh seachtaine, Bainigí taitneamh as, ach ná déan dearmad, tá sibh mar chuid de ghluaiseacht ollmhór, sibhse na daoine leis an bhfuinneamh, sibhse na daoine a bhrúigh muidne ar aghaidh leis na rudaí a bhaint amach. Ach oíche anocht, ba mhaith liom just Adele a chur i bhur aithne, mura bhfuil aithne agaibh ar fad uirthi, cuid mhaith agaibh aithne uirthi cheana féin. But tá Adele mar chomhordaitheoir na mac léinn, tá sí ag obair le Conradh na Gaeilge, Glór na nGael, Aontas Mac Léinn in Éirinn. So tá cúpla post aici ach oíche anocht tá sí ag déanamh comhordú ar an deireadh seachtaine i bpáirt le Aoibhinn a bheas aici níos déanaí. So cuirigí fáilte mhór roimh Tá sé chomh tábhachtach céanna agus gach uile duine le chéile. Níl mé chun an iomarca a rá ach tá ar gach cathaoir tá clár agus ar ar an chúl tá liosta teagmhálacha so cuir aithne ar na daoine seo agus gach duine eile atá mórthimpeall. Just don an píosa faoi anocht you know rud is tábhachtaí ná go bhfuil sibh ag cur aithne ar a chéile. Mar a luaigh Julie you know bhí Muir anseo cúpla bliain ó shin. Bhuail mé le John, Niamh, Louise, Emma, Adrian, Aodán agus mise ag suí ansin cúpla bliain ó shin agus anois tá muid tar éis bogadh ar aghaidh agus tá muid ag súil le feiscint cad atá liosta ardmhór anois freisin. Agus tá sé, faigheann muid fuinneamh iontach uaim, you know, mothaímid an scornach agus an tsaid agam ach tá muid chun tús a chur leis an oíche anocht le aithne a chur ar a chéile. Ansin beidh Adrian ag caint faoi phlean na bliana píosa beag agus tá Niamh chun caint linn mar gheall ar Rí-Rá agus tá Aodán chun caint faoi rud an-speisialta Réadmhaoin agus tá an t-ádh linn go bhfuil duine an-spreagúil ag teacht isteach théis a hocht a chlog freisin. So Ach ar dtús, más féidir le gach an dara sraith casadh timpeall, so más féidir leis an tsraith seo agus an tríú sraith casadh thart. Agus tá dhá soicind. Tá mé ag iarraidh go labhródh tú leis an duine os do taobh thiar anois, nó os do chomhair, agus cad é fáth cén clann atá orthu, cárb as dóibh, nó cén ollscoil ina bhfuil siad, agus cad é an rud is náirí a tharla dóibh riamh. an seastán agus inis dúinn faoin duine os ár gcomhair so inis yeah más rud as an seastán agus Agus beidh duais ag an deireadh más féidir le aon duine ainm gach uile duine a rá. Ok, so inis dúinn faoi do chara, cárb as di agus. Agus an rud is náirí a tharla di? B'fhéidir chuaigh sí isteach go ár isteach uair amháin agus Agus inis dúinn faoin ainm atá ort. Niamh. Sin Clíona as Ollscoil na Gaillimhe agus an rud is náirí a tharla di riamh ná bhí sí ag rá dán ar ardán agus rinne sí leanbhrú ar gach focal sa dán so bhí sí. Ok, tá muid chun bogadh ar aghaidh arís tá mé chun fiú ar Jack rith timpeall go áit an Aedín agus fiú ar Ceci anseo. Agus an uair seo an te so caithfidh gach uile duine bogadh bogadh síos. So Gach duine síos bogadh. Sin Ria. Agus inis dúinn ar dtús cé tá san. Is mise Séamus agus Séamus an t-ainm atá air. Séamus ó Chill Dara. Tá sé ag freastal ar Ollscoil Bhaile Átha Cliath agus an rud is náirí a tharla ná nuair a bhí sé sa cúigiú bliain sa meánscoil chuaigh sé go dtí an Oireachtas agus bhuail sé le cailín a bhí sa chéad bhliain, bhí ann agus dúirt sé go raibh sé sa chéad bhliain sa choláiste agus agus cúpla cúpla.